Цхьа вопрос, дайша бусулба ца хилла, да. С какого века я дукха бусулба? ХӀинца эцун алахь, с какого века беш буьйцахь? С какого века? Например, вай къонахой, Шейх Мансур хуьлу, Не, Шамил, ахь уьш Войсар хуьлу. Ахь бийца оьшу уьш. Ас буьйцур бу, ахь ма бийца, Абу Валид бийца. Ахь Абу Валид бийца, ас буьйцур бу. Ахь Абу Валид, Абу Къуддус, Абу Бакр бийца, ахь кхетий? Абу Валид мила? Ветеран, сих ма лехьа, сих ма лехьа, цу а дац хоьттаг сардила, Шейх Мансур бара. Жа, цхьа кхисса луш, цхьа нормально парадный къамел хьан ду? Хьис хьалон ву, хьис хьалон ву. Ветеран, ас олон цуьнга, ветеран, ас олон цуьнга, са ма гатде, хьан верза, муьлш хилла бу ахь бусулба? Шейх Мансур хилла бу ас. Бу ас. Шейх Мансур. Шейх Мансур. Шейх Мансур. Бусулба хилар вара, муьлха бусулба хилар? Да, да, баде, да, баде, цхьа ма ала. Вистхил, Зел, вистхил. Ладно, Шейх Мансур витя, Ӏадвитан. Байсангур? Байсангур бусалба хӀу, ирах муха валла бусалба таг. Басаев Шамил ала, Басаев Шамил ала. Баде, Шейх Мансур, Шейх Мансур, ирах. Аш нийса ло хаттар. Бусалба бацар. Да, я, да, да, тота къомай. Тота. Ӏасанел бидӀа жо суьйлаш. Ӏасанел бидӀа жо суьйлаш. Ӏасанел бидӀа жо суьйлаш, ша ирах ца валла. Ӏасанел бидӀа жо суьйлаш. Мацо. Мацо, сарни. Хеза, Абу Зайд, Дела, ас бакъала муьлха бусулба хилла хаа лууш хоьттуш ду ас. А вуьйцуш волу Шейх Мансур, муьлха бусулба хилла те? Тахана бусулба, разный волнаш. Вистхилийта, массара къамелаш дича цхьа а хезаш вац, цхьа а кхеташ вац, цхьа а дискусси ца хуьлу, хӀумма къаьста ца до. Цхьаъ вистхила. Тесла, тхо вистхилийта тиши а контроль еш, и накъост вац, витра. Там вай герас массо, именно хьо цуьнга вистхилийта. Там ца хуьлуьйту кхара. Латуе чо. Асан Байсангур бусалба хилла олу кхара. Бусалба таг ирах муха валла? Ша шен са муха доккху бусалба таг? Шу гоьртан дика ма ду е нах. Ца хуьлу дера, цхьа а бусалба вац кхара. Спокойно объяснить там. Церан цӀераш тӀехь дӀалечкъа ца оьшу шуьш, церан цӀераш йохуш, церан цӀераш тӀехь дӀа ма лечкъийша, йой. ДӀа ма лечкъийша церан цӀераш тӀехь. Шу ду да. Шу шаьш хилийша церан цӀераш тӀехь дӀа ца лечкъаш. Шу ма ду хила йиш йолуш. Ас дала мегий цхьа хаттар цу цхьана юкъа ца йитина. Ветеран, бехк ма биллахь, ваьлла моьттуш, схьаволавелла со. ХӀинца хьовсийша, ладуьйгӀуш ойла еш вара со. И ламаз дан ву, оказывается, хӀинца кӀаьрран информаци ву чохь йолу, иза пайхамар ву, деш гина дела, хьадеш ду боху и ламаз, Къуръан тӀехь муха ду деза кхеташ подробно дуьйцуш кара ца де вайн. ХӀинца хьовсалаш, и цо деш долу хӀуманаш вай хьадеш, и суннат ду иза, фарза дац, но всё равно хилийтахь, хӀинца и цо дина долу хӀуманаш деш хилча дика ду аьлла тӀелоцуш вай далахьа, и до, и шича ялера, кӀентан зуда ялера, кӀентан хийцинарг ялера, кхидерг, важдерг, шадерриге, уьш боьха ду боху вай хӀинца, пайхамаро вайга де аьлла долу хӀуманаш, ну, де ца аьлла, цо дина аьлла вай деш долу хӀуманаш, уьш боьха хуьлуьйтуш ду вай. Хьуна коьртехь долу цӀога ирхдерзийна дӀахӀоттарг, и нохчашна тӀе муха лаьцна, вот хӀинца со тӀаьхьа кхеташ вац со, и суннат ду бохуш. И гӀуллакх тӀе муха лоцур ду нохчийчо хӀинца, цхьана кепара объяснение ю шу иза гӀуллакх. Ламахо, и ас санна и тилатил, и Къуръан чохь доций хиъча, Аллахо тӀедиллина бохуш деш ма дуй, ша лартӀахь долу адам дац, цо Аллахо шена тӀедиллина доций хиъча, хотя бы дуьтур ду. Аса мегар сайн хи. ХӀинца и тӀе муха лаьцна, иза, ца хаьа суна, хӀинца, ша и поклонение яц. И суннат аьлла, хӀинца иза, и Къуръан чохь и муха дан деза, и дийцина дац хьа. Цо ша пайхамар волу заман чохь цо ша шен масалца хьагайтина. ТӀаккха цо и фарз ду, и именно и Къуръан чуьра и салават ду иза аьлла, цо и дӀааьллехьа, тоьаш ду иза. Хазла. Коломбо, сабадеш, алак ду. Дала, Аллахо доссийна аят ду суна, цуьнан номер дага ца йогӀуш, шен луучо хӀинца карор ю шуна. Ша хьанал динарг хьарам ма дойла аша, шуна луш ду и хьарам дан аьлла, аят ду. ТӀаккха хӀинца вай, ву яра са, и зуда ялар гӀуллакх дац, шича ялар, кхидерг, важдерг, иза ваьшна хьарам дан нах ду вай, а цӀога ирх тоьхна догӀун Ӏуьнкархо атта вай, и отказ дан нах ца хилла-кх вай, и ду хӀинца и вопрос. Оцу тӀехь хьо харц вац, иштта ду иза, и магадина ду бохург, и хьуна тӀедиллина ма дац и бохург, и хабар ю уже. И хабар ю хьуна, тӀедилла дезар и хӀума, хьо и дан магадара ца тоьаш, тӀедилла дезар, и шаьш ойла йиш, иштта дан дезар. А вуьшта ша а, хӀинца и шен бух мо боху цуьнан. ХӀинца цу дина поклонение орам бу и цуьнан, бух бу и. И лаьттах корта тохар бух бу и, это главное хӀума ду и цигахь. Самое главное хӀума ду и. Ша адама, жинаш ша дега шена поклоняться дан кхоьллина ша бу. Это основа этой религии. Лаьттах корта тохар. Ахьа дуьйцуш санна, иза Къуръан чохь хила ма деза, Колумб, и ма ду вай бохург. Обязательно хила ма деза. Смысл создания человека поклонение ду, но при этом и цигахь дац хьол цхьа пайхамарий, зударший, цхьа склокаший, цхьа къурий, массо а хӀума чу яздина, но типа самое главное хӀума вообще ни молчком, ни хӀума яздина дац. И чӀогӀа ду. Зударий, Тесла, и зударий имаш эца юкъа хӀун деш бу эца? У къаьмнаш дай зударий эцар, эца бытовуха яц, эца юкъа хӀун деш ю, вот непонятно. Бытовуха что там? Поклонение чул чӀогӀа важный хилла гаремные дела этого пророка. Тесла, Тесла. А иштта хьажа, Тесла, хӀинца шега догӀуш ду иш, шен ша дӀадуьйцуш волу саг, хӀинца и цхьа саг ваьлла-кх, хӀинца и цхьа дин дохьуш. Цо иза хӀинца и Къуръан чохь шадерг расписать дина дац, цхьа муха хӀун ян еза ритуал. И кхетар со хьалхе а дуьйцуш дара, чохь уггар важный хӀума ду и, иштта досконально расписать ца дина яц. Но и ша, и хьадохьуш волу саг, и хьакхайкхош волу, это главный человек ву, и пайхамар ву иза. Цо и салат, и ду шуна, и иштта дан дезаш ду шуна, и оццул дан дезаш ду шуна, аьлча, и чохь асан сен кхачам ца хуьлу цигахь, ба асан. И приверженец бу эта идеология цигахь. Суна цхьа а ца хетах цигахь. Цо, и ша дага дац, цо ала аьлла. Цунна багара хьа а даьлла, цо ала аьлла. Цо фарз динарг фарз ду, цо суннат динарг суннат ду. То есть способ поклонения. Он определял, что фарз, что не фарз. Он определял. Да, Коломбо, хӀинца цигахь хӀун дуй, хӀинца всё, что Аллах говорил пророку, это автоматически Коран. Всё. То есть, значит, цо ламаз муха де, хӀун ала деза, и де хӀумма а ца дийцинарг, это самодеятельность пророка получается. Нагахь санна оцун пророккин Аллахо сообщить динехь ламаз муха де, автоматически аяташ Коран чохь хила дезара уьш. То есть, да, и даже и самодеятельность далахь, Тесла, и самодеятельность далахь, орам бу и, оцу идеологи орам бу иза. Самодеятельность далахь, пророк ма ву иза. Суна кхин хӀума дагадеана оцу аьллачун, и Байсангур бусулба варий бохуш. Цхьа хӀума ду-кх интересный. ХӀинца вай цхьа суфисташ дара, вай цхьа ламаз деш нах дукха а бацара иштта цхьа, вай агӀо лелош дара-кх вай, зикарш дора иштта цхьа. Баккхий нах бара, в основном религи хӀумица бала болуш, кегий нах уьш шайн цхьа дуьненан хӀума цхьа бахам баккхарш, дешарш иштта лелаш бара-кх вай Советский Союзехь. Советский Союз йолуш шайн. Ткъа юха резко хӀара гӀуллакхий, хӀара тӀомаший, юкъе буквально за 20-30 лет цхьа полностью переформатироваться ди-кх вай, сильно исламизироваться ди-кх вай, именно ахлю сунна, на этот, на саудитский манер. Вот точно такой же сурт хилла шуна и Байсангури оцу заманахь. Оцу хенахь, правда, повестка была вот такая. ХӀинца вай ещё гораздо, гораздо меньше ислам, даже и бусулба бу цхьа муха эр, чисто номинально цхьацца беш вообще иш ба боцуш, цхьа такой хилла вай 19 векехь, цхьа муха эр. Динца кхин баш бала а боцуш, иштта, конечно, на равнине болу гӀумки, я на равнине болу юрташи, иштта цхьа уже нет-нет бусулба хилла. Можно сказать, что процентов, наверное, 20-30. Но чтоб цхьа ламазаш деш, и хӀумаш деш, наверное, ещё мало было. То есть, но эс моментехь и Шамиль вуй, и имам Шамиль хьавеача, цо эхийна вай. То есть он обещал, что Турцию, исламский паччахь лоруш ма ю, цо вайн чу еана гӀо дийр ду, и старые времена шуьй цхьа, Селим, султан Селим волуш, Европе чу боьлхуш, уьш, короче, къаьхьа деш цара, короче, иштта мощный ю бохуш цо пуьчаш, буьтуш, и Турци, хӀинца хьаеана вайна гӀо дийр, но вай цхьа массара и дин ду, иштта шариат дӀахӀоттий деза, ислам чӀагӀдан деза, иштта показать им, что мы мусульмане, чтобы вот этот халиф там как мусульманам помог, короче, иштта цхьа йина цо, сделка хиттина цо. А ему поверили в этом. И вот вай, и промежуток ю вай вот с этого не очень религиозного в очень религиозного. Вот и момент хилла цига. Вот и тӀом царна как раз тоже две войны, точно так же, короче. И тӀом царна вай, и Байсангур вац, которому обещали, что хьо чӀогӀа бусурба саг хилахь, короче, хьуна, мила, ва султан, ну, фирман яйтан, дӀачутухур ю, я ши арми хьаэйтан, гӀо дийр ду, гӀазкхий юкъ бу керста нах бохуш. И хӀума поверить дина, хӀара тӀаьхьаваьлла цунна лелла, Турцис гӀо дийр ду бохуш, вернее, Османский империс гӀо дийр ду бохуш. Так, под конец уже и хьал уллуш шен ло, уже, он уже понял, что уже цхьа, короче, ну, сделка не соблюдена, никакой ни Аллах, ни турки, никто не помог. Так цунна хӀинца юхавалийш ма яц, хьа сообщить, короче, иштта, сделка юха есть, так давайте ислам обратно, короче. Но уже это не работает. А уже годами, десятилетиями тӀелаьцна долу хӀума уже бераш, там, бери, бераш, уже пошло дальше, поехало. То есть через обман дина ду вайш, потому что люди, которые заключали сделку, они погибли на войне. Они не могут сказать: «Так, давай, вертай назад, короче, тхьа Аллахо гӀо ца дина, тхьа юрташ яьгна, тхьа гӀазкхий нах байъан, тхьа Турци тхуна гӀо де ца еана, короче, они на нас наплевали», али, короче, и сделка, и уже так вац человек, который подписывал сделку, скажем так, фигуративно, он помер. Точно так же вайна и хӀума повторить дира шуна хӀара тӀом болуш. Иштта вайна, короче, Аллахо шуна победа лур ю. Аллахо. Кхетий шуна? Как османский султан, короче. Цхьа Аллах ца веара, уьш тӀом тӀе баш белла, а хӀорш уже тӀе Ӏаьржа гуалиш кхиссана уже, царах уже полуарабаш бина, короче, церан бераш уже хьера дехьа, уже, всё, уже там, как бы, муй цхьа, и цхьа хӀу цунах, острог олий цунах, мила хьо, ветеран, цхьа зазубренными копьё хуьлу-кх, чу йохуьйтуш, юха ца йогӀу обратно. Кхин дальше толкнуть тоьхна, короче, жижигах тасало-кх, юха хьаузийра. Вот и санна заталкивать деш, иштта ду и, короче. Обратно он не идёт уже, только в ту сторону. И цхьа аьлча, цхьа хӀума эр дара ас. Турци вайна хӀун дина хаьий хьуна? Вай эцу границе дӀагӀоьртуш хилла туркаш, хӀун бан еш ца хилла, цара хӀун деш хилла хаьий хьуна, вай гӀо оьшучеран? Цхьа байракх йоуьйтуш хилла, вайн байракх оьшуш ма яц, или звани луш хилла, вай леш, до хьалхаваьллачун звани луш хилла, звани, хӀун ду, до тӀаьхьахӀиттинчарна хӀун ду? Иштта вай эгӀа деш лелийна ду. ТӀаккха дочу аьллачун шайх Мансура уьш буьту цара цӀераш тӀехь дӀалечкъа оьшуш дац, цо вац цо лечкъаш царна тӀехь. Хьо верг ша хила везаш ву, цӀераш тӀехь дӀа ма лечкъа, нахана тӀехь лечкъа оьшуш дац. Уьш, ахь тӀаккха до, уьш бахкале, уьш, допустим, 17-й, 15-й хуьлуьйту, цул хьалха нохчийн къонах бусулба дин тӀе эций нохчийн къонах хилла бац те, бусулба динехь бен нохчийн юкъехь къонах волуш ва вац. А? Цул хьалха нохчийн къам хилла дац, я исто ца хилла нохчий? Хац, нохчий мукъане дуй те шу? Суна-м и дин тӀе эцна нохчий хилли хаьа царна, къонахой хилла хир буй хаьа суна. ХӀунда аьлча царах кхиийна болу къонахош ма бу, хӀара ахь буьйцуш болу шайх Мансура церан дайша кхиийна ма бу уьш. Шайх Мансура уьш резко бусулба дине баьхкина къонахой хилла баций, ма лечкъа нехан цӀераш тӀехь дӀа. Цо вац цунна лечкъаш, хьо ма лечкъа, хьо къонах хила йиш йолуш ву хьуна. Хьуна цхьаммо запрещать деш дац. Ша хила веза къонах, нехан цӀераш тӀехь дӀа ма лечкъа. Беза дика хила. Ветеран, ахь ма бохху хилча, тӀаккха дай бийца ма ца беза цигахь тхан дайша хӀара лелайна бохуш. ТӀаккха иштта а нийса ма ца хуьлу иза? 1-0. Шен къам дийца деза, хӀунда ца деза шен къам дийца? Ахь цхьанне цӀар тӀехь дӀалечкъа веза, дӀалечкъа ца веза боху, тӀаккха дай бийца ма ца беза. Шайх Мансура, цхьа шайх Мансур тӀехь тоха гӀерташ вара. Шайх Мансур цӀер тӀехь дӀа ма лечкъа бах ас. Шайх Мансури, и шина кхатег цӀераш тӀехь дӀа ма лечкъа бах ас хьоьга. Хьо шу дӀалечкъаш ду цига? Не, хьо шу дӀалечкъаш ду, ма лечкъа. Ветеран, ветеран, ветеран. Шайх Мансур, суна ма ву, хьо ма лечкъахь, суна ма ву, шайх Мансур. Сабар де, рогӀ-рогӀана дийцал, Камил, вежарий. Сабар де. Ветеран, цо шайх Мансур. Собар де, кел админаш бу кху чохь, церан низам дӀанисдайта церан. ДӀало цаьрга. Сайн бакъал интерес йолуш хоьтту, Шайх Мансур муьлха тобанах хилла те, бусулбам хиллера? Шайх, сабар де, сабар де, нохчашна юкъахь шайх какого чёрта делает? Шайх Мансуриг ма хьежа, хьан вари да, хьан вари да мила хилла хьажа, дукха вахар. Шайх Мансур, Шамил Басаев, уьш иштта бу вай. Динехь верг бен харц ма вац, до динехь вац, кхаьн герой ма вац, нохчи. Хьажа, уьш мо Ӏийна хьажа, вай кхин пещераш чу Ӏаш аьлла хета хьуна, бусулба ди ца хилча. Вай Дела дӀадойла аьлла хета хьуна, вай истори Ӏамий а ца жи, дукха вахар. Кхаьн герой вац, аба, кхаьн бусулба вац, герой ма вац, нохчи. Уьш кхаьн лоруш ма бац. Хилла а воцуш, турпалхоша цӀе юй вайн хууш, вежарий, яла, ягаренаш. Хеза. Суна хаьа, суна хаьа. Ягарий ма. Шамил Басаев, Шамил Басаев бусалба хилла вац, Байсангур бусалба хилла вац, Дудаев бусалба хилла вац. Дудаев бусалба, сабар де, хаттарний, хьо хьовса бусалба ду дац. Хьо вега хатта, бусалба вуй? Сабар де, хьо бусалба вуй? Сабар де. Бусалба вуй хьо? Сабар де, хьо бусалба вуй? ДӀаяьлла яка ца яка шкотам араяьлла, тӀе таӀаяьлла кху чу. Хьаша, сабар де, бусалба воцуш. А вообще бусалба дин дайш воцуш, Гаюрхан бохуш хилла-кх, полный рост и монголаш. Бусалба дин дохьуш хьабаьхкина болу цаьрга дӀайоьттуьйту. Бусалба олий, массо а нах бохуьйту эцу кӀел, цундела бах ас, цундела хоьтту аса, йо, цо олий. Бусалба олий, любойниг эцу кӀел. Неважно, неважно, хьажа, бусалба динехь самоубийство йинарг ялсамане гӀур вац боху Аллахо. Байсангура ирх оллавелла ша. ХӀара санна хӀокху чу леллачу шарахь бидӀа чӀогӀа суьйлий яц, ийбаз ю хӀара, лилбаз ю хӀара хӀокху чу леллаш йолу. Уьш бусалба бара бохуш, нохчий къонахой буй, царна тӀе ялача ма лаьа кхарна, хӀунда аьлча бусалба нехан къонах вообще хилла яц, хила йиш яц. Маша, со кхета хьуна, хӀун бах? Цара и вообще бусалба олий, ша вегга цхьана кепа чу ву цара и. Цара разный кхетамаш болуш нах ма бай цара дуьйцурш. Именно хӀун бусалбанал ду те, цо дуьйцург именно. Цара ошибаться дара, царна ца хаьара, церан интернет ца хилла, царна кера Коран ца хилла, церан хадисаш ца хилла, царна и хӀун ду ца хилла, хьол цхьа газеташ доцуш, цхьа зама вай цӀахь чохь вообще цхьа дехьа за 3000 километров цхьа хӀун дина, цхьа хӀун ду бохуш, цхьа слухаш царна вайна через гӀумки, через суьлхьа хьадеана хӀума ду и, короче, цхьа уьш цхьа ни в зуб ногой. Вайна даже 90-е годы ца хууш долу. В 19 веке цара вообще цхьа номинальный дош ду и просто бусулб. Это всё весь их бусулб, это был просто слово бусулб. И то это старый дош ду и означающее бусур. Покорённые. Покорённые. А? Покоритель, Къуръанаш. Коломбо висма, ца аллаш мо. А, бусулба боху, къурд алар боху ду дуй? Адам сам, теса, и самодеятельность, покоривший буй, покоривший боху ду, мусульманин боху. ХӀа, мусульманин ма хир дара, бусулба боху и ду дуй, бац. Ислам къурд аьлла боху ду, хӀа, ислам къурд аьлла боху ду. Ислам де суна боху, ас хьоьга, суна покориться де боху ду. Цул тӀаьхьа цхьа дин ду и ислам бохуш, йолуш подменина цара и саудиташ. ТӀаккха бусулба боху ду, Тесла, хьоьга хаттар ду хьуна. Это, скорее всего, тюркашкара хьаэцна цӀе ю, басурманин и бохуш, и бусулба и хир ду, хӀунда аьлча шаьш арабаш ца олу. Нагахь санна оцу заманехь цу дин цӀе ислам елахь, то вайна а хьадеача то же самое вай ислам дин олур дара цунна. То есть специально дош придумать дийр дацара вай. Это значит, что 800 лет вайна юхахь находиться деш шайн, вай и тӀе а ца лоцуша, вай цунах бусулба дин олуш хилла. Бусулба дин, то есть басурманский дин мы это, скорее всего, от тюрков взяли это название. Тюркоязычное. Тесла, типа, къурд аьлларг боху ду кхетта, дуй? Ду, ду, шен цхьа Къуръан, цхьа религия хӀума ма ца хилла. Он нападал на соседние эти племена и говорил, суна ислам де, со Далла вайтина пайхамар ву или пророк ву. Суна ислам де. Суна ислам де. Суна покориться де, суна покориться де. Цул тӀаьхьа потом уже И дин дац, про этот дин узнали европейцы, там, Североафрика, азиаты, цара цунах магометанство олуш хилла. Христос вуй, цунах христианство олу, Буддах буддизм олу, то есть от зачинателя её название. ХӀокхунаха магометанство олуш хилла. И магометанство дӀа а даьржина, ещё в 19 веке даже магометанство олу кху Европе цунах, короче. Потом решили, что и магометанство как-то, ну, не нравится им, короче, да, ислам дац, и тем более, короче, и особенно и нефть кармадинни саудийча цара как ислам дина и, короче, продвигать. То есть, типа, название яр. Вукхо ша цхьа дин деана ца аьлла, ша пайхамаро ву шена ислам де, суна покориться де, Къуръан суна шена ислам де бохуш. Они сказали, что так, хӀинца название еза вайн хӀара магометанство дош дӀадаккха деза, хӀун дийр дара вай? А, цо ислам де олуш ма хилла, хьажа цо покориться. Нет, название религии и покорность ислам, иштта цхьа подмена йина цара, и дукха а яц цара и йина. Масала, бусурманин боху, искажённое слово мусульманин, да, тюркское это слово. На Руси так называли татаров, бусурмане были. Хьажа веза шо, как тюрки называют, но дело в том, что ислам, война, как ислам довзар дара. ХӀинца Делахь, бакъ дерг аьлча, вай дайша тӀехь шаьш бусалба ду олучу хенахь, шаьш къуртӀеллаш ду олуш хир ду аьлла-м ца хета суна, бакъ дерг аьлча. Ну, потому что бусулб не это значит. Бусулб что-то другое значит. И ма ду хьоьга дуьйцу. Ислам боху ду Къуръан. Тай бусулб ду догӀуш схьа. И басурманин бохуш кинчка еш яра ас, и Лажечников вара моьтту суна яздинарг. Но и муха яздинера, короче, он где-то 17 век ду моьтту суна, в начале 17 века дала, в конце 16 века дала, цхьа европеец вац, немцо ву моьтту суна. И немецкий слобода хилла кхин Москва, он вот цига веана ву, акхар цхьа акха бу иза-м шен цхьа образованный, цхьа дика накъост ву, цунах лаьцна вот еш яра ас дуккха а еш, басурманин бохуш цхьа кинчка ю. Еш ца еш бац суна уьш. Ас ца еш. Не, вай тахана окху мел дуьнен тӀе, ара нах, тахана окху дуьнен тӀе дӀадоьдуш долу хьал вайна гуш ду. Массанхьа дӀа Ӏоттаьллачу тӀемаш бу. Вайл даккхийделла население хӀинца Украине хьаэцча, цига шайн вежаршна тӀе а бахана аьлла, иштта тӀом беш бу уьш. Вай хӀинца оцу агӀор, вай тӀом болуш, вай цхьа саг вуй, цхьаъ а цара цигара вена, я вайн гӀо дина оцу Ӏарбойн махкара цхьа дийна дегӀ дац. Вай окху юкъанна вай истори меттахӀотто еза, дукха бахарш. Нехан дерг Ӏад а дитина, вай дерг меттахӀотто деза. Вай вари даш Ӏийна, эцу лаьмнаш гуьшан церан дӀа муха волу везий, ялсамани юй, дукха бахарш. Тахана вайна ховг дац иза. Адамал а йолуш вай чекхдевлла. Шен нохчаллий тӀе определиться дан деза, шен нохчаллий тӀе определиться дан деза. Ӏарбой кху аренца волчарна готтур ховш бу уже Ӏарбоша столкнуться дис кхин а кӀоргера бевза уьш. Цхьахьа Ӏарбой йоза гичи а цхьа дукха хӀума хеташ, иза чӀогӀа лардеш, Къуръан ду аьлча, еша а ца ховш, хӀумма а ца ховш. Вайн нуьцкъара 80% вай адам а дуьйш, насиловать а беш. Иштта хьан тӀедеана ду, оцу хӀуманна тахана эццехь пхьармат. Сан уже 60 ду шуна. По-любому со университет чу яхна ца леллехь а, оха дуьнен тӀе оццул ваьхна-кх со. Ас динарг вон делахь а, дика делахь а, Далах тхо вай тоьшуш ду, Дала мукъалахь. Вай Далла кхоьллина, вайн корта а белла, хьекъал а делла. Эццахь цхьа цамгар леттарг, этот, может быть, кхидерг ду. ХӀунда аьлча, Абак, хьо институт, университет яьккхина ву-кх хьо, хӀунда ву хаьий хьуна? Хьоьгара нохчийн гӀиллакх, гӀуллакх, Ӏилма хьаэца дезаш нах. ХӀара ца хууш болу. Ахь институт яьккхина-кх хьо вац, ахь хьехам бан безаш бу-кх, нохчийн гӀиллакх, гӀуллакх хьеха дезаш ву-кх хьо кхарна. Значит, институт яьккхина-кх ахь, нохчийн гӀиллакх, гӀуллакх хьеха дезаш. Хьоьгара хьаэца дезаш бу-кх уьш, Ӏамо дезаш. Но кхара оьцур дац и. Ас, может, жизненный институт яьккхина хир там бу ас. Естественно, хьекъал долуш, хаза Тесла ас иштта хьастош, хӀума ца боху, кху чохь хаза нехан сан хьекъал долу бераш ду, хьалакхуьйсуш дерш ду. Но именно бусалба дин дуй, цо галдаьккхина ду шуна вай истори юй, иза уже хала дац шуна Ӏама, истори Ӏама. Ӏарбойн мотт ца Ӏамийча нийса ца кхетий бохучул, хьалхо шайн истори Ӏама, вай варидаш муха Ӏийна а хьовсе, тӀаккха уже дополнительно Ӏама. Английский мотт Ӏамабе, Ӏарбойн мотт Ӏамабе, Къуръан Ӏамаде, Библи Ӏамаде. Вай дӀадовлуш ду шуна вай уже, окху дуьнен тӀера уже, хьо Красной книги тӀе уже занести дина. Иштта къам ду шуна вай. Абак, хӀинца Аккхара бен ма ца йо Красной книги чу занести. Абак, цхьа хӀума ала мега ас? Аккхара бен ма ца йо Красной книги занести. Галам ца ваьлла те аша хьоша? Цо деш тӀехь галваларх, цо цхьа дош ала, цо элира аьлла. Несерьёзный так дӀаваккхийша, Ӏадвитийша, вообще, вот так. Шен нохчийн гӀиллакх хӀума Ӏамале дуй, шен нохчийн гӀиллакх опыт эцале, жин моккха хӀума хилале дуй шена. Действительно, хаа ма ца хаьа, мичара хуур ду. Жимачу дерг хенахь, цу нохчийн гӀиллакхаш мичара хаьа? И шена и нохчийн гӀиллакхаш чу а доссий, ша лела а далий, царна Ӏарбийн махка а воьдий, мотт Ӏамабой, хьан вогӀу. Церан гӀиллакхаш Ӏамадой, церан гӀиллакхаш ма ду цо Ӏамош. Хьан а вогӀу, цу нохчийниг хаа а ца хаьа цунна, цунна мичара хаьа? Сабур де, ветеран, хьажа, тахана хьалакхуьйсуш долу вай молодёжь, цу Ӏарбойн махка а бахана, вай долу гӀиллакхаш Ӏама а дай хьа а бохуш Ӏаш бу вай. Вай долу гӀиллакхаш, вай тахана долуш долу гӀиллакх цӀахь висчунна долуш ду, цӀера ваьлчунна галдолуш ду. Муха ала хьо, цу махка дӀавахача, кхетий хьо? Вай цига дӀа а вахана хьадахьаш ма дац и уьш? В смысле, тахана вай цӀахь Ӏийчарна. Ӏама а Ӏамале, шениг Ӏама а Ӏамале, Ӏамарх тоьаш дац, лело дезаш ду, шениг Ӏама а дале, вон да а воьде, кхечерниг Ӏама а дой, хӀокху хьан а вогӀу и неханиг чу даржо гӀерте. Ахь бухахь цхьа нохчий ма бай, сабар де ахь бах. ХӀара тхайниг тхуна Ӏадита ахь дога Ӏамийнера, хьо-м цига сацийш йош ма ву хьайн эццал дезаш волахь. Но суна хьан а вале юха суна коча дола ма гӀерта хьайн эццал деза, цига саца. Со Ӏадвита а бац. Ветеран, Абак, бехк ма биллаш, иштта хаттар дара сан. ХӀинца бусулба боху нохчийн дош ду, и мичара даьлла ду вайн? Вай бусулба ду бохуш, цхьа шу жиме долчу хенахь дарий вай, бусулба ду аьлла хӀума дарий вайн? ХӀинца Абак, хьан 60 шо ду элира. Там 36 шо дац. Хьажа, и момент пояснить де, и бусурман боху или именно бусулба боху, вай алар тера. ХӀаъ, вай бусулба оле иштта, вайна юкъахь хьадогӀуш ду-кх и, вай бусулба нах ду вай, бусулба ду вай оле иштта. Иза бусулба юкъе разные теманаш ю вай, понятно. Вообще, бусулба мичара даьлла вайн бан аса. Ветеран, сабар де, Абак, жоп далийтан цуьнан, мусульманин дош дуй, муслим, арабский дош ду, искажённо тюркаша бусурманин олуш хилла. Эцу тӀера хьадогӀуш дуй бусулба, бусурманин дош дуй. На Руси татаров так называли бусурманами. Вай а и бусулба аьлла хьадогӀуш ду-кх иза. И ислам, йо муслим, йо мусульманин, йо мусульманин, йо бусурман, бусурманин, йо бусулба аьлла иштта хьадогӀуш ду-кх и. Къурд аьлла боху ду-кх и, къурд аьллаш вуй уьш. Церан название ю-кх и, покорённые, покорившиеся Аллаху. Адам, хӀинца ахьа аьлча, муха хетара те, бусулба боху, мусульманин боху ду, мусульманин боху, къурд алар боху ду аьлла, ахьа аьлча кхийтира со. Вообще, ша бусулба боху, вообще, нохчийн дош дуй, вообще, цхьа кхечу къоман дош дуй, хӀун дуй? Бах, муслим дош дуй, муслим дош, исказить дина, цуьнан хьадала, бусулба аьлла. И дуй, муслим боху, бусулба боху, и цхьаъ дуй, вай бусулба олу, Ӏарбоша муслим олу. Типа нохчий дош ду-кх бусулба, дуй? Тюркши дош ду. ХӀунда ахь хеттира-кх шу хенахь муха дара аьлла. Оцу хенахь иштта ламаз деш вара, кхетар, мовлид доьшуш, зикар доьшуш. Ну, кхин дальше кӀоргера хӀуманаш, хьехам беш децара-кх хӀуманаш, кхетий вайн, иштта кӀоргера Цхьа молла дин дойуш вацара-кх вайн, и-м хаьа суна, со жимма волуш, цхьа блокнот. Деш дӀавахийчуьнга гӀазкхаша КГБ яц, цара шайн специально эцу Бухара, тига, туда-сюда аьлли, шайн цигге дӀа а вахтий, Ӏама а вай, хьа а вайтий, цара аьлларг мим кхин сов кӀоргера хьадийцина церан йиш хилла а яц. Азам цара шаьш а уже хьа а дийцар вай дӀакъаьстина хан йолуш. Но ас бохург хӀун ду, оцу хенахь кхо марха кхаьбчи а ламаз деш вуй, хьо хӀун деш вуй, дан а децара этого, не было. Кхетий, молуш вара, ма узуш вара. Но вай гӀиллакхаш дуй, вай гӀиллакхаш, вай Ӏедал дуй, вай чӀогӀа жестокий муха ду, ну, жестокий дац, уьш жестокий хир ду тӀевеначун. Вай массо а багара арадовла дош лардан дезаш дара. ГӀиллакх лардан дезаш дара. Это, иштта хӀуманаш тӀехь хьадаьхкина ду. А хьаделларг мила ву? Мухьаммад вац. Вай, хьуна хӀинца примерно первый дагавогӀуш верг хьайн деда ву, тӀаккха оцу хьан дедена кхин а шен деда дагавогӀу. Иштта вайга семья хьалуш хьадийнарг ю вай йисана, вай историш ягийна, 400 лет ягош хьаена. Вай иштта къарцалаш, тӀемаш баш. Хьалха оцу лаьмнашкахь дона вай Ӏийна, вай варидаьш Ӏийна дуй, покориться ца дан цунна. Ца уьш Ӏийна меттигашка хьо тахана дика волу спортсмен велахь, цхьа оза хьалий а Ӏаваьлча дуй, третий раз не захочешь дуй, иштта меттиг йисна вай цигахь. Ну, кехатций охьайиллиний, Къуръан санна охьайиллина вай яц, йисана яц. Хьалахь ву еза вай, лахь ву вай гӀазкхий эттак вайн тӀера дӀаяллалц, тахана яц возможность. ДӀа ма яьлли, Дала мукъалахь, дукха сиха нийсалг ду. Ваьлла шуна со къинтӀера довлаш деха дийцар. Со жима волчу хенахь и баккхийчарна дагадогӀур ду, молланаш муха бара, эцу блокнот хилар церан, эцу тӀехь Ӏарбий маттах яздина хилар, бух перевод хилар церан яздина. Уьш кхин горге, кӀорге, гена Ӏилма дойтуш нах бацара. Вай цара хӀинца ас Германи хьавеана, со ас эцара Къуръан доьшучул иш дин дойтуш бу бо, ас цара мелла а волий хӀара немецкий йоьшур ю. Ас церан бехке беш хӀума дац, бацара вай эццал Ӏилма дойтуш нах бацара вай, молланаш иштта церан возможность, царна тахана санна институташ яцара, Бухарахь кечбеш дацара. Цара шайда, цхьа нах бахийтора, шай нах, деша бахийтора. Важа нах, хӀинца суна дагадогӀу, со жима волуш иштта, моллана иштта ахча а делла, Ӏама а дой, цунна тӀедара, цо хьуна хӀун Ӏамор ду? Цо хьуна еша Ӏамадора. Цунна кхин хууш гендаьлла хӀума дацара, и дин дойтуш нах бацара уьш вай молланаш. Вайн и дин дойзина а дац цара, хӀинца ма-дарра хьадийца доладелча дуй, хьалха хӀара вопрос хир дацара, хӀунда аьлча хӀара цхьанне хӀара хӀун ду ца хаьара. ХӀара хӀумаш обсуждать деш цхьанне хезна дацара. ХӀара обсуждение хӀунда йолаелла, уже тӀехкхиа дела дуй. Век уже цивилизация ю. Хьалха эца нахана хӀара обсуждать дан цхьана хи хӀума дац цара. Суна просто новкъа дерг хӀун ду, ас юха олу, шен нохчийн гӀиллакх хӀума а Ӏамале, шен кӀорге чу доссар ду, шеца дӀадаьхьна а доцуш, цхьа а хӀума а доцуш, Ӏарбийн махка вон да а воьдий, церан хӀума Ӏамадой, шен нохчийн махка чу а вой, церан хӀумаш дийца хӀутту-кх. ТӀаккха цхьаболу нах кхета ма ца кхета. Цхьаболу нах даиман Ӏад Ӏаш бу тахана санна. Эцу нахегара цкъа дош хезар дац, но цхьаболу нах шен яхь-юьхь йолуш, охьа а ца таьӀа, шен кхетам а болуш нах ма бу, цара бах сабар делла. Ахь дуьйцург хӀара тхуна ца догӀу. Ахь определи, хьо нохчи ву вац. Ахь нохчи ву олу, вара хьо, дӀавахалц вара хьо, цига дӀа а вахана хьавеача хьо уже нохчи вац. ХӀунда аьлча ахь хьадеана хӀумаш нохчийн хӀумаш дац. Хьо хьайн хӀумаш эц, волчу хенахь вара хьо. Хьо дӀаваханий, церан хӀумаш дахьаш хьавеаний, хьо уже нохчи вац, ахь нохчалла яц, ахь муха юьйцу хьуна нохчалла хаа хууш ца хилча? Ахь церан хӀумаш ду Ӏамийнаш. Хьо уже нохчи ма вац, ахь нохчийн мотт бийцарх. Нохчи хилар ма шен гӀиллакх, гӀуллакх, яхь-юьхь йолуш хила везаш ву эца къоман бала а болуш. ХӀокхарна мотт битча нохчи хуьлу, дера ца хуьлу. Нохчий-м разный бай. Вели со. Ветеран, Дела реза хуьлда, Абак, хьуна Дела реза хуьлда. Адам вара моьтту суна цхьа. Ана, хи вай Дела реза. АллахӀ реза ца хилча, суна АллахӀ ни почём. Суна Дела реза хилча, суна тоьаш ду. Суна ме Магомед ца оьшу, Абу Бакар, Абу Валид ме, Айшат ме не нужны. Суна Дела реза хилча, тоьаш ду суна. Ветеран, массарна хир вай Дела реза. Ахь бохучух кхийтар со, кхеттас Дела реза, массарна хир, цундела бац. Со ме Адам, со мела иштта, хьадош аьлла элира со, дика ца кхийтира цунна. Адам, юха эр дара я, бусулба бохург хӀун ду аьлла. Хаза аьлла. Мусульман, хаза, мусульманин аьлла дош дуй. Иза тюркаш исказить дина иза мусульманашах, Ӏаьрбо хьаэцна, бусурмане олуш хилла. Русь, Русь до Советского Союза хилла власти пачхьалкх. Цигахь татарашах олуш хилла иза, бусурмане олий. Вай цигахь хьаэцна дешах бусулба аьлла, иза вай дош ду аьлла мел ду-кх, и бусулба олуш хилла дош ду иза. Аьлчун эр Типа, дерас, вай дош, Кавказе типа, покоривший бохург дуй? Ша ацара Ӏаьрбо маттара ислам мусульманин боху, покоривший боху ду. А вай къурд алар ду аьлла хьа ма ца кхаьччи, вайга и бусурмане аьлла кхаьчча. ХӀа, вай дайш, типа, вай бусулба нах ду олучу хенахь, вай къурд аьлларш ду олуш, аьлла, и цара вай, бай. Со вуьрден дин хьадохьуш баьхкинарш бусурманаш ма хилий. Уьш муьлш бу аьлча, уьш бусурманаш бу аьлла, вай тӀелаьцначул тӀаьхьа уже всё, вай а бусулба ду аьлла, царна хууш ма ца хилий уьш, АллахӀа покорить ца дина нах буй уьш. Хьабаьхкина болу кумайкаш там, и дин дохьуш баьхкинарш буй, уьш покоривший буй хууш ца хилла царна, которые покорились Аллаху. Бусурманаш буй хууш хилла царна, уже вай нохчаша и тӀеэцчи, тӀаккха вай а уже бусулба ду аьлла, иштта дисина дош ду. Короче, бусулба аьлла вайн дош вайн юкъадолчу хенахь, и къурд аьлла ду бохуш, и понятие хилла яц церан, яц и? Яц, хезий хьуна? Цхьа хаттар дайтина шуьга. ХӀокху заман чохь, хӀа, хӀинца дуьхьа. ХӀокху заман чохь вай интернет йолуш, телефонаш йолуш, словарш йолуш, глобализаци йолуш, и то, и ца хууш хилча, представить де хьуна заман, хӀу, что означает, мичахь, там нету никаких арабско-чеченских словарей напечатанных вообще. Тесла, Дербентера сехьа ца бовлийтина бохуш дуьйцуш ма дара и Пхьармато, и Ӏарбой, тӀаккха в итоге завоевать дина хилла вай, вайн тӀедиллина хилла цара, то есть покорить дина, къурд алийтина Ца дина, ца дина. Или ца хилла иза? Чужую религию это называем, бусулба. Как они называют, бусулба. Чужую религию мы называем. Уьш Дербенте хьа а баьхкина, вайх аьлла ца бахара бусурмане там. Ца аьлла вай цхьаммо бусурман, вай бусулба дин ду так называть деш. Это искажённое мусульманин, действительно. Вай называем. Завоевать дина дац аьлла хета, хетий Ӏарбоша? Дац, дац, Ӏарбоша завоевать мо дина вай, короче, если они туда пришли, сунули сюда, получили по мозгам, и на 800 лет нас не трогали, да, на большой очень срок нас не трогали. И Грузия, и Тифлис, я, кхоьллина цигахь халиф аьлча эмир хилла Ӏаш. То есть халиф и там губернатор сидел, он там сколько сидел, он там 200 лет сидел. И Тифлис цара Ӏарбоша кхоьллина ю, и церан дош дуй, Тифлис, это арабское слово. Можно посмотреть, что это значит. Кхоьллина вайн юха Ӏаш хилла, но кхуза хьакхай, вай, представь, что нам сам рядом сотни лет находился этот ислам, и нохчи это не принимали, и не собирались это принимать. Тесла, хазарский каганат ма хилли, мы это время были, можно сказать, в составе хазарского каганата. Ну, скажем так, аффилированный хилла кху, я не шучу, что, наверное, ХӀинца цигахь муха хилла тӀом болчу хенахь? Хьо карте хьаьжча хенахь, и вай долчу дӀайолуш ю церан и границы, хазарские. То есть я, их граница заканчивается, и наша начинается, короче. ХӀинца, ну, цара Тесла, Дербент хьаяьккхина. Тесла, может, и Дербент вай хилла вайгара отвоевать ца йина те цара цхьа территорияш? Как-то. Возможно, потому что до этого персы, нет, персы, скорее всего, именно персы хьо Грузии цу агӀор хьаяьккхина, а церан империя ослабнуть бадинни халифа арабский империю, аббасидаш бу, уьш сасанидаш бу, кхара уже как бы церан импери тӀехула раз аьлла уьш схьа чу баьхкина. То есть это как бы одна империя. Амма хьабохучеран персидский наместник ма хилла Дербент чохь, персидский эскар хилла цига, Ӏарбой буй, хьабохучеран уже у них персидский наместник церан кара хилла. У них были эти аутпосты, олхцан, то есть такие замки там пограничные, сейчас и шёлковый путь на протяжении этого. Они пытались очень долго этот полный контроль за этим получить. ХӀунда аьлча и Дербент къуьйсуш хазарш, даже персаш тӀом ма бини цига, хӀунда аьлча персаш хӀунда держать деш хилла, чтоб хазары не совершали нападение, пройдя эти железные ворота. ХӀинца Ӏарбой, эцеран хазарш тӀом баре ладоьгӀча, хазары бывали, хотя они контролировали, Ӏарбаш, хазары бывало, что проходили, они до Армении, до Грузии набегаш еш ма лела, Ӏарбаш хьаяьккхина йолуш я хазарш дуй. Ӏарбой карах йолуш я хазарш ма йина набегаш. Ну и Святослава йохийна хазарский каганат. Там арабы никакого участия в этом не принимали. Святослава йохийна. Ӏарбой оццул цхьа, Тесла, и Ӏарбой оццул цхьа декъаза нах хилла бу, эс пустынехь бевдда лелаш хӀуманна пайде боцуш. Уьш муха кхаьчна, со вообще коьрто тӀедуьтуш дац кхе. Персий шайга завоевать еш. Ну, хьуна объяснять ма дина, дуккхаза объяснять ма дина, есть кочевые народы, есть земледельческие народы. Кочевой народ дет, цунна преимущество ю, банда ма ю, фактически, это банда на колёсах, на лошадях, на верблюдах. То есть она хьалха заман Церан хӀун преимущество хир ю, я не понимаю, церан хӀун хир ю, да? Собар, я объяснить том закон, нахуй. Сейчас, вот возьми монголов, кочевое племя, живут в степи, постоянно кочуют, юрт чхьа оьцу. То есть у них всё с собой вывозят они. Табуны лошадей, табуны лошадей ю церан сразу же, ю, всё, постоянно говш тӀехь бу, то есть они все всадники. Пеших воинов у них нету вообще. То есть они способны ещё и находцы, ещё и лох говш, который и иноходи могут там, не знаю, 40, 50, 100 километров расстояние перебрасывать может. Огромное войско может переброситься за ночь, за сутки на большое расстояние. ХӀинца и орда яц из по степи, и хьакхочуш, например, земледельческий пачхьалкх ю, возьми его, там, не знаю, 20 тысяч квадратных километров йолуш, цхьа кхо йоккха город йолуш, поляш ду, эццахь уьш бу, крестьянаш бу шайн юьрташкахь, короче, и яц, ялт выращивать деш, короче. Цхьана замки чу вехаш король ву, цунна цхьа человек, не знаю, 300 дружины цунна, я 500 хили там, чӀогӀа вехаш и валехь, короче. ХӀокхараш крестьянаш бац, цара ялт дӀа а дой, ялт хьа а доккхий, часть этого урожая шайн йохки оцарна, столице дӀахьо цунна, король вуй шайн, цунна ло, цунна дӀало, короче, юха хьабоху, и цивилизация ю, и, понимаешь, цхьа цӀенош деш каменщикаш бу, ремесленникаш бу. Тесла, и монголаш бац, церах лаьцна, ас школехь реферат яздинера, церан завоевание яц, хӀаш хуьй. Церан цигахь ключевой роль играть деш, цигахь хӀун ду бахьана, церан и Ӏад дац церан тухуш долу. Вот цу тӀе вар ду вай, цу тӀе вар ду вай, я объясню тебе. Чуть хьовзийна долуш дара и, цо даже броня яц, и пробить еш. Броня, не, не, броня. Иза цу тӀе вар ду вай. Цунна конкуренция вообще яц бах. Да, да, яц. Цунна тӀе дуьйра, хӀунда аьлча, ай, луки, стрелы были и у этих, там, я не то, чисто из-за лука бьём, да, нет, это один из факторов, но он не самый важный. Так вот, земледельческий пачхьалкх ю, орда хьайоху, хьан поездаш бац, хьан машинаш яц, хьан мобилизация йина, оцу, не знаю, 100 тысяч саг волу и пачхьалкх ю, например, 150 тысяч, там, 100 тысяч, королевство ду, цигахь цхьа постоянно цхьа 500 хир ву-кх, наверное, профессиональный военный. Всё, оцу князю или королю лелош 500 ву. ТӀаккха хьайогӀуша, не знаю, 10 тысяч орда хилийта. Масалан, кхин йоккха хилла, 10 тысяч орда, хӀораниг, говри хӀораниг ахьа дуьйцуш долу Ӏад ду, хӀора хӀуй яц, копьё ю. То есть огромная орда, цундела ма олу орда, а хьан кхузий 500 стаг ву. Хьуна и крестьянаш бац, уьш хьа а гулбина, церан хӀора со двора цхьа шиш кӀант, короче, рекрутировать, уьш цхьанхьа тренировать дина, царах лар и хир ма ваций хьуна за какие-то, не знаю, несколько дней. И хьан несколько дней дац хьан даже. Если даже тебе разведчики донесут, что эца орда йохуш ю шуна, цара уже соседний пачхьалкх разорить дина, йохийна, ягийна, массо а уже рабство дӀа а бигина, и дина шуна, короче, аьлча, Хьо кхиор вац цуьра чу, хьо и нах хьа а гулина, царах цхьа тӀемалой бе. И мужикиш буй, которые выращивают. Это не профессиональные воины. А на тебя идёт орда профессиональных воинов, которые с 5 лет стреляют вот из этого, ахь дуьйцу составной лук дуй, яц, который очень, вот, действительно хай-тек по тем временам, вот этот, яц. Вот из, по которым могут за 50 метров попасть, не знаю, в голову попасть человеку на скаку. То есть хьабохуш бу, тӀаккха земледельцы, хьо хӀун дийр ду, у тебя ноль шансов. Зеро. Вообще ноль ма ю хьан шансаш. Хьан вообще дан хӀума дац цигахь, и 500 царна дуьхьал вер ву хьо, уьш цхьа шайн эшикаш тӀе а оьху, европейский, короче, уьш тӀаьхьа уьглур ма бац и. А они начнут шайн и стрелаш детташ, дӀахьуьлуш. Шайн стрелаш детташ, с плана Карпини вуй, вахийтина волу оцу папа римский монах вуй, он с этими монголами ходил, цаьрца посольство. С ханами. И всё описывает, как они воюют там, короче. А цара стрелаш детта, хьан царна уьш тӀехь и цхьа а дан хӀума дац, короче, и пока обескровленный армию уже копьями добивать, то, когда уже не может двигаться. То есть европейский тип войны там совершенно, абсолютно. Все эти кочевники терроризировали Европу, терроризировали Азию, все эти земледельческие ялт деш цивилизации продвигать деш государства, они столетиями, тысячелетиями их терроризировали, пока не придумали огнестрельное оружие. ТӀаккха дӀадаьлла церан. А там буквально в течение, там, не знаю, 100 лет эти орда уже стала не играть никакого значения. Любой крестьянин хьа а ван, хьуна фузея йонар, вот, мушкет йонар, цо и дӀарза, тоьхталаш дигал эккхатар ву, и Тесла хьо ваьлча дополнение аьлчун эр дара со. А, ваьлла, ваьлла. ХӀинца вай Тесла ахь битва при Каррах еш хир ма, хеза хир ма, всё равно ца хууш вара. Еш, еш, Карфаген. Эти, да, Спартак эшийнарг вуй, Марк Лициний Красс олуш. Спартак эшийнарг вуй. Ну, они и Помпей, Цезарь, и кхо и шайн барт бина, уьш лайш эцхен чӀогӀа. И Красса и Парфянский царство хьаяккха план хилла цуьнан, Парфянский царство чӀогӀа. Но эцхен римский армия чӀогӀа хилла. Легионерш бу церан, это была профессиональная армия. Ахь ма аллара, Тесла, это не царна тӀом баьлча цхьа арабовлуш болу пахарш уьш ца хилла. Это была профессиональная армия, в то время служили 25 лет легионеры. ЧӀогӀа армия хилла церан, действительно. И Парфянский царство уьш тӀелеттача, это 53-й год ду, битва при Каррах до нашей эры. И парфянский армия, у них 10 тысяч было всадников. 10 тысяч лёгкие всадники и 1000 тяжёлые всадники, катафракты олуш хилла царах. А эцун армия до 50 тысяч армия хилла. Вот эти парфяне, эскар улле тӀе ца бохуш, гонахьал кружить деш, они всю эту армию перестреляли из луков. ТӀаккха уьш шайн секхаӀедаш тӀедеттача, уьш скучиваться деш хилла цара, когда, в тот момент, когда они скучились, это тяжёлые катафракты, они еха шайн копьёш йош, они пробивали пехоту. Яц, тӀаккха хӀун дийр ду ца хууш, я раз дӀасабаьржийла йоцуш тӀе, и они всех это перестреляли, и Красс шен корта баьккхина цара. Вот 11 тысяч этих всадников перестреляли, где-то 5-6 тысяч ваьлла олу цара, по разным, ну, до 10 тысяч дийна висина олу. Ши легион. Красс ши легион. Хотя у Красса была своя конница, дукха ца хилла, галльский конница, и там германский, галльский конница, но они не справлялись, он даже парфянский конница, это они были всадники, действительно. Цхьа хӀума хӀоттийта, Тесла. И тӀаккха вай иза халифатан дуьхьал отстоять муха дина хууш дуй хьуна? И история йовза. Я могу только на основании косвенных данных и истории, древности, тӀом муха бора, муха хилла, иштта фрагментарно, дальше. Оцун ю бакъдолчу, Эмин Тесаева чӀогӀа цхьа законно и он исследование по этому поводу, даже передача, и он описывает вот это сражение с этими, Миллер и Тимур, Хромой Тимур, описание ещё. Дальше вот это вот Тимура, Хромого Тимура был этот какой-то придворный этот хронист, и он спустя, по-моему, 20 лет это всё описал, это движение, короче. Из них можно это извлечь. Муха бу. То есть я тоже могу чисто со спекуляцией. Хасан Бакаев, по-моему, цига со интересно. Тесла, и прямой Ӏарбой ма ца хуьлу вайн тӀехь, и хӀума чу дийна. Ца хуьлу дера, конечно. Вообще вай дин как бы, И когда с этой равнины нас согнали, когда и после этот Тимур, вац, хромой Тимур, дӀаваханчул тӀаьхьа, тут остались на плоскости вот эти кочевые. Царах потом гӀумки хилла, там разные кочевые племена, все тюркизировались. То есть вай ещё бу цигахь тюрки, дукха гӀумки, нохчи корниш йолуш бу, нахский корниш йолуш бу. Да, прям, да, с ДНК хьаьжча, 100%. Да, и они тюркизировались, и, естественно, у них уже этот ислам был. Так, вайнаш обуьссача чеченцы реконкиста еш йина, то есть свою плоскость себе вернули. Вам что, снова обуьссина, короче. Когда вот эта империя ослабла, кочевая, нохчи обуьссина, и вот эти, ну, что, испанцы бац, цара шайн реконкист еш шайн, цара полностью ислам дӀадаьккхина. То есть любой, никаких разговоров, никакого ислама здесь не будет, уж цара къиза, короче, полностью. А вай спуститься дича, ца как-то вот не стали вот этот ислам изгонять, скажем так. И они оказались среди нас. И это послужило замедленной этой бомбой с нашим народом. Дальше вай цаьрца контактировать деш ду, автоматически царна вайна дина рано или поздно, ну, значит, ду цари. Это просто гадалки не ходи. Иштта номер трюк царна хилла ду. А потом уже он как бы параллельно с нами идёт, вай кхин и дин баш лелош бац, и признавать деш дац, и тут на тебе сказка, что там происходит. Прибегает вот этот имам Шамиль, и вайн хӀинца оцара гӀо дийр ду, и хуй, я, Османский империи, и цара гӀо дийр ду, вай просто бусулба дин, короче, там, не знаю, тӀелаца деза, или вай чӀо ягӀда деза, шариат дӀахӀотто деза бохуш. Он же хотел этим стать эмиром этого, шен пачхьалкх кхолла гӀерташ ма ца хилла. Вот этот имамат, он считал его таким эмиратом вот этого халифата. Как Крымское ханство. Да, да, считал его сателлит, и это предлагал именно, вот хотел продать им вот это османскому этому. Крымский хан ма хилли, вассал турецкий султан, вассал, да, да. Крымский хан. Даже хотя крымскому хану Иван Грозный платил дань. Даже когда он сходил на берег, и уже и веччул тӀехь, короче, уже когда его пустили, и на турецкий берег с корабля сходить деш шайн, и чӀогӀа дуьхьал ваьлла, и цхьа хилла, цхьа паша какой-то цунна куьг дӀакховдийча, я эту руку цхьа хьуна дина 20 лет ждал бохуш, цхьа аьлла-кх цо, типа, суна гӀо хӀунда ца дира аша, короче. То есть ша шу ваш ма вара, агент ма вара. Говорю в кавычках. Цундела иштта оцу моментехь чӀагӀделла и вот с войной радикализация происходит. Оцу моментехь оцу имам Шамило, кто там шай чӀебалош, тӀом беш, язычество лелош бу бохуш, лам чуьра христианаш болу нохчий бац, уьш Грузию дӀалоьхкуш, либо дин тӀелаца, либо дӀагӀо кхузий бохуш, царна коча оьхуш, цу дукха паллина, и ислам дац, как бы на следующий уровень вай ислам тӀе чудоккхуш, короче. А то, что наш имам Шамиль нас, вернее, Астах Тимар нас уничтожал, к тому времени уже забыли, потому что уже там, ну какой уже, 10-й, не 10-й даже предок, 20-й предок там уже, понимаешь? Уже массан, уже забылось это. Постепенно, деана дукха, чӀогӀа постепенно. Просто-таки на протяжении, ну, скажем, 300-400 лет чеченцы потихоньку, потихоньку, потихоньку принимали ислам. И вот последнее его завершение произошло уже после Первой войны, короче, как бы тотальная уже исламизация. ХӀаъ, шен нохчийн гӀиллакх-гӀуллакх, яхь-юьхь, шен къам дезаш, шен мохк безаш волу стаг мостагӀа вуй, хӀара ю бахар, соцец ву. Нохчийчу аьтта эр долу ма дац иза, хӀинца-м олуш ду иза. Эсла, весика, и туркашал хьалхе Ӏарбой ма хилли вай махка, суьйли махка валани хьабехкан. Ибн Марван, последний халиф Омейядов. Цара хӀаллак ма дини вай. И память у нас была хорошая. С тех пор дин тӀе ца лоцуш сотни лет прошли, и только в 13-14 веке бехкан ма бац уьш, монголаш. Монголы поначалу тоже язычники были, они тоже не мусульмане были. Ну, вай и дин дуй, именно вай жестко и дин даже чӀикъ ца боккхуш, на расстоянии латтош хилла вайна. И только вот этот, вот и вац, Хромой Тимур вуй, цо йина йолу разгром юй, цо дина вайна, за 80% населения уничтожено, остатки скрываются в горах, а плоскость заняли тюркизированные вот эти мусульманские кочевники. Всё. Так, потом идёт период где-то, не знаю, 80, там, не знаю, 150 лет, и реконкиста начинается, и среди чеченцев оказываются вот эти исламизированные эти, ну, як люди. Часто на те же потомки тех же кербехнаш буй царна, кого они не истребили, там, не знаю, цаца, орт аьлла царна, короче. Тесла, и Тимур аьлла цӀе ма хьаэца вай тӀехь, Чингисхан хьаэца. Представь, иштта Чингисханом ца суна, и Тимур, например, как бы, это всё равно, что джукти назвали бы своего этого сына, не знаю. Чингисхан ца везна, Чингис ца везна. Гитлером было? Да, да, Гитлером назвали. Да, Чингис, да, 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 Чингис тоже. Но Чингисхан нас это не воевал с нами. Он цун ши ивац, Джибей и Субиде бохуш, цун ши туменник ву и ши, я мил ши ву иш. Туменник ву. Ца, Найон ола, Джибе Найон, а важа Субиде, и эцун ола, Найон. Они, да, они прошли через это, Каспий берег юхол. Знаешь, они в горы не совались. Монголы вообще в лесистые места не суются. Те преимущества дайвол и эйчи, они только в степные войны. И всегда предпочитают степь. И даже гӀазкхашиц тӀом беш в ихние леса они не лезли. ГӀазкхи их, в общем-то, гӀазкхи вот эти Древней Руси, они их просто вынудили латта их. ХӀорш в степи половцы шиц леташ хилла уьш, вот половцы ш ма бу, тоже кочевникаш ма бу, уьш Венгри дӀа а бахана, ах венгриш церан цӀий долуш бу-кх и половцы ши. Вот половцы шиц и къуьш хилла цара, церан конкуренташ бу-кх уьш по степи. ТӀаккха цара и половецкий, короче, милар и князь ву, и цуна хан ву, и цуна Катян, ха, цун йоӀ хилла оцун. Ха, оцун марехь хилла оцун. Це, ну, и Мстислав ву, и цун нус этот киевский князь ву, и какой-то из этих князей, я не знаю. Галицкий ву. Или Галицкий. Дукха ву, Мстислав Удатный, да, да. Там этих Мстиславов, там как собак не резано. Этот расплодился, налево уьхштерий, киевский князь. ТӀаккха оцу цара послиш бахьайтина, шу хьуьнша Ӏаш бу шу, короче, нам с вами ничего делить нечего, аьлла, представь, цара монголаш лууш ца хилла цара тӀом бен. Вообще они не собирались в лесах с кем-то что-то воевать там. Цигахь вуй хууш ма ца хилла царна, ну, вдруг там огромные миллионы людей живут с большими армиями. Козельский цара посолаш бахьайтина. Исс посол, по-моему, вахийтина, цхьана Козельск волчу цхьа город юккъе хилла къа церан, бревенчатый крепость, город-крепость. Цига вахийтина иштта с этим, ну, как обычно, с миссией, хуьлу посолаш бац. Ваха а бахийтина цара иштта вукхара ваха а бахьана, мазу байан. ГӀазкхиш бац, гӀазкхи аьлча, нийса дац, славяне, скажем так. Тесла цара иза гӀазкхаш и половчка дӀабелла бара, и посолаш бац, тӀаккха и половчка байина аьлла иштта. Я слышал, что прямо вот с Козельска байбан кортеш дӀабелла бохуш хезна суна. Но надо посмотреть, короче, я там есть художественная ещё версия книжки, да. Художественная ещё по этой, да, именно и Козельск, иза ягина оцу монголаш, короче, тӀом ма бина. Юха тӀаккха и хӀуй яц, арми собрать дина, царна тӀаьхьаваьлла и Мстислав, и уьш хьагула а бина. ТӀаккха всё равно кхаьрца тӀом бан ца лууш, те убегали. Монголы со своей ордой, вот и как раз и Джибей, Субидей, и ши ву-кх ши, которые вот по Каспию прошли, вайца тӀом ца бина цара, мне кажется. Они просто прошли. Эши, короче. ХӀун ду, церан битто хилла аьлла, аланы, половцы вместе на одной стороне воевали против монголов. Эца монголаш аьлла половчка, мы же с вами это, ну, степь деккхаш ду вай, цхьаъ ду вай. Эца алан шу хӀун ду, шуьца цума дац шай, шуьна бахам лур бу шуна аьлла цара, шаьш тоьллачу бахам лур бу аьлла. Половцы отошли, аланчаш цара эшийна. ТӀаккха половчаш бахам белла цара, и гӀабина. Половчаш дӀабоьлхуш уже бахам цара монголаш тӀехь тӀе а летта иштта да, перебить бина. Да, цхьа момент хир цига, я не буду вникать в подробности, но, в общем-то, и Джибей, Субидей, они заняты были вот этими движениями. Потом уже и Батый хьавеача, короче, тӀаккха уже, скажем так, более серьёзное их присутствие в этом, скажем так, на этой западной части, скажем так, Руси и на Кавказе тоже. Но вай, всё равно мы до того, как этот Хмой Тимур не появился, вай чӀогӀа дика лаьтташ хилла там, то есть монголы нас там никуда как бы не сдвинули. То есть мы так, где были, там и находились, короче, да, поражение нанести, Он женился на ней, и через 3 месяца она чудесным Мы забыли, настолько мы забыли этот, вот, что сами сделали, что мы, видите, даже имя Тимур даём, и Чингиз имя у нас даже. ХӀинца Тесла Чингисхан шен цӀе Темучин ю. А и Чингисхан аьлла, и цо хьаяьккхича, цуьнан тиллина цӀе ю. ХӀинца и Чингисхан боху, Чингис и цхьа мир, там, туда-сюда бохуш дара-кх хӀинца яккха. Но у него имя было шен собственное Темучин. А Чингисхан цхьа туьлча цӀе ю. Вот. Цхьа Ӏовдал санна, кочевник санна вуьйцу, а на самом деле он китайский военный ма ву, и китайский ерриг технологиш хууш, короче, тӀом муха бе, он там с этими китайцами. Эти Хорезм тӀом бочу, у них были китайские эти, мел Китай там порох, мел йолу из тинабит, эрудеш, и мел бу китайский инструкторш, у него все были в армии. Дуьйцу армия и Китай. ХӀунда аьлча они это время уже часть Китая захватили, Северный Китай. Исследованиешна, европейский, вот, историкашна версия ю-кх, что и цхьа знаменитый чума юй, где ах Европа почти елла йолу. Иза оцу китайский цара цигара хьаеана ю, и через монголов. То есть они там, Да, да, да. Ну, крепость сейчас, как только монголы стали терроризировать вот этот Европу, земледельцев, восточную Европу, они стали крепости строить. Это против монголов придуманный, короче. То есть народ сразу укрывается в крепости, и монголы как бы не могут дальше уйти в тылу шайн крепость и там. А пока они с крепостью будут возиться, вукху оцу королё цара массо а эрскар хьагуллур ду. То есть большая армия, и вот это их преимущество в быстрой мобильности, быстрых ударах, оно нивелируется. Цундела, короче, шайн и дог даьтта цара, и выкурить ца болуш цара, и оцу китайчик, и вот заражённый и яц, вот этой бубонной чумой, уьш кхуьйсуш царна через эти катапульты, царна через стену. Вот иштта и Кафа бохуш крепость ю, вот цигара дӀайоьлла, это в Крыму, хӀинца ву город йисел суна. Кафа эр ду, Кафа эр ду вай цунах, вот это сейчас современное название, Феодосия, ву Керчь йисел суна. Эццахь дӀайолаелла. Они забрасывали ахьмалар и чу кхиссина, иштта цамгар яьржа. И в Европу дӀаяхана. Забрасывали трупы, заражённые чумой. Иза и генуэзаш буй цигахь, церан ма хилли. И вот этот корабль Европе хьадогӀучун цхьаммо эц городу чу дича ца хилла, уже цамгар кхетта юй хууш. Цхьана меттехь всё равно где-то ара болу иштта и этот цамгар дӀаяхана цигахь. Поэтому вот эта старая версия, что крысаш бац, цара хьаеана ю, то есть корабль крысаш хуьлу, тӀаккха из Китая там заражённый, и цу крысаш тӀехь хуьлуш йолу и яц, сегри дуй. Вот оцу сегриш тӀехь цара иштта бохуш. Но сегриш дой, действительно, крысаш тӀехь, бубонный чума хуьлу а хуьлу, грызунаш тӀехь. Но что из Китая крысаш царна иштта хьаеана боху, это как бы сейчас это менее, ну, менее вероятно считается вот эта версия крысы из Китая. Хотя вот с Китая хьайогӀуш ю и массо а хӀума, но всё равно не таким способом, похоже. Вот. ХӀокху ChatGPT хаьттинера ас. Короче, Тимур вац, цунна полностью завоевать ца елла боху цунга. Хотя его войска неоднократно вторгались на эти территории, они столкнулись с серьёзными трудностями, обусловленными как географией региона, так и упорным сопротивлением местного населения. Причиной, по которой Чечня не была полностью покорена: горная местность, партизанская тактика, отсутствие крупных городов и инфраструктуры, сопротивление местного населения. Ну, короче, ну, хӀо хьадис, полностью завоевать дина хила яц боху, бакъдолахь. Равнина хьаяьккхина, цо по ущелье дика хьала а вахана, и, естественно, он не мог взять. Вай хьалха Тесла хьехира кхин, 1395 год, яхь Теркйист яхь ду кхин, мел метта яздина. И Тахтамыши Тимури битва хилла-кх. 1395 году. Нохчий эца долу къаьмнаш эца Тахтамыши армехь хилла бах. Оцеран хьадисехь даже и кхин армеш по несколько сот тысяч армехь хилла церан. Ши бусулба аьлла, шинне агӀор бусулба нах хилла тӀом беш. Но вай эца Тахтамыш агӀор тӀом беш хилла, но Тахтамыш проиграл, ведда. Уже цигахь муха дара яздина ас йоьшучехь, даккхий эскарш долу тӀемаш бан нохчийн ницкъаш ца хилла, но и церан и дехьа-сехьа йоьлхуш йолу отрядаш яц, связывать деш баьлла, почти, вуьшти дӀасабоьлхуш берш, уьш нохчаш нормально, эца вай дозан тӀехула дехьа болуьйтуш ца хилла уьш нормально. ТӀаккха эца дог эцна шайн тӀехь бойла, но эца тӀехь хӀун ду яздина, и лам чухула мел йолу метте йолу, и нохчаш тӀехь бойла лелаш, и ущельеш ду, хиш долчу миш, иштта хьалабахана, и Аргунский мел ечу хьала, и лам чухула мел йолу метте йолу тӀехь бойла, уьш чекх ца болуш, бета кисна яцара бохуш, иштта эшнера аса. Тесаев сан новый кхин версия юьйцу цунна бадиш, что нохчица, шу, аш вмешиваться дийр дац аьлла, ша шей логистики и обои строго тийр яц аьлла договориться а дина, потом оцу Хромой Тимуру кинуть бина, когда он расправился с Тахтамышем, так уже пошёл и нас уничтожать. Цу шен цхьа агӀо юьйцу, цуьнан ладогӀа мегар ду, интересная версия, шен цхьа источник сан дуьйцу. А что касается этого Тахтамыша, цхьа чӀогӀа цунна оза безам беш хилла оцу мила и Хромой Тимур. Тимурс тӀелаьцна ма вуй, и ведчен дуй, и ведчен, цо тӀелаьцна вуй. Маситтус простить вина цо, и просто шен простить вина. Вообще цхьа вообще какой-то у него и боязет, вообще цхьа къиза хьийза ма вина цо. А этого Тахтамыша он, хотя тот с ним воевал, всё равно прощать веш, опять цхьа луш цунна, опять иштта цхьа, короче, что-то у него с этим Тахтамышем цхьа ненормальное. В 1391 году яшили Кондурча, это где-то Самарской областью, Самарской областью мяцун. Цигахь ешина Тимуру Тахтамыш вуй. ХӀунда аьлча и Тахтамыш хӀара эца агӀор хьавеначийн тӀехьаш тӀе а летта, цо и Хорезм хьайоккхуш Самарканд дуй, эцце тӀе а кхочуш Тахтамыш шум динар Тимур воцчийн. ТӀаккха и дӀаде тӀехваьлла, короче, цо 1390 эццахь ханство йоьхна и Тахтамыш. ТӀаккха гӀазкхаш церан йохойн дина ма дац, и йохийнарг и ву аьлла мегар долуш, Тимур ву аьлла мегар долуш ду, и Орда йохийнарг вуй. Монголы всегда били вот этих, шайн дуьхьал бойлаш, за исключением моментов, когда они натыкались на ту же тактику, короче. И те же лошади, те же луки, тӀаккха проблемаш йолуш хилла церан сразу. Ну, варе цхьа башкирский ву, и удмуртский ву, цхьа хан ву церан знаменитый, который разбил монголов, короче. Иштта, потому что они такой же тактики придерживались. Тоже у них лошади, тоже вот эти луки составные. ХӀинца ахь аьлла тесла, и Джебе, Субэдей, волжский булгарш бац, уьш уже и гӀазкхий на Калке эшийна цара, 1223 году, ду-кх, и половцаш, и этих русских князей они разбили в 1223 году на Калке. И они уходили обратно в Монголию через Волжские Булгарии покорить делать. И эти волжские булгары цара вообще хӀаллакбина уьш. Цара хӀаллакбина уьш, дукха байина цара. И вот Бату начал поход на Русь с Волжской Булгарии. Волжской Булгарии юхайина ду, и вот иштта вай дӀадоьӀуш ду, царна тӀехь вообще къизалла йина эца волжский булгараш байина дӀабаьхна аьлла мегар долуш эца монголаш дуй. Цара эшийна хилла и Субэдей, и Джебе вац, цара эшийна вообще, они проиграли. Да, да, хан варах цаьрца, тӀе мер цун, короче, именно он. Квечу цуна ца йо, хӀинца хеш, ца еш хан ялш. Какой-то звучный цӀе ярах цун, видите, который разбил этих монголов. Але Тесла, и гӀазкхашна дуьхьал почти полвека сопротивление йина хьаьжа дар йогӀун вай. Валла, эм доккхум, ну. Уггар хаза куду монголш гӀазкхий территори мел сиха хьаяьккхина. Вообще там за очень короткое время дуй. Ветеран, интеллект дӀаязъеш, схьаязъеш волуш вара сан Нохчийчу хьамо я. ХӀума полвека тӀемаш бина бах вайн иза гӀазкхий, самый долгий церан хилла, короче, тӀом бу баккха Россия история. Вайца бинарг. Хеш варий со. Цара олу, вай Кавказехь тӀом беш санна, цхьанне тӀем тӀехь дац, мел баккхий тӀемаш тӀехь эццал сатта белла бац гӀазкхи олий. 200-300 тысяч человек потерял Кавказской войне олий, дуй цара. Дела вазло гӀац, цунна юха бер бош уьш а ца хила. Лекъарлур бош вайнаш ца хила. Цигахь хилла, Азербайджан, Грузия, иш меллеш цара хьаяххилла, а мы остались, юкъа дисана хилла вай. ТӀаккха вай хьа ца даьккхича, уже полный ца хилла церан господство на Кавказе. Там, хьо хьаваьккхича, там очень унизительная дань женщинами, девушками, женщинами. То есть это и дань яц, и целом, и так и прошли всё это время, и ца луш. ГӀазкхашна зударий дӀаболабеш бара те? Аха, еш. Уже этого не было, иш бацар, юьйцу 19 веке тӀом, это уже этого не было. Но до этого хилла кочевникаш, арабаш, персы. И ца боху ас. Дуьххьара вторжение России 1817 года хилла боху, до 1864 года тӀемаш бина боху. Этих, шу зудариш хьабаьхки, за дань вот он 200 белокурых девиц, 200 каждый год бохуш. Не, со стенах цецваьлла хан, полгода тӀемаш бан цецваьлла, суна иштта бахбелли ца хиъ, иштта дукха бини ца хиъ, суна тӀом. ХӀинца дукха болчарна хезна хир дац ас, еш хӀинца, дика хан юкъа еш хӀинца, и точно ас еш суна дагадо, хӀинца дийца, общий цига хӀун дара язйина. И дӀадигна долу зудабераш дац. Цигахь ду цхьа Пятигорский, Дамаскахь, кхечанхьа терпимость эр ду, муха эр ду иштта. И дӀадигна зудабераш, иза еш, вот и дагадогӀу суна. И моменташ хилча тера ду-кх цара, вай дӀадигна долу зудабераш дац, цхьа дом терпимость эр ду иштта. Эцу Дамаскахь нохчий дӀадигна зудабераш. Иза еш ю-кх ас, дуккха нах эцунна и хиъна, я бала хилла, я хезна хир дац. Но я это читал, иштта дӀадигна долу зудабераш ду, вай дӀадуьгуш хилла-кх цара ду. Дада юрт муха яьккхина? Иштта цигахь бераш, зудабераш дӀа ца гий, эцу шайн салти хьалавечу, эцу хи чу лелхина белла-кх уьш. Шайна позор хуьлуьйтучул аьлла. И дагадогӀу суна, иштта цхьа меттигашкахь, суна хета цара шорта дӀакхехьа хир бу аьлла. Нет, ас и ешна, ас, я это читал. Суна, ас еш ма еш, иштта Дамаскахь вай зудабераш дара аьлла. ХӀинца и даже и цхьаболу нах шайн зудабераш лоьхуш тӀехбевллера аьлла, эцу со галвала там бу хӀинца. Но иштта иза язйина дара моьттуш ву со цхьа. Ну, иштта цигахь хӀума лела царна хала хир ду даже. И момент ярий те аьлла хета, до того сингаттамехь бара уьш, и зудабераш дӀадигна долуш. Ну, они знают, и дӀадигна зудаберийн любойчун хаьа. Но иштта Дамаскахь дара аьлла ас ешна и зудабераш. ХӀара шен цхьа истори бала а болуш, и сингаттам коьртачу хила безаш бу стаг. А эцу хӀуманаш бала а боцуш, сагатдеш, ша нохчи ву бохуш волу стаг. Делахь, ац, оман ма аьтта цо, и нохчалла дӀалур ю цо, хӀу дийр ду цо. Ас еш дуккха а ду-кх, иштта Дамаскахь дара аьлла зудабераш. ХӀун дамаш ду уьш, ветеран? Ас дуьйцург терпимости эр ду-кх вай. Объяснить терпимости эр ду-кх вай. Ас объяснить до шуна, ас дуьйцург, хьалха и ши импери ши, турецкий, арабский, тоже этот, кочевник ши. Цара ежегодно шаьш покорить дина къаьмнаш дуй, ежегодно дань яа олуш хилла. Живым товаром, то есть там блондинки, оццул зударий, оццул возраст йолу девственницаш. И ца дина вай. И вот и ца дала, и вот сколько у нас родственные отношения, это священное что-то. Цундела и хӀума ца да, короче, дуьхьал буьйлуш, мы все со всеми воевали, и прям гӀазкхи тӀекхаччалц. ГӀазкхи то яц, вай гӀазкхаш там тӀом беш вай цара зударий там хьалуьйчу, это я не про это, а то, что цара вайн покорить бина, оццул зударий лур бу аш тхуна каждый год бохуш. И хӀума дац, и уже на тот момент, это уже 19 век, это не в ходу было, такого не было. Поэтому ала гӀерташ ву со шуна. И, конечно, 500 лет назад и 1000 лет назад и хиллехь, у них тоже, скорее всего, такое требование было. Но во времена этого требования не было. То есть они вай покорить дича, дича. Налог адаманца йолу и цӀе дагаяйта гӀертарш даг ца йогӀу суна. Цхьа цӀе ма яра церан, налог цхьа адаманца дӀаяла езаш. Хьуна дага йогӀу цуьнан цӀе, хӀун аьлла цо? Аманат, аманат. Аманат яц и, адаман аманат, заложник. Аманат, им заложник, и дац, и цхьа цӀе яра кхин цхьа. ХӀинца адаманца дӀаяла езаш налог ю, хӀинца ахь ма аллара цхьа хӀоккхул адам тӀедожийна, цуьнан цӀе дагаяйта гӀерташ, и коьрта чу ца дохку суна. У кого, у кого Ганнибал? У кого? У какого империи? У арабов? У кого? У монголов? У арабов, хӀаъ, иштта арабов, церан хӀинца и цӀе дага ца йоккху суна, церан тӀедожош хӀинца ду хӀинца. ХӀинца и цхьа цӀе ма яра цуьнан, адаманца налог дӀаяла езаш ду я, бахам цхьа адаманца. Дага ца догӀу, ца догӀу. Полодье, ма, те полодье. Хила, и шинци коьрта ца доху суна и дош дац. Дац, дац. Цхьа кхоно, цхьа дага доцчун дага ятам бу хӀинца коьрта ца йоху суна. Ери хаьа суна, цуьнан цӀе ери хаьа суна. Дистхила шу. Джизья ми ца юьйцу, а джизья? Яц. Ну, ас ицци аьлла долу, хӀинца и гӀазкхи болчеран вайн дуьхьал тӀом болчеран иза факт ю шуна, эци яздина хила, эци вай зудбераш, эцери публичный домашка дӀадига хила ду бохуш, иза ас еш ду шуна. Иза сайгара дуьйцуш дац шуна. Гулямшин бу кхузахь, гулямы. Это термин, обозначающий рабов, чаще всего молодых мужчин, которых захватывали в плен в результате завоевательных походов. И до мамлюкаш бечу хенахь дуй, Ӏарбойш. Цундела ас и боху дуй, Терк чу лилхина зудбераш просто дилхина дац шуна вай, дуй. Цхьаболчарна хӀунда дилхина, хӀун ду эр ду уьш. Хууш хила эцарна лелош дерг хууш хила вайн. И лаьцна Ӏаминаш, и монголаш, и османаш бу-кх и зударий дӀакхийра. Вот хӀинца ахь аьллачунна эр ду-кх вай. И туркаш буй, турки эр ду-кх вай. Эцар и черкеш, церан зудбераш, али, тем более, чӀогӀа цениц, ну, грузинкаш, черкеш зудбераш чӀогӀа лоруш дуй. Вот и кӀентий черкесера, хӀунда аьлча это прибрежный хилла иза, Чёрное море йистехь ма яй. Но они даже глубину забирались, адамаш бераш, зудбераш дачкъош беш. Вот они этих черкешинок, черкесских парней, и грузин, иш мел беш дачкъа беш, и мамлюкаш, эца вар турецкий дворе черкеш, иштта и хӀумаш лелош хилла-кх цара, я дац. Кегий бераш, зудбераш, и да деш дуй. И хӀумаш лелийна, иш лелийнарш бусулба нах бу шуна. Цхьа а керста стаг вац, цундела Египет эцхена мамлюкаш болчийн бусулба бу. Цхьа а эца юкъехь, цхьа а керста пачхьалкх яц шуна. Дера яц-кх. Бусулба нах лелийна ду-кх и мел долу ма. Керста нах лелийна а дац шу. Ойла бан иза. Нехан зудбераш, нехан бераш, дех ненах даьккхина, и да деш, иш духкуш волу стаг, цига хӀун динний, хӀун дуьйцур ду? Ахь масала, 424 ма ду, Ганнибал. 424. Ламаз деш вуй хьо? Ахь сагӀа лой, какой там, ас сагӀа луш ву, со ламаз деш ву, нехан цхьа бер дан дадина духкуш ву. Ва ас сан ламаз, какой там сан ламаз? Ахь ламаз дора аьлла, хьо бусулба хьуна къахета, хьо цхьа нехан бераш, зудбераш и да деш духкуш волу стаг вац. Цхьа ойла еш, как это сходится, со кхеташ хӀумаш дац иза. И пайхамаро деш ма хилла, ветеран, он же сам вот в качестве трофеев. Цундела. ХӀинца даже вай истори йоьшуш ду, Америке и неграш дӀакхоьхьуш хилла-кх. Неграш буй церан кораблаш дотта а дуттий. Эцарна и рабаш латтош берш Ӏарбой бу хилла. Арабы им продавали прямо побережье, хьабал бой. Эти уже ждали, до кораблаш тӀехь беш бац, церан до бер, до глубины, до бер, прибрежьехь церан стаг витина а ца хилла. Ахь эца кораблаш тӀехь болу до испанцашний кхечийн до сутками дӀа а оьхуш, уьш леха церан йиш ца хилла ма ца хилла, шайн кораблаш тӀехь болу. ХӀара Ӏарбой, хӀара бусулба нах, царна уьш хьалоьцуш, эца прямо эца порте хьабал бой, царна бухкуш хилла уьш, бусулба нах бу и лелийнарш. Цхьа ойла йича бан иза тамашийна, и со кхеташ хӀума дац. Стагана тӀехь вохка а вухкуш, аьлча дукха беш ам эца, некъахь леш хилла бан эца, и побережье дӀакхаьчча, юха корабль тӀехь вообще дукха леш хилла уьш, юха цига дӀакхаьчча цигахь эца Америкехь бацош деш хилла уьш. Адаман тӀехь и харцо лелош, хац, бусулба дин и хӀумаш хӀунда ца дуьйцу те, шаьш лелош хилла. До хьалтаӀар, вахтаӀар, и хӀумаш мига. Ай, адамаш тӀехь бехк боцу, адамаш тӀехь, эццал къаьмнаш тӀехь лелийна эзаршкахь, миллионашкахь нах лелийна долу хӀума дуьйцуш дац. Это мы пропускаем. И хӀунда ца хьехадо аша? Да, ветеран. Оцу хенахь Аллахо магадина и представить, да, шай, вот, своих творений, вот, этот бесчинство одних творений над другими, ша кхоьллина долу адамаш вахьа теӀадеш, поколениями, иштта баца беш, бой а бойуш, Иштта хьевжа а хьевжаш ду цу лекхахь, короче. Корабль тӀехь дӀадоьдуш. Корабль тӀехь дӀавоьдуш. Ала. Малыш, иш бац, хӀинца Ганнибало ма-аллара, Ӏарбош бухкуш ма хилли, цхьа а цига хьуьнхахь капитан корабля лелар ма бац, там всякие эти муха цеце, лихорадка тропическая. Ма ца вези меттиг Тесла, царна уьш ма яц. Да, да, это вообще даже нюху там нет, короче. Они просто арабы. Арабы за всё время продали около 900 миллионов рабов. Уж массу, как бы, за всё это время посчитать. Юха цара хӀун деш хилли, царна бухкуш болу рабаш иштта, как есть, по-видимому. А шайн Аравехь хӀинца дуккха а неграш хила безара цигахь, Саудовский Аравехь ба ма баций. Цара уьш кастрировать беш хилла, чтобы не размножались. То есть, яц, огромное количество людей они кастрировали. Со цхьа американский, цхьа Ӏайша блогер ву, короче, и исторический уьш яц, ролик шеш. Та до них это дошло, и охьахиъна цо иштта ролик яьккхина, иштта Бен Салман, цхьа къийсаш Бен Салман сурт а дина цо. Эти люди нас кастрировали, бохуш, короче. Английский мотта, короче, цецваьлла, уьш мел боьхамаш бохуш дуьйцуш вара. То есть, до них... Тесла, хӀинца и корабль тӀе цара хӀинца 200 стаг тӀе вуттуш хилла, допустим, 200 стаг. И представьте, трюмы забиты, тӀолавигам ещё как-то, а трюм чохь садаӀа луш дац, хьожа дехкий ду. Трюм чохь ирш эхь ду хӀинца, и цхьа парусный флот, цхьа цумаш ешолаш трюм чохь хӀун дара? Ирш эхь ду цигахь. ТӀолавиг ещё ничего, цигахь 200 стаг дӀахьуш валахь, 100 стаг висахь, иза вообще доккха хӀума ду бах, им вообще хьуна цхьа са юьсур йолуш дуй. Мел верг леш хила бах, если даже 50 человек оставалось, ты был в доходе. До того леш хила бах, иза трюм чохь дегам ирш эхь хила бах, цу чу са ца даӀа луш, боьхал мел лег ойла еш, уьш арабахар мел дум чохь долуш дуй. Адам цара тӀехь ахьа ма-аллара, суна 900 ца хаьара суна, но цара миллионашкахь боьхкиний хаьара суна, хӀунда дукха миллионаш эца Ӏарбош. И мел бизнес, и Америке рабаш бохкар эца Ӏарбаш лелийна ю. Вот. И мел дӀавига ца хаьара, я знал, что это миллионы, десятки миллионов буй хаьара суна, что десятки миллионов они были. Америкина-м дукха ца боьхкина цига, там вот этот именно и хлопковый плантации ещё какой-то южанчий момент, и эццехь бен это выгодно было. А так Южной Америке бухкуш хилла, нет, нет, испанцаш цара. Но это всё равно мизер того, что там творилось, вот и Северной Африки, и Центральной Африки, кхузахь, Азиях, и Ближний Восток, и торговля, и рабами, она там шла просто такие, короче, этими ударами. Куба, Гаити. Из Гаити это все негры. Куба, почти все негры. И мел йолу, и островаш, и мел йолуш это негры. Ну, даже местное население вымерло. И хӀун яра, и оспа, и мел йолуш яьржина. И надо же было заполнить этот вакуум, и цара неграш хьатат болийна цара, вот. Гаитехь хӀун хилла хаьий, ветеран? Гаитехь сахарный тростник яц, цунна плантацеш йина цара, да, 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 привезти бина цара Ӏаьржбаш. И там расплодилось много Ӏаьржбаш, которые на плантациях работали, но в один прекрасный день цара восстание яьккхина, массо а белый вег вуй цигахь, вийна цара, включая детей, всех они там зарезали, только три женщины, да, только три женщины там выжило, которые согласились выйти замуж за это, за негров, короче. Вот и восстание еш яра, и Туссен Лувертюр бохуш ду, и руководитель восстания, и Наполеон волчу, но его поймали, иштта и Франци дӀавига цигахь тюрьма чохь велла, и Туссен Лувертюр. И кинчик цӀе йисъелла суна, ас еш йолу. Вот и восстание, и цӀе, вот, и Туссен Лувертюр дагавогӀу суна. Советский кинишка ду, наверное, мо, кхаьрша. Вай, дукха хан ю, школехь еш ас, школехь еш ю ас, тӀехь еш коьрчу. ТӀаккха пуьчкъар бон, что та, ца, шай коммунистический, ца, руководитель восстания. Да, да, да. Но ас и уьш да, и всемирная история йоьшшина цу тӀехь, но это и историческая личность ю. Но кхаьрша приукрасить дина хир ду, но и действительно руководитель восстания был он иштта. А приукрасить дина хир ду цара, да. Порус Гаити Ӏаьржбаш бен Ӏаш бац. Там нету вообще этих. Дело хӀинца цхьа эпидемиш хуьлуш, цхьа бандаш хуьлуш, это самое отсталое место действительно до сих пор. И валлича, и Гаити, так, Пуэрто-Рико, и цхьана остров тӀехь ма яй ши. Вроде половина Гаити, и Гаити йолу агӀо, вообще, половина острова процветает. Вообще это как, представь, живёшь ты в городе, ну, буквально так, 10 километр дехьа ваьлча, там законно живут люди, а здесь это полный бандитский. Гаити — это западная сторона острова, а вот же восточная сторона. Восточная сторона вообще процветает. А Гаити вообще къе, вообще къе. Они просятся в это, американский шей, со штат ешаш боху, шах боху. Мича ю, штат американцы. Там голодранцы и вот эти тунеядцы, короче, огромном количестве расплодиться. Вот сега остров тӀехь хӀу йору ца хууш. Восстание Доминиканской республики хилац, Гаити хилла иза. Мне кажется, да, восстание совсем другое. Он даже, там была просто резня, они всех белых, всех белых вырезали. Санто-Доминго олуш. И кхин момент, он, значит, ас юьйцург яц цунна, ветеран. Они вырезали всех белых. Да, вырезали всех белых там, и только три женщины там осталось. Согласились выйти замуж за негров. Ну, туда же послали Наполеона, чтобы разобраться. Наполеон ца ван циге, Наполеон ца ван, цуьнан эскар хилла, это колония хилла. Ну, Наполеон волу хан юккъе. Наполеон ша ца ван циге. По-моему, где-то 1801, 1804 год где-то. Иштта дуьйте моьтту суна, 1801 дала, четвёртый, голова там бу суна, примерно иштта и хан юьйте аьлла хета суна. И капрал ма хилли цу война, он не был ещё генералом. Ну, в 1804 году он стал, так, первый консул ма ца вара те. Так, в 804 году он уже император ву. А первый консул, 801 хӀу даг ца, ну, 804, а он уже император. 1796 год цо, и Тулон бохуш, когда он захватил у англичан город, 1796 год, ему уже дали звание генерала. А 98 год, когда он совершал экспедицию в Египет, ши арми йош, он уже ши генерал луш ву иза. 96 год яхь елла цунна генерал юй. Вот. А уже Египте йоьчун 98 год, да, это уже ши йоккха арми йош, шу бан дош уже известный генерал ву. А цигара хьавеачийна цо и переворот юй. Делахь, иштта разбираться еш стаг валахь дац, и званеш ялар. И иштта чӀогӀа хӀунда деза те цу нахана? Вот что от этих званий зависит вообще царна? Заслугаш къастер ду и звание. Ну, имеется в виду, цхьа чӀогӀа оцу звание стремиться еш нах хуьлу-кх вайн, масалан. Ну, именно звание эр дац вайн. Цхьана хӀуманна стремиться деш мел верг, хӀу дерг, кто не мечтает стать генералом, Тесла, хӀу дерг, эцун развить. Солдат, кто не мечтает стать генералом. А, Наполеонца аьлла дара иза? Хьан аьлла дара иза? Вот и цхьамма аьллий дагадара суна. Муха, муха? Возможно, Наполеон. Плох тот солдат, кто не мечтает стать генералом. А, да, плох тот солдат, кто не мечтает стать генералом, да. Прометей хьалаташ. ТовхӀид Ӏамдех чохь Ӏиран Ӏанций. Суьрх хьалха мегаш дуй? Мила хьалхатуьйсу? Астагфируллах. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله. Шу тхан дин чу бахар, хьаца ца Ӏакхо. Со шайх вац. ДӀадаьлла хӀинца, метта вай воккха молла волчу гӀой, хӀара нира аьлла тхан, оха хӀун де аьлла, цуьнга хатта. ЧӀогӀа тхан диттеш ду и цо дийциг. Так, вай знаменитый знаток хадисов, сам Урва ибн Будайл с нами на связи. الله أكبر، الله أكبر. В астральном. Свидетель тех событий ву шуна в астральном теле, через это, астрал связался с нами Урва ибн Будайл. Урва, оцу соседаш маьнча кхайкхина дӀавигитхьара. Цхьа хаза канал яра YouTube чохь гина суна, «Нахская история» аьлла. Цу чу таханлера къамел чу кхуссур долуш дуй цу чохь аша цхьацца, чуьра видеош хуьлура цхьацца, чат чуьра хабарш выложить йора цу чу. Рекламе. Ребята в Берлине, мы едем. Ребята в Берлине, мы едем. Ребята в Берлине, мы едем в мечеть чеченскую. Заедем туда. Потом нас пригласил король арабов сюда на обед. Потом мы поедем в другую мечеть. Сегодня вечером я не знаю, где будем. Сейчас пока едем, чтобы поддержать всех чеченов. Слава Аллаху за всех братский народ, за то, что я вас люблю. За то, что Аллах нас избрал, поэтому я люблю реально чеченский народ. Почему? Потому что это моя, я сам с Узбекистана, с Совка, поэтому мне вы роднее, чем, ну, как бы другие. Почему? Я не знаю, как это объяснять, хотя нет у нас там национальности или чего-то, но я, пропусти, пожалуйста, пропусти людей. Ну, уже тормозни, они боятся, видишь, они танк видят, все боятся. Он как на Т-34, знаешь, как мой дедушка в 45-м здесь был. Так же и он. Т-34, он говорит, мы правы, все, Аллах с нами, все полный вперед. Так что благословляем. Ну, пусть Аллах благословит нас. Я смиренный, примите с миром, пожалуйста, ребята. Я хочу эту мечеть. Как называется улица? Моль, как мы сказали? Я не могу. Короче, 25 на улице, чеченская мечеть. Я хочу, чтобы все чечены знали, где эта мечеть, поэтому я сделаю видео, чтобы все видели, где эта мечеть находится. Сделаю адрес, да, скину, чтобы вы знали, что есть в Берлине мечеть для, ну, для всех, но я имею в виду там именно имам чеченец, мне кажется, да, чеченец там, да? Да, он знает. Ну ты скажи, ты же чеченец, скажи по-чеченски. Имам из Дагестана. Скажи по-чеченски. Чё для? Вай ветеринар нохчийн маьждиг долуш дӀадоьдуш ду тхо, короче. Короче. Цигахь гур ду-кх вай, иншаллах. Не забудь это сказать, как его, Дон, ну, как его? Дион. Дон, Дион. Да, короче, ребята, что это сказать? Да благословит Аллах, пожалуйста, всю Чечню, всех братьев, всех сестер, всех поклон. Вы тоже столько настрадались, и, да, поэтому. А ты не хочешь сняться? Ты не хочешь, чтобы тебя видели? Не? О, видишь, началось, у нас с ним трансформация началась. Видишь, как это? Всё, да, ты уже всё, а чё ты прячешься? Ой, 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 ой. Ой, ой, он просто бывший солдат, поэтому у него калаш с собой. Ладно, молчу, давайте, обнял вас всех, благословений, мир вам, радость и любовь, реально. Мы любим Аллаха, мы любим всех мусульман, мы едем к вам с миром, примите нас, пожалуйста, с миром, аминь. Аминь, аминь. А, цо и муха гайтара хаьий шуна и нохчий? Вот посмотрите на эту обезьянку. Вот скажи, догӀун, догӀун бохуш. Ца гӀуллакх обезьянка гойтуш санна цхьа. Ца вашар дарий цунна цо и гойтуш хенахь дуй. Чеченцы масаза эли цо. Ва сигналаш ма ю уьш, дӀайоуьйтуш. Ша мичара ву элира цо? С Узбекистана элира цо, муха элира цо? Дагестанера ю бах цо, уллехь Ӏаш йолу котам. Уллехь Ӏаш верг-м хир ву, вуж ша мичара ву, я сам с Узбекистана бахарий цо, мичара ву бахара цо ша? Шера маж еш, дӀавала, вай хӀун бусулба стаг ву, шера маж еш. Гуш лаьцна ма ду, явный ФСБшник вуй. А, шу ца кхета. Шу ца кхета. Ахмат сила, Россия мощь. Мы все едины. Аллаху Акбар. Плюс ещё мы воины Иисуса, алейхиссалям. Обращаюсь, Куми, к моим братьям-мусульманам. У кого есть возможность сейчас сесть в тачку или завтра и поехать забрать Кораны в Турции с одним братом-чеченом, чеченцем, моим братом, забрать Кораны ждут. В Турцию надо поехать забрать, привезти для Европы 1100 Коранов. Альхамдулилля, на русском языке перевод Кулиева. Кто готов, всё финансируется, не проблема. Машина должна быть комби или какой-то нормальный Мерс какой-то, короче, там 220 килограмм. Кто готов поехать, сейчас ко мне обращайтесь ради Аллаха. Жду вас в личной почте. Кто быстрее обратится, тот быстрее поедет. Альхамдулилля. В Австрии надо забрать этого брата, чеченца, и поехать забрать сегодня же. Сели в тачку и поехали, или завтра. Поехать в Турцию забрать Кораны. Аллаху Акбар. А сегодня мы с вами являемся войском Иисуса, алейхиссалам. Мы это ни от кого не скрываем. Мы заявили об этом всему миру, пусть весь мир знает, что мы и есть войско Иисуса. И вообще приход. Эла, знаете, печально, вот, муха ду ца. Не столько то, что нас показывают там, как обезьян, дуйца. Посмотрите на этих обезьянок. Но печально то, что мы соответствуем этому, пытаемся соответствовать. То есть, и хазахеташ, что представлять еш обезьянками, один и цӀе чӀагӀъян ца гӀулца. Просто в этих кругах то, что вот крутится, вот это я дома. Вот в этих кругах то, что вот крутится, вот это я сейчас озвучу. Дома. Вот в этих кругах то, что вот крутится, вот это я сейчас озвучу. И при условии, что именно вот это будет, в Украине не будет 200 или 150, сколько там наших бойцов, там их окажется уже 20 тысяч. 20-30 тысяч окажется. Потому что, если сказать по-честному, как только откроется второй фронт, я всё бросаю и еду туда. У меня нет никакого интереса здесь жить. Так же, как и я, сорвутся с места десятки тысяч чеченцев. Конечно, конечно. Смотри, Муса, сейчас вопрос. Хьо хӀинца дӀа хӀунда ца йоьду, Муса? ХӀунда ца йоьду хьо хӀинца? ХӀинца хӀунда ца йоьду хьо цига, котам? Оставь чеченцев, нохчий Ӏадбита. Хьой дӀагӀо цига. Таг йоцу. Дела, ас боху хьоьга, нагахь нохчий маьрша пачхьалкх, иза Дала бохучу, Дела реза волчу агӀор иза яцахь, суна Швеция мегаш ю хьуна. Марханаш АллахӀа къобал дойла, иман, ислам массара чӀагӀлойла. Ша видеош вовшах кхаьчна. Комедийный блокбастер хуьлу цунах. Машалла, блядь. Машалла, блядь. Палата номер 6, эр ду вай. Палата номер 6. Цхьа нарезка и вовшах тӀехь йоккха выложить еза. Мне кажется, это будет хит. Достоин. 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 Аллах обещал в Коране и прочие смешные вещи, я на это вообще никак комментировать не буду. Какой он смешной, да? Те, которые живут постоянно в Европе. Во-первых, я хочу узнать, ну, кто им позволил вот так жить на постоянном основе в европейских странах, кафирских странах. Те, Ой, Илья, кто им позволил там жить? Повторно повторю США Майку Помпео. Господин Помпео. Саламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Me manda por la noche a mi mamá el agua y por la mañana voy a tu hija. Оцу Минкаил Мализаевн коьрта чохь цхьацца измененеш ю моьтту суна. Жима ойла волавелчух тера ду и накъост. Хьармате мурд хуьлуш вацара и цхьа хӀума доцуш. Так, у нас уже сколько? 5 минут есть, две с лишним тысячи зрителей есть. Давайте будем начинать этот эфир. Бисмиллах, вальхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах, ва ба'д. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Сообщение в эфире. Лор, баракаллаху фикум. Ара а ваьлла, юха чу вала маршо. Картинка ца го хьуна, хезам хеза хьан? А, и ца волуш Ӏаш вара со. Теста. Гуш яц, просто. Ну, хезча иштта. Да, там главное, что они говорят, но всё равно. Так, у нас уже сколько? 5 минут есть, две с лишним тысячи зрителей есть. Давайте будем начинать этот эфир. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Сообщение в эфире. Лор, بارك الله فيكم. Гуш ма яцара, гӀо. Иза гуш яцара. Со гуш яцара, кхузахь. Ва, хӀинца хӀумма. Гуш ю? А, хӀинца гуш ю. Так, у нас уже сколько? 5 минут есть, две с лишним тысячи зрителей есть. Давайте будем начинать этот эфир. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Сообщение в эфире. Лор, بارك الله فيكم. Оскаром и накъост карийначунна йогӀу цунах иццал тера, маж мел тера ю ала. Уже кӀайелла. ЧӀогӀа яьккхина иза. Тимдаевич лелийна гира йо. Шиъ даийтинехьара сагӀа еш хилла йо. И мы, как мученики, попадём в рай. И цхьаболчеран цхьа тенденци ю-кх иза. Аллах бохуш, и цхьа ца волу цхьа, о, цхьа, и иза дара, и цхьа угӀар, и хӀун ду те церан, и хӀун долу ду? Аллах, олий цхьа ца волу цхьа, цхьа гӀийла санна цхьа, цхьа шайх къахетийта гӀерташ санна ца волу. ХӀун ду те? Сенал ду те? Бусулба дин тӀе а эцча, кхилли, милли кхаьрна мигира варийна хаьара суна, обезьяно эцча, обезьяно эцдина бохуш дуьйцур дара кхара. Бегемото, бегемото ма эцдина бохуш дуьйцур дара кхара. وسلم говорил, благовествовал о том, что в этом противостоянии с Даджалом, великим лжецом, ялгӀанчи Даджал, блядь, правоверные мусульмане и истинные православные христиане ЯлгӀанчи, блядь. будут вместе. Покажите ещё раз нам тех, кто употребляет спайс. Пророк сказал: на том свете вот этот дагестанский народ очень малый народ, многострадальный народ, многонациональный народ. Их всех пропусти, Аллах, вместе с нами в рай. Цунга ладоьгӀуш Ӏаш берш бац уьш. Уьш лицемераш бу, я кху хьекъало хьийзош бу уьш, масала. Вуьйш дац шайн цхьа туьйранаш ца лаьцна. Маьрша нах бац-кх лайш. Маьршо ца еза лайш бу-кх. Бу-кх, бу-кх, дийна. Бай иш ма яц. Ша баши. И шаьш вахтаӀийна болу букъ бац, нисбан ца баьхча Ӏаш бу-кх, шаьш вахтаӀийна корта. Шаьш вахтаӀийна шайн ойланаш юй, маьрша ойла, вахтаӀийна букъ нисбан ца баьхча. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! машаллах, машаллах. Хьалха нохчий «баркалла фикум» бохуш деллий? Нохчий иштта делла буй? Тумсо санна салам лучена, ара, и цхьа миноте Ӏарби мотт буьйцуш, суна хаьа тамашийна хӀума. Нохчий бу баха дуй. Цхьа мож йолуш, цхьа гӀазкхи ворхӀ чу ваьлла, «Баракаллаху фикум, хьамдулилла» бохуш цхьа. Некъаш дӀа а даьшна, цхьа маймал бац, дизан маймал да. Чу олуш хезча хиъна суна хӀун боху. Цигахьа, тӀаккха бахана болуш болу нах, цигахьа, тӀаккха бахана болуш болу нах, иштта Делан дуьхьа нийят дина бахана а бу, Делан дуьхьа къахьоьгуш а бу, уьш Делан некъа тӀехь а бу, уьш гӀазотехь а бу. Валлахи, биллахи, таллахи, и гӀазот далахь, хьан гӀазот тӀом бийр ма бу цигара. ДӀабахана хила болуш вай кӀентий а церан а гӀазот хир ду. Валлахи, биллахи, таллахи, и гӀазот далахь, хьан гӀазот тӀом бийр ма бу цигара. Писать действия и участие наших братьев по вере, наших чеченцев, чеченских бойцов на специальной военной операции в Украине, что это является действительно джихадом на пути Всевышнего Аллаха. Валлахи, биллахи, таллахи, и гӀазот далахь тӀом бийр ма бу цигара. Валлахи, биллахи, таллахи, и гӀазот далахь, хьан гӀазот тӀом бийр ма бу цигара. Сан сай ваша ву оцу эскар юкъахь дакъа лоцуш. ТӀаккха оцу тӀамехь а вахар иза цкъа делахь вайна тӀехь ваджиб ду, шолгӀа делахь вай декхар ду. ТӀаккха Вай дика нах долуш ма дац шуна. Валлахи, биллахи, таллахи, и гӀазот далахь, хьан гӀазот тӀом бийр ма бу цигара. Юха хӀаллакде вай, юха хӀаллакдо вай, хӀинца хӀаллакдеш ду вай. Даим вай хӀунда ду тӀом деш? Гаддами нахана цхьа кӀура а буьйцу, йо, цхьаммо цхьа пал бича, маса маликаш хуьлу, дӀа ма хӀуьтту аша, эхь дайна йовсарш, ца хета эхь, нохчийн мотт буьйцуш, нохчийн къомах дӀахедда йолу яйна тӀехь е. Дин тӀехь шариӀат тӀарикъат хьайн зуда хьан йича, хьайн йиша хьан йича, хьан лийр юйца дон, хьан йита валла дац, хьан кхетийта валла, хьайн доьзал хьан кхетийта валла хьо. Цуле дон, хьайн доьзал кхаба, хьайн нана кхаба дон, хьо дика боху хьоьга. Дин Тахана и цига ара а ваьлла, лата, лата, дага сан догӀана, лата, ваха лаьаш воцуш верг, лата догӀана, ара вала лаьаш воцуш верг, Деле доьзна, Делан шана, Делан вахана, цуьнан ийман ла заьӀап ма ду, цуьнан нохчалла кӀезиг ма ю дац догӀана. Ица тӀехь ара а ваьлла, ица некъа тӀехь къахьега ара а ваьлла догӀана, зуда, таг, цхьа а башха вац догӀана. Ица некъа тӀехь ара а ваьлла, ица боьхаллин дуьхьал а ваьлла, и хӀокху догӀана пачхьалкхе ца яийта. ХӀокху пачхьалкхехь и дӀа ца хӀотто дуьхьал а ваьлла, лата догӀана, ара вала, дага сан волуш вацахь, цуьнан даг чохь, наса вала ца вахь, цуьнан даг чохь и ара вала дагахь дацахь, Делан вахана вац и вуьззина догӀана, нохчо дац догӀана. Цуьнан ийман заьӀап ма ду догӀана. Цо ша ладогӀа ма деза догӀана. Цо ша-ша ойла е ма еза, куьзган чу а хьаьжна дац догӀана. Тахана нах кегий нах гӀиттош Ӏаш ву хьо. Уьш гӀитточул хьо хӀунда ца ло, хьо хӀунда ца воьду оцу ялсамани чу? Наха ялсамани чу гӀо боху, хьо чу воьдуш вац хьо. Хьуна вала дог ца доху. Хьуна йовхачохь вижина Ӏилла дог доху, мерзерг яа а юуш, дерс санна хабар дуьйцуш. Тахана нах Сан ши куьг хилча, сан ши ког хилча, дуй хьуна, суна эхь хетар дара, дуй хьуна, сайн боцчу махка дӀа а вахана, сайн махкахь болу молодёжь, дуй хьуна, шу тӀене гӀо, шу ле, шу хӀаллакьхила бохуш, дела, суна эхь хетар дара. Или ас ара а ваьлла, айса, дуй хьуна, тӀом бийр бара, сайн кӀанте, сайн гергарниг улле хӀоттийна. ХӀан, бийр бацара, дуй хьуна, сайн кӀант Кембридже а вахийтина, деша. Сан ши куьг Даха вай гӀуллакх долуш дац догӀана, къанвелла вешан волу стаг догӀана, делахь шен ирс дара цуьнан велча. Делахь тхуна догӀана, и бохура, оха а бохуш, гондахьа хьийзаш болчара а бохуш догӀана, меттахь велла а хӀун дан догӀана. Кегий долуш догӀана, молодой волуш гӀеххьачул гӀеххьа догӀана. Да, мукъалахь догӀана, цхьа гӀеххьачул дац догӀана. ДегӀан могушалла галъяла, гӀерта йолаллалц даха кхидӀа догӀана. Синош догӀана, гӀазотехь дӀалур ду вай, да. Гана хала, Цигахь ла ца лахь, кхин дан хӀума дац дуьйцуш ваьхна. Аллах, Дела вара вац, бусалба стаг. Цигахь бусалба вац, цигахь ла ца лахь, ветта лет, Къуръан сий лардина. Цигахь лет, леш вац, бусалба вац догӀана, аса боху дац догӀана. Цхьа шеко йоцуш шахӀид ву иза. Цхьа шеко йоцуш шахӀид ву иза. Хьадис дуьйцуш ца хезнера хьуна? 1000 километр сов пайхамар сахьаби, Дела реза хила цунна, элчанна тӀе гӀаш хьа а веана: «Я Расулаллах, хьоьца гӀазотехь дакъа лаца лаьа суна», – аьлча, Пайхамаро пурба деллера цунна дуьххьара. Ша воккхавеш ша динарг доккха хӀума дуй гучудаккха гӀерташ Делан элчанна хьалха, шен да-нана делха а деш ма веана хьуна ша аьлла-кх цо. Оццул чӀогӀа и шиъ делхийна, хьоьца гӀазотехь дакъа лаца лууш ву ша аьлча, хьадавало, дӀагӀо хӀинца, айхьа делхийна долуш долу хьайн да-нана дела дагӀо аьлла. Мы восстановим Советский Союз, и у нас будет преимущественное население, преимущественно исламское население. Вайга гӀо боху, вайга дагӀа а гӀой ле. Кхузахь а ле, Сири гӀой а ле, кхечанхьа гӀой а ле. А вай и санна долуш долчу хӀуманаха вай муха Ӏехалур ду, вай хӀунда Ӏехалур ду? Ӏехадала хӀун бахьана ду? Тахана шен махкахьа хьаэцна яра цхьа зезаг дийна. ХӀара кхин а дара, оццул доккха гӀазот дац. Вайга гӀо. Ба, законно ма. Баккъала а тӀаккха чу буьйцуш дац, баккъала а хаза хӀума. Дела Ӏовдал. Дела, ма эхь ца хетара, это, полностью бӀостанехь дац, хӀокхузахь иштта точно кху чу болуш валар будулараш буй, точно, цкъа хӀокхузахь цхьаъ дуьйцу, хӀокхузахь шаьш дуьйцинчунна дуьхьал дуьйцу. ХӀорш Дела террорист боху, чу буьйцуш берш. ИбрахӀим, хӀокху чу буьйцуш берш мел тарлийна лелий? Вукхара некъ гойтуш болуш муха лела веза, хӀун дийца деза? Абсолютно эхь ца хеташ, хӀинца хӀокхузахь цхьаъ дийцина, хӀокху вукхунах дӀа а хӀоттийна, нийса ша дийцинчунна бӀостанехь хӀуманех ду. БӀаьрганегӀар а ца тоху, Дела а ву, Аллахь хӀун аьлла. ИбрахӀим, цӀен нохчичо дийр ду иштта къамел дац. Нохчий бац аьлча а оьгӀаздо, бусалба бац аьлча а оьгӀаздо. Нах хилли цхьа хӀума, адамаш хилли, дӀагӀо, шаьш хӀун леладо. Да, нах хилли, да, да. В случае гибели эти люди рассчитывают на то, чтобы быть муджахидами, то эти попытки тщетные. Никакими шахидами они не станут. Они станут разменной монетой и пушечным мясом в игре транснациональных корпораций. Ну, чётко, ясно разложили по полочкам. Ну, кхузахь кхин цхьа а гойту. Бре, он карваша как раз хӀара гладуьйгӀуш берш гайти аса. Ӏамо безаш хилча, ваийтина ма вац. Хийла иштта ладоьгӀуш Ӏаш дац. Цхьа накъост, цхьа убеждённо. Да, действительно, вроде бы, да, советский человек ма ву хьо, дин дойуш ма вац хьо. Иштта дӀа а хӀоьттина, убеждённо цо деш долу къамел, хӀара воккха къанвелла стаг ву где-то лет за 70 точно долуш. Пропаганда чу тоьхча ладоьгӀуш хилла хӀинца. Аса меттехь цунна хетахь маӀаш йолуш санна гора суна и накъост. Явно убеждённо ша харц луьйш вуй хуушехь, на весь честной народ дӀачуволлуш вара кхин. Абсолютно эхь ца хеташ, бӀаьрганегӀар ца тухуш. ТӀаккха волей-неволей ладогӀа а деза, дан а деза. Дала лардойла, салам. Иза дукха иза. Иза Рияза дац иза. Раваил баян ду иза. Раваил баян ду. Оцу тӀехь чӀогӀа дуйнах лаьцна дийца меттиг доццо дош къаьстина ду. Нагахь санна дуй биъехьа, и дуй арба некъ бу цунна, цо пайда деш шена гучудаьлла, гӀоле дерг гучудаьлла. Цо биъ конституци ларъеш аьлла дуй биъ хилча, Къуръан тӀе конституци йогӀуш ца хилча, масала, Къуръан тӀе а волуш, шен закон цо дӀалеладарх, цунна каппарат хьаьжча, и каппарат ас сагӀарга а элира, нагахь санна вайн махкахь и каппарат хӀун ду хаахь, массара а дуьйна бу, ши хӀума доцу ма лера, дӀагӀур долуш хӀума ду аьлла. ХӀунда аьлча, Вайна дуй дӀаболчарна ма ца хета, и доккха хӀума ду. Цуьнан каппарца барам бийцалахь, иза болуш бу, я кхузткъа стагана яа маьӀ яр ду, я кхо марха кхабар ду, я лай хьалха витар ду. Иштта шен каппара даьккхича, цо дуй къарбина хилча, и къарбар шарӀо сацадаккха цунна тӀехь, и каппара ду цунна хьаьрчаш дерг. Ткъа гӀоле дерг карийча, и дуй къарбар суннат тӀехь ду аьлла, иштта жайнахь яздина ду, и жайна долуш ду, охьадиллина. Ткъа суна хета бохуш долу къамел, и къамел дац. Дуй баара, и хӀума пайда бац эш доккху бохуш, къамел деш хилча, со кхеташ положение яц, и бусалба динехь иштта хила йиш яц. Брат, кефир у тебя бӀаьргаш. Короче, и вож сакареху. Ши бӀаьрг. Кто судит? ГӀазотехь къахьоьгуш вайн ма хаъара, дӀабоьдуш гӀазот тӀом бу, гӀазотехь къахьоьгуш Украинахь, Делан мостагӀашна дуьхьал къахьоьгуш вай вежарий бу. ТӀаккха мархи баттахь царна тӀехь марха дуй теша аьлча, шариӀато царна марха даста пурба делла. Гуш яц, переведите до. Гуш, гуш йоцург ара вале, чу валиш. Да, вукхун ца хуьлу. Бусалба бу бохуш волу кхара Шамил Басаев, ши бӀаьрг гирш. ДӀабоьдуш гӀазот тӀом бу, гӀазотехь къахьоьгуш Украина махкахь, Делан мостагӀашна дуьхьал къахьоьгуш вай вежарий бу. ТӀаккха мархи баттахь царна тӀехь марха дуй теша аьлча, шариӀато царна марха даста пурба делла. ТӀаккха лаахь ца лаахь, доха деза ца боху шарӀо. Делахь, царна марха даста пурба делла, хӀунда аьлча гӀазотехь къахьоьгуш волу стаг, иза дегӀаца гӀора деза цунна, тӀаккха ницкъ беза цунна, тӀаккха лацарца а, дастарца а шен лаамехь вац и, цундела шариӀато уьзуш къелоцур болуш бац, царна бакъо ю марха даста. Цул тӀаьхьа цигара кхечу деношкахь, оцу шар чохь и марханаш доькъуш кхаьбчахьана белла уьш. МостагӀчун цӀий Ӏанарах марха духуш дац, марха долуш волчун марха духуш дац, мостагӀчун цӀий Ӏаничи, мостагӀа вийчи, цунна ял хир ю-кх цунна, мел хир бу-кх цунна. ТӀаккха ял алсам ялар бен, марха духуш цхьа хӀума дац. И дика шарӀа ду. Машалла. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀазот дӀахӀоьттинчу хенахь, гӀазотан дакъа ца лаьцнарг я дакъа лаца нийят ца хилларг, кийча а ца хилларг боху маьӀна ду цунна. Иза мунафикъ саг волуш кхелхар ву аьлла. Цундела вай тахана дуьнен чохь дӀабоьдуш, тӀаккха тӀом бу, и хӀун тӀом бу аьлча, дикий вай вовшахлеташ ду. Цу метте дуьхьал а бахана къахьоьгуш, Делан лоьмаш, и къонахий бу, вай махкара тоьлла болуш болу къонахий, тӀаккха оцу гӀазотан коьртехь лаьтташ, вай паччахь Рамзан-Хьаьжа волуш, тӀаккха дакъа лоцуш, хӀунда аьлча яра боккха некъ бу яра, нагахь санна оцу боьхачу оцу зуламана вай массара а къа ца хьегахь, тӀаккха вайна моьттуш хир ду, иза-м цигахь хила а хилла дӀадер ду. ХӀан-хӀа, уьш вай мукъабитта Ӏад арабевлла нах бац, уьш шайн зулам Росси йоха а еш, Росси йохийначул тӀаьхьа эггара хьалха оха Нохчийчоьнах шайн луъург дан арабевлла Делан мостагӀий бу уьш. Цундела цу меттехь къахьоьгуш болуш болу вай вежарий, и къонахий цхьа а шеко а йоцуш, Делан некъа тӀехь къахьоьгуш бу, Делера салават-салам маршалла хуьлда, Делан элчанна сийлахь хилла болуш болу некъ бу, Делан гергарчу нехан сийлахь хилла болуш болу некъ бу, цигахь къахьоьгуш волуш волу саг Делан дош лакхадаккхарна дуьхьа къахьоьгуш ву, Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна сий лардеш къахьоьгуш ву, Делан гергарчу нехан некъ ларбеш къахьоьгуш ву, вайн дай хаза хилла долуш долу гӀиллакх, Ӏадат лардеш къахьоьгуш ву. Ахмад! Сила! Аллаху акбар! Лела, хьайнца бахчал алаш соьга между этим видео и игиловскими, которые тогда были. Вот найдите мне пять отличий. Собар де, собар де, собар де. Зулам, Западера зулам хьадохуш ду. Стаг ца даьлла церан дешна. Кстати, Шамиль басий вацара, Басаев Шамиль. Оцунна динахь такфир дохуш ду. Ас бакъал боху шуна. Динахь и кафир ву. Потому что Аллах в Коране говорит: «Кто судит не потому, что ниспослал Аллах, тот является кафиром». Но цигахь разногласие ю в том, и стагана тӀекхачо деза я ца деза. Нагахь санна цунна тӀекхачийнехь, а как мы видим, Ахмад Кадырово оцунна жайнаш хьалха а дихкина, он там ему доказывает, приводит, мичахь ду, миччохь ду, и после этого цо и тӀе ца лаьцна. И цунна цӀенна Дела вазлур бакъ ду шуна, оцу дин чохь цунна такфир дохуш ду, и цӀенна кафир ву, шайн тӀекхачийча цо тӀелаьцна доцу. Шамиль Басаев кафир ву. Да, и кӀант, шен кафир аьлча, да. Меня очень сложно удивить. Ша къобалдеш дац, а кафир ву хьуна со далахь. И хӀума ас къобалдеш дац. Меня очень сложно удивить. Меня очень сложно удивить, но вы знаете, меня очень сложно удивить, но вы знаете, меня очень удивил вот мой друг Рамзан Кадыров. Он меня очень удивил в своё время. Какая дисциплина. ХӀара вай бусалба бохуш, шу гуш ма яцара иза, делахь, и ахь гайтинарг мила ву хаьа суна. И вай бусалба бохуш ма ву? Бамбас. Бераш дика хила массеран. Да, везер, маршо. Цхьа Ӏуьрг юххенаш бу шуна хьаваьлча, цхьа Ӏуьрг ву. Нормально, дика ду. Ас аьлларг дацара Баси Шамил тӀехула и кафир ву алар. Нагахь санна оцунца реза воцуш стаг валахь, хьалавала, цхьа жима къуьйсур ду вай оцу тӀехь. Да не, иза, хӀун дара иза, могуш дуй, маьрша дуй ша дерриге? ХӀун ду Ӏуьрг юьстахь? Хьоьга хатта аса. А, со гӀо аьлла чуьра, и до Соьга хӀун ду хьоьжуш, хьо Прометей вац, сан бане хатта хьоьжуш вац. И Прометей Кавказ немышкехь ву аьлла, иза хезий шуна дӀавихкина? Вац, вац, Ӏуьрг юххехь дӀавихкина ву. Хьан Ӏуьрг юххехь хир ву-кх, да? Хьо бакъ Ӏуьрг юххехь. А, те дӀаве. Мисхалита хӀума дац иштта, цхьа жима патралит байтиш хӀума нохчи. Сон бакъал хоьттуш ву, цхьа статья кхаьчира со из, индоевропейский миф ма ю, миф это полуреальность, полуистория. Вайн Шен зудчуьнга нахана нах баъбойтуш хилла аьлла, хӀумма дуй цу тӀехь? А, тӀаккха и лаьмнаш тӀехь, Кавказ лаьмнаш тӀехь ву аьлла, цхьа ма хезий шуна? Шен зудчун нах боуьйтуш хилла цо цхьаьнгге. А, хьо вакъийна вац, маьцна вац иза? Хьоьга хоьттуш ву со, Прометей шен зудчун. Хьо вакъийна ву? Прометей зудчун нах бууш хилла цара. Ва хьо вакъийна ву, я вац? Со хьоьга хоьттуш ву. Ва хьо вакъийна ву, я вац? Хьоьга хаттар ма дани. Къанвеллачун вакъийна хир вац, маршо. Свободне, и агам монни хӀу амило, цаьрга. Хьоьга хаттар ду, хьажалахь хӀинца, хьажалахь. Костекский вуй, слушатель, хьин доллаш, по сунне, вистхилча ву. Оцу Костекскичунна Сосетинский волчу вариант юй иттуз, оцу Сосетинскичун хозяйко цуьнан нах баича. Цул тӀаьхьа юха Сосетинский чу хьаочу, паргӀат церан чу ваха йиш йолуш вуй. А, ИбрахӀим, дика хаттар дара, ас жоп лур ду цу хаттаран, ахь сан хаттаран жоп дечохь. Хьо вакъийна вуй цӀа? Ну, нанас бер обычно даккхуш хуьлу дукхачу хьолехь. Ну, да вакхийна ву кхо вуй? Со причём вуй чу а? Не, ну, сабарни, ахь соьга хатта дела, ас хьан хаттарна жоп ло. Хьо вакхийна вуй, ана цӀа? Ну, со нехан зуда, ши нехан. Ну, вакхийна ву вуй? Хир ву. Муха хир ву? Винчу дийнахь жижиг дууш хилла, вакха муха ца во? Цу хенахь пюреш хӀума ян ма яц? Хьо маца год йира ву? Со 80-й год йира ву. Вот аккха, вот признан, да. Шура мел вац, вац, Сабарде, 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 мастер, шура мел дац, вац, а? Маша, тоам бу цу тӀе хьажа. ХӀинца Костекский вуй, иза Сосетлинский волуш чу ваха йиш хир волуш, хьуна тӀехь пример ялуш яц цо кхузахь. Специально, да? Костекский Сосетлинский волчу чу ваха йиш йолуш, цуьнан хозяйкина иштта гур волуш тера чохь яа хӀума пара вистхила, Сосетлинский чохь вочу хенахь, иштта иттуза вакхийчхьана мегаш ду иза. Суна цӀа далахь, уьш ца бойза буьйцуш болу нах. Но хьо вакхийна вуй ала соьга. ЦӀа шура мел ву йо, бежний шура, я кхин тайпа шура, геза шура. Ву де, шура, вуй? Мало, да. ТӀаккха шура тен юьйцу, тӀаккха хьо молуш валахь, соьга хӀунда хоьттуш ду? ТӀо бера ма бу я, шура мола а. Ну, смысл, хьан хаттаре смысл понятный яц. Ва хьан хаттаре смысл яц понятный. Шу хӀо чохь цхьа смысл чулацам болуш къамелаш деш дац. Ну, хьажа, хӀинца хьо хьахин долу хӀума дуй, юкъа ма хесма. Собарне ца. И хаттар религиозного характера ду. Сабар де иштта. Шу шура мел дац моьтту, цӀа даций? Собар де, ладогӀа, Агамемнон, собар де, мелла, мелла, шура мелла. Будейл, Будейл, ладогӀал массара, шу шури цхьа фетиш ю моьтту. Юкъа ма кхийсмаш цхьа минота. Причём здесь шури, уьш цу тӀе дӀа ма гӀо, религиозного характера хаттар дина. Шура мелла де, нах шура мелла, шадолу почти адам даккхийна ду, дӀо цхьа нана тӀе дӀаелла или могуш йоцуш, иштта нисдала цхьаболчарна ца баккхуш. Шура малина иштта дац. Бер дуй ребёнок, иштта родиться дина ду. Вай и ца дуьйцу, вай я къандала нах буй, хӀинца чу ван йиш хир йолуш, церан чу, иза чу ван йиш хир йолуш, цуьнан хӀусамнана иза чу хьаоцуш, церан чохь чай мала, церан чохь и ган, чтобы он мог зайти с точки зрения твоих религиозных убеждений. И Костекский цига чу ван иттуза цунна Сосетинскичун хӀусамнанас нахаца ваха а вина. Цул тӀаьхьа мегаш дуй цунна цига, иштта нормально кхета ма кхета хьо цунах, мегаш ма ду дуй хьан кхетамех? ЦӀа далахь, суна буьйцуш болу нах муьлш бу ца хаьа. Ну, ахь айхьа шура, хьо вакхийна ву баха, тӀаккха вакхор цхьа гамо йолуш ву хьо вуй? Тупой ву моьтту суна. Тупой хьан да ву? Шича, аса Собар де, собар де, собар де, собар де. Мича вахана? Мича вахана? Хьоьх вала, умник. Ламаз карладаьлла. Аса ми вакхош чайна, цхьа хьошалла вийна цигахь. И вакхочен, и майра уллехь волуш вакхош ву я, муха вакхош ву, майра уллехь волуш ду те? И вопрос ву айца дечу, кху чохь болчаьрга къинтӀера довлар дехна иштта. Айца дечу, гӀуллакх хир дац цунах цхьа, билггал тӀаьхьа хиъ дезаш ма дуй оцу хӀуманна. Просто так, дӀаяьккха ма дийца, аьлла, ничего себе ма дийца. Суннат муха ца дуьйцу? Да, да. И майрачун лечкъина хила дезаш Да, цхьа юкъа а ца лаьллаш, ИбрахӀим. Мича вахара, Ӏудди? ДӀаяьккха еда лууш яра и специально. И хӀума обсуждать дан доьналла дац цунна, и боьрша а яц и. ТӀаьхьа ламаз карладаьлча, ца дуьсу карладаккха, цхьа. Интерес дара-кх и, вакхош и майра уллехь хила веза те, и воцуш ду те, уллехь воцуш нах. Майра уллехь воцуш, и муха вакха веза, и чу вита мегаш ца хилча. Ас ми чу вита мегаш воцуш волу стаг майра уллехь воцуш Вакхийтийла ма дац, тӀаккха вуьшта чу йита ваьхьаш ца хилча, майра уллехь воцуш, чу ван мегаш ца хилча, вакха, майра уллехь воцуш вакха везаш ца хилла, я дехьа чохь хила веза те, я дӀавирзина хила веза те и майра. Вуьшта хӀунда аьлча и воцуш, и чу йита мегаш, иштта дац, пока он процедуру не пройдёт всю, иттоза векх. Но, значит, и майра уллехь воцуш вакха чу вайтина хила ма везий, чохь цхьа а воцуш, и чу йитийла дац вуьшта, вакха бац иза. Вуьшта витта йиш йоцуш волу. Да, видимо, уллехь хила везаш ву-кх цунна. Не, цигахь веза, дӀавирзина хила веза иза. Не, не, цигахь Натаси лаьтташ хила везаш ву ветеран, в случае чего, иштта, тӀера дӀасакъаьсташ. Вакха чу витта йиш йолуш ма ваций, вуьшта чу витта йиш ца хилча. Вакха муха чу виташ воцуш волу стаг, вакха тӀе муха кхачуьйтур ву? Значит, и уллехь хила везаш ву-кх майра. Может, он отвернулся, как-то не замечает. Или цхьа куьйгаш Ӏаддуьтур ду ахьа, цхьа хьан куьйгаш дӀаса ма хьекха, уьш векхар вогӀу чисто аьлла. Куьйгаш меттах ма далахь, мегар дац цунна. Цхьа правилаш хила ма еза цига. Это просто вакхар бахарх, цига дукха хӀумаш ма до, как-то. Цхьа не замечать деш муха Ӏийр ву? Куьйгаш тӀехьа хила деза, цхьа хӀокху хиъ Ӏаш хила веза, вай иштта дӀайирзина хила еза хьуна, вовшийн дист хила мегаш дац шун ши шиъ бохуш. Цхьа как-то это В любом случае, до 10, ну, десятый раз уже, цхьа бӀаьргаш хьаделла, цхьа иштта йиш ю-кх цунна, наверное, или цхьа. Дийнах шозза ван мегаш ду я цкъа веача дийнах или через день, может, важа шозза ван там бу, сих дӀадерзо ду, и сих уже чу ван гӀерта ду, и сих кхузза ван там бу дийнах. Шина-кхаа дийнах дӀадерзало, может, шарахь дерзалур ду иттоза, можно это на год растянуть иттоза вакхар дуй, можно это за 2-3 дня завершить. И дуй цига язйина цхьа хӀумаш, серьёзно хӀумаш ма дай цара дуьйцуш дерш. Эца ваша хуьлу, важа хуьлу бохуш хӀума как-то и, соответственно, цига къастийна хила ма деза. Суна вообще-то цигахь виъ теш хила веза аьлла хета, потому что просто так и процедура чекхъяьлла аьлча, доли те иза иштта. Например, иссаза и процедура яа йина, юха 10 ло яа ца еш, и дисса юха цул тӀаьхьа, ну, как бы опасно ву, он может. Галбовла там бу даже, дисдала там бу, да, да, кхета, он может, короче, цхьа тешнабехк хила йиш ю цигахь, как бы резко цхьа хӀума дагада там бу иттоза. И процедура чекхъяьлла. Иссаза дар бах, Ибрахим, вукхо иссаза дар бах, вукхо иттоза дар бах, и тоже бывает, что дисделла хила дӀаяздеш ма дац. И бах, ас иштта свидетель. Цхьа раз сел, представь, иссаза и процедура йина юха. Цхьа уза йиса йисина, уже юха хӀара ши айдине диш, это же как бы цхьа тешнабехк ма бу иза. Он может, цхьа хӀума дагада ма мега цунна, и ду цигахь самое главное, и дагада процедура чекхъяьлча, ца кхаьра. Шуна ца хаьа, иштта Аллахьана хаьа, туда-сюда, цундела иштта диллинарг дӀа чекхдаккха деза хӀу дина. ТӀаккха вайна хаьа ма ца хаьа, и вайна шича мила ю ца хаьа. Ац, Ибрахим, чу вита мегаш воцуш волу стаг, эцу гӀуллакхана тӀе муха кхочуьйту, суна-м хаьа, чу вита мегаш воцуш волу стаг, эцце муха кхочуьйтур ву? Тоже удивляюсь. Этте кхаьчча-м, уже кхидӀа-м, чу витар, ца витар, дийца оьшуш дац, там уже всё, этте дӀадирзи, уже гучудели цӀена доцу. Этте кхаьчча, кхин там уже майра чуьнах догӀу ма дац уже, всё, и майра а вац. Вай тера, а тахана стенга кхаьчна ду хаьа хьо? Хьо цхьа кегий нах хилча, нускал далийна цхьанхьа, кегий нах чугулло-кх, найца накъостий, марвежарий ду-кх вай доттийча, шича маьхчаш. Шича маьхчо чугулбелча хьаъ дац, нус хьуна хьалха хьийзаш йоцуш. Дац, царна иштта юкъаяла йиш йоцуш, иштта оццул тешам боцуш нах, хьо волчу чу а гулбеш, хьан шичой, маьхчой, царна хьалха хьо а хьийзаш. Иштта хьала ду цигахь, найца накъостий баьхкиний. Найца накъостий марвежарий бац нохчийн Ӏедалехь. Тахана оцу хьоле а кхаьчна Ӏаш ма бу уьш цигахь. Шаберш-м баа, Дела хетар, уже случаяш йолуш ю-кх. Тахана а йолуш ю-кх и случаяш. И нохчийчоьнаш дӀадовлуш ду вайна, аккха и до дино, гой шуна, хӀара динехь ду шуна бохуш, цо и нохчийчоьнаш дӀадохуш ма дай. ГӀазкхаша ду нохчийчоьнаш дӀадохуш. ХӀунда аьлча вай Ӏарбойн хьал мел оьцу, цхьадолу-м нохчий дӀадала дезаш. Цхьа хӀума ахь Ӏарбойн хьаийци, цхьадолу-м, цхьа хӀума нохчий дӀалуш ду ахь. Цхьа хӀума Ӏарбо хьаэцарца хьайн цхьа хӀума дӀадала дезаш ду, хӀунда аьлча эцу Ӏарбо, эцу хӀумано ю хьайн нохчий меттиг ю хьан дӀаяккха езаш. Хьайн нохчий дог чохь мел йолу ма тоьаш ма яц меттиг. Ӏарбол хьаийци, нохчалла цхьа хӀума дӀаелли ахь. ГӀазкхи цхьа хӀума ийци ахь, хӀунда аьлча церниг ма гий ахь дика ду аьлла, Нохчий цхьамма дӀалохь. Иштта дӀалуш ма ду хӀумаш. И ма ду, цундела ма кхаьччо вай халкъ тӀе, нохчийчу долу хьал тахана дика хьал ма дац вай, хаьа ма хаьа. И ма-дарра дийца ца дерш. Пайда боцуш делла ма ду, юьхьӀаьржо хӀума ма ю, яржа дӀадоьдуш. ХӀунда ду, вай хӀумаш дӀадовлуш ду, кхечеран хӀумаш. ХӀинца гира-кх вайна, тумсо, Ӏарби мотт буьйцуш ву. Юха баркалла фикум боху цхьа хӀумаш юьйцу, хьалха цӀа хезна хиъна хӀума ма дац. ТӀаккха Нохчийчу ваха а ца лаьа цунна. Оьшуш яц шена бах. А вай цӀахь хӀинца муфтис бах, джихад ду вай цӀахь, шариат ду вай цӀахь, хӀара хӀунда ца йоьду бах, Дела, тӀаккха муха къасто деза, шариаташ разный ду те? Суна-м хац. ЦӀа ваха мегар ду-кх, цара-м ду бах, маьждигаш ду вай цӀахь, мел долу ма ду, хӀокхунна дезарг дац-кх только. ХӀокхунна кхин шариат деза-кх. А вукхара ду ма бах, цӀахь болчара, дуккха нах ма бу вай цӀахь болчара, ду бах-кх вай цӀахь. ШарӀа ду, бусулба ду, маьждигаш ду, маьждиге оьхуш нах бу. ЦӀа хӀунда ца воьду, суна-м хац. Цхьана хӀуманна ойла йинийша, цкъа оцу СаӀудехь, Египтехь вай девш болу нохчий бац. Там есть люди, которые учатся 15 лет. ХӀинца даха болуш хуьлий прям. Есть люди, которые учатся там 20 лет, прям реально. Ша суна бойза бу уьш, бух дац, до того дукха ислам динахь долу Ӏилма а долуш. Еккхий мажош ю. Прикиньте, 20 лет, 15 лет деш бу уьш, цигахь хӀинца дуьйш бу. Вы когда-нибудь слышали, чтобы нохчий вуй, чтобы ему дали, ну, нохчий хуьлийла, ладно, кхин къомера хилийта иштта, чтобы ему в Саудии дали статус шейха, там, аллямы, да, вот большой учёный олу цара алляма. Оцу статус ял признать вина гиний шуна? Ас хьалха дерг ца дуьйцу шуна до, цхьа кхечу Бухари, не Бухари, и ца дуьйцу шуна. Таханлерчу дийнахь оцу Ӏарбойша, вайберш признать бина, аллама ву хӀара, воккха Ӏеламстаг ву хӀара аьлла. Хотя они реально полжизни там, больше полужизни там учатся. Гиний шуна цкъа, вы встречали такое? Цара шаьш-м туьхка хир ю шайн цхьа шайх олу до ютуб чохь. И ца дуьйцу ас тоже, дац. Ну, чтоб прям признавали, хӀара Ӏеламстаг ву, хӀара шайх, Ӏаллама ву аьлла. Гиний те цхьаннена? Просто вайберш признавать ца бо-кх цара. Ӏарбой боцучарна ца ло-кх цара и титул. Цхьа-м хаьа, ша цӀа веача нохчийн хӀумаш цо лелор доций-м хаьа суна. Ша ткъа шарахь Ӏийна волу цу нохчийн цхьа а гӀиллакх-гӀуллакх цунна дезар дац, цунна аьлча цо цига Ӏамийнарг ма-дарра дуьххьара ду, и нохчийн гӀиллакхана дуьхьал долуш хир ду мел дерг. Цо и нохчийн гӀиллакх лелор дац. Цо и нохчийн гӀиллакх мел долу дохош хӀума лелор ду-кх цо. ТӀаккха цунах нохчийн къоман мостагӀа хуьлу. И цига а ца воьду, шена цхьа специальность Ӏамийна, я лор хила, я кхиниг хила, я математик хила Ӏамийнехь, эцу къоман пайденна хир вара и. Цо эцу къоман гӀиллакхаш, гӀуллакхаш дохор дацара цо. Эцу къоман юкъа цхьа математик, цхьа лор ваьлла, цхьа учёный ваьлла, цхьаъ хир вара. ХӀара мича воьду шу цига ван а вон, хьа а веана, юха нохчийн гӀиллакхаш, гӀуллакхаш дохо цӀа вогӀуш вара. Цхьа а пайденна вац, эцу къомо вахийтина а вац, эцу къоман бала болуш стаг вац. Делахь, ветеран, цига Ӏилма долу нах боьду, ой, Ӏилма боху, хьекъал долу нах, умный нах. Хьекъал долу стаг-м, знаниеш Ӏама лууш волу стаг-м кхин знаниеш тӀехь вер ву, действительно, шена дуьненна хӀуманна тӀаьхьакхиа лууш волу стаг варий, до хьалха, бусулба динехь керла хӀума ма даций, до хьалха лело ма дай эцу седьмой веке, цхьа а тӀетоха мегаш ма дац цигахь. А дуьненна хӀума тӀаьхьакхиа, адаман цамгарш, астран хӀумаш тӀаьхьакхиа, цо дуьненна шен Ӏилма Ӏамор, дуьненна тӀехь вехаш ма вай. А цига динехь Ӏилма да ма дац, дальше седьмого века и меттах даьлла а дац, эцу книган тӀера, эцу цхьа книган тӀера кхин дӀадолуш дац, цу тӀера дӀавала мегаш дац, цига цхьа Ӏилма дац, цхьа хӀума дац. Цига цхьа знание яц ахь, мел чӀогӀа 30 шарахь Ӏамийчий, эцу книган тӀера хьан генаваьлла хӀума дац. Цхьа а тӀекхета хӀума дац. Вай къоман зе ду-кх и. Цундела ду-кх вай тиша хьалха. Ур-аттал, паста яц, и юрца Ӏамийна а хӀума дац-кх цигахь. Ицца дӀа а боьлхий цигахь 15 шарахь, 20 шарахь. Ӏилма эр ду-кх вай, Ӏамош дерг. Тарлой дегӀан цигахь багӀа а бехий. Церан Ӏедале, церан гӀиллакхаш хьа а оьций, хьа а боху, хӀара ду АллахӀе дин олу юха. Шен нах, шен бу боху нах. ХӀун Ӏилма хир ду седьмой векехь гӀамаршкахь, хӀун Ӏилма хила хир ду? ХӀун Ӏилма ду цига наха хьаэца баа иза? Корта болу стеган хӀун Ӏилма ду цига хьаэца баа иза? ХӀун Ӏилма ду седьмой векера акха дуй? Акха Ӏарбош. ХӀун Ӏилма ду, суна ца хаьа цига хӀун Ӏилма ду. Элар бахарий, Ӏайша сар аьллерий, вукхо важа аьллерий, вай хӀун Ӏилма ду и? Но ма бутт тӀехь малх кхуьур баций, хӀун Ӏилма ду, бутт тӀехь малх кхуьур баций, малх бутт тӀехь кхуьур баций боху Ӏилма ду. Вообще тухта ю-кх. И хӀун ду, пример, представьте, малххий буттий тӀехь кхуьур буй баций боху. И хӀун Ӏилма ду, шаьш ойла еш? Эхь ма ду, какой Ӏилма? И Ӏилма ду бохуш волу стаг дурак те? Цу гӀамаршкара лардахь волу стаг Ӏилма хьаэца евза Запад яц, Европа яц, кефирский, демократический, кефирский. Цига а боьлхуш, цигахь Ӏилма а оьцуш Ӏаш бу хӀорш. ХӀорш бу уьш дӀаоьхучу цигара. ХӀокхеран хьекъал, и Ӏилма эца, хӀокхеран хьекъал дан ма дац, хӀокхеран туьйра ма дац. Хьуьжехь деш волу стаг Европехь доьшур ма дац. Хьуьжехь деш долу бер дуй, цо Европейский институтехь дешур дац, цо хьуьжехь уже хан яйна. Мутный источник малх шу буьзу бохуш болу Ӏилма ду. Цунах теша веза, вай тешча а ца тешча а хийцалуш ду, цунах хьан со тийши хӀун хуьлуш ду, Ӏилма дуй. Эхь дац, Ӏилма ду бахара, хӀинца и суна хьехам беш вара, эцу чу буьйш бу, баз буьйш. Вай, и туьйранаш шун дуьйцу. И бакъ хилча, какой это муха хилча, Ӏилма дуй, мутный источник буьйш боху. Уьш цхьа хьан даз ду хӀумаш ма дац. Эхь ма ду, и цхьа хьан даз ду ма дац и. ХӀара аьлла, цо шен гуш дерг аьлла. Дера дара. Хьекъале нах буй, цара дӀалачкъор дарий хӀума шайн дуй ца хаьа. Светильникаш юй, седарчий светильникаш дуй, хӀун Ӏилма ду? Да, но седарчий светильникаш дуй, хӀара дуй боху, Ӏилма дуй, светильникаш дуй боху. Вай цхьа къегаш цхьа хӀума шима, хьан нах хууш ду, пайхамар ваччунна, нахана гуш ма ду уьш цхьа кхозуш буй, светильникаш санна. И хӀун Ӏилма ду, нахе дуьйцу хӀума дуй? Люди тоже видят это. Вечера хьуна ца хаахь, и жин дац, иштта буьйсанна гина хьуна цхьа, хӀуй, сигла иштта дӀаэккхаш. И подслушивать дан ворхӀалгӀа стигала иштта хьаладаьлча, цунна тӀехь седа тоха ласта а бой. Лелаш бохуш седа байна оцу стигалахь, ветеран. Хьо гӀалахьне, ма открытие ю, иза делахь а. До тӀехь ластийна болу седа бу бохуш дац, ма открытие, ма Ӏилма дуй. Ма тӀехкхиъна. Дала аса ластош седа бу хьуна. Хаалахь, дӀа а, эца халкъан адаман дӀахаийталахь. ХӀара Ӏилма дуй, седа бу хьуна аса ластош, цара сомневаться деш, хӀунда аьлча адаман хӀун ю те йоьчиг? ХӀара хӀун ду хаьий хьуна, аса ластийна седа бу хьуна эца халкъан дӀахаийталахь бохуш. Ӏилма ду кхин. Ала и Ӏилма долуш волу стаг, ма Ӏилма а хир ду-кх цунна. И туьйранаш а дуьйцуш Ӏаш волу стаг вац. Ма Ӏилма ду, ала, ма Ӏилма долуш нах ду шу, ма Ӏилманчаш ду шу. И Проксима Центавра бац, например, представь, и тӀехь ластийна, оцу жинан оцу букъ юккъе тоьхча, мел чӀогӀа лазар ду иза, дуй? Вот и, хӀинца, ИбрахӀим, Ӏилма хир дарий, хӀинца учёныш галбевлла хила там бу, там сколько там, 4 световых года хьалха цхьа, уггар уллехь берг 2 световых года, хӀинца сейчас где-то и Проксима бу моьтту суна, 4 световых года бах цара. Я понимаю, и световой год эцер дийцина делхьара. Цхьа хӀумаш дийцина делхьара, и седа хӀоккхул бу шуна, эццал ду шуна, хӀара ду шуна, цхьа а дийцина хӀума дац, но Дала тӀехь ластош ду, иблисан ластош седа бу хӀума. Какой Ӏилма ду и? ХӀинца со кхеташ, вообще кхеташ вац цунна. И Ӏилма ду бохуш болу нах учёныш, и хӀума Ӏамош болу учёныш бац, вот и хӀумаш Ӏамош болу учёныш, вы чем занимаетесь? Шу хӀун учёныш ду? Шу и хӀумаш Ӏамош болу учёный, вы лучше там науки изучайте. Шу цхьа халкъана пайденна, шайн къомана пайденна хир ма ду шу. Вай Ӏилма мел дерг Ӏарбойн махкахь ду, Ӏарбойн махкахь ду, до Европехь, Америкехь Ӏилма дац кхаъ. А мел верг эцера Ӏилманца вехаш ву, церан достиженеш ю, научный вехаш ву, Ӏарбойн махкара Ӏилманца вехаш мила ву? Цо хьоьга вахьтаӀий, хьалтаӀий бах, кхин хӀума ца бах цара, тӀехь седа ласта бо эр ду цара, мутный источник чу и Ӏилма, и туьйранаш Ӏамо, юха тхуна и Ӏамо гӀерта, аша тӀе ца, хӀума ца лоцу бохуш, вай муха лоцу? Дуьнен гена даьлла, мелла. Лукас ву куьг ойуш, хьалатвейша Лукас. КъинтӀера валла. Лукас и цхьа хох бу, собар. Хаза нормально къамел дийр дара, латор ву ала, окху чохь. оьзда доцу хӀумаш ца дуьйцуш, кху чохь нохчий бу, вовшийн нохчий оскорблять беш ца хилла хьалха, шаьлта лелош хилла нохчийчо. Данний-нанний генара гуш воцуш волу, хӀуно генах волу данний-нанний ара майралла оьшуш яц, гӀиллакх доцуш хила везаш ву тика, хьайн гуш воцуш, мила ву ца хууш волу тагана данна. Хаза оьзда вист хуьлий, вист хилийта веза, ца хуьлий, накъост, хӀара хьан меттиг яц, кху чохь берш, аса нохчий бу ала деза. Со вели. Аса буха хьоьргахо ву шуна. Ник хийцина, чу веана, Ахиллес, ялла тойша. Ша аьтту болуш. ХӀун хилла, Лукас, кхин вистхила лууш вац? Бисмилла, вистхила, Лукас, хьан Аллах веза. Цхьа дехар ду, и цхьа полностью, и цхьа дӀахецалуш баш бац, вио багде ши. Цергара, и церга, и хьожа ца яьккхитар. Ахиллес, и вара иза, короче, реза ца хилларг вай, и процедура муха ю хеттача. Шура ма вон, шура мел хьавеана, вуьйцург цунна. Ибрахим, нис цхьа хаттар дала мега ас цунга цу Ахиллесе? Нис цхьа хаттар. Хьалул, хьалул. Ахиллес. Иза вуй, Ахиллес. Ибрахим, со цхьа а ма алалара, ас кху чохь цкъа галдаьлла дош олуш хезна дац цунна, цундела. Алалара, цкъа пхьармотт ас кху чу бийцина бац. На, уьш хьан доттагӀа буй, хьо нормально чекхволу. Уьш буй, уьш чу бовлий, церан боьха багде. Мегар да, мегар дац, мегар дац, боьха мотт. ХӀун олу ахь царна? Боьха мотт бийцар, гӀо дуккха а далахь. Ну, иштта, примерно, хӀун эр дара ахь царна? ГӀо дуккха, гӀо мотт бийцар, хаза мотт бийцар, адамаш ма дай вай, акхарой ма яц. Хезаш дуй шуна, хӀокху накъостий, боьха къамелаш ца деш? Да. Иштта хӀокхо шуна боьха хӀума ца элла, кхин нормально чекхвелла. Иштта ша Ӏилман дошка чекхвала веза. Ганнибал, чӀогӀа монолог яра боху дагахь, ладуьйгӀира ас. ТӀаккха хӀинца шу теша долу хӀума, иза а яц иштта же брехня. То есть, село, ара волу, цӀа туху, ладугӀу шуна. Со тешаш верг объяснить далур дац, и Дела хӀумаш вай объяснить далур дац, цундела Дала дукха хӀума кхоьллина, Дала дукха хӀума кхоьллина, вайн гонахьа седарчий дукха хӀумаш кхоьллина, объяснить далур дац. ХӀунда ца далуш ду хьоьга? Далур дац, ахь муха дийр ду объяснить? Хьуна до седехь лаьцна объяснить далур дуй хьоьга? Цхьа хӀумаш объяснить. Хьажал, светильники боху ахь. Хьо цунна объяснение еш ву, цхьа логически. Ну, ахь яц боху. Цига цхьа объяснение яц, гена хьекъал долу нехан хӀума дац. Дика ду, гена хьекъал долу нехан хӀума дац. Да, тӀайса туху боху ахь, селас. Хьуна села гина, хьоьга селас аьлла, хьан вара дас аьлла хьоьга, села вара тӀайса тетташ верг. Сун жоп делча, со чӀогӀа тӀаьхьакхиа лууш ву цу хӀуманна. Селас хьоьга аьллий ша тӀайса туху аьлла? То есть, муха хуьлуш хила иза? ТӀаккха чӀогӀа мила ву, тор ву я села ву? Кхо вуьйцург ван мила ву те? Ва муха ву шу главный жнец вац, Пхьармат, цо боху селас тӀайса туху бара, ара, тӀаккха ара а болина, Ахиллес. Чу а буьйдуш, саба диаца чекхдаккхийта. Ветеран, хьуна вайзи кхо вуьйцург? Кхо вуьйцург хьуна вайзи? Она хо, саба деншца, метташ записи ладоьгӀчи, Пхьарматца дуьйцу, села ву боху, бог громовед. Ва тӀаккха Пхьармат чу веача цуьнца дуьйцур ду-кх, цуьнан. Ва, саба, ва шу дац цу тӀехь лаьцна. Светильникаш дуьйцу, хьажал, ладогӀалахь, хала далахь. Кху чохь секта, ахлу сунна секта юм ца дац. Светильникаш боху хӀума дац. Цхьа гена хьекъал оьшуш хӀума дац. Цигахь и развивать дан гӀерташ, гена цунах цхьа муха, хӀума дан хӀума дац цигахь. Цхьа хӀума доцу хӀуманах хӀума дан гӀерташ, иштта дуй, вуьшта аьллий, иштта аьллий бохуш дуй. И хьанне цхьа гуш хӀума дуй. Цига цхьа Ӏилма оьшуш дац, шен видеть доцу лакхахь ду. Но он цхьа объяснить ца дина цо ма, до малх бутт тӀехь боьдий, кхуьур буй баций, он видит, и малх бу, и массарна гуш бу. И тема цо цхьа Ӏилманца, е до медицина цхьа хӀума аьлла цо, и медицинехь кхеташ хилла стаг вац. Цхьа хӀума цо и объяснить ца дина. Кхета, дика ду, я дуьту вай, со шу мнение хатта, шу мнение хаа лууш ма вай, бакъо ма яй са иштта. ТӀаккха хӀинца арахь тӀайса тоьхча. Ду де, арахь тӀайса тоьхча, хьан тухуш ду хӀинца? Объяснить до яхьа суна. Хьажал, и учёныйш буй до, цара объяснить деш ду-кх. Ну, да, пайхамар объяснить ма ца дина, цо седа аьлла. Не, перевод учёныш объяснить деш ю. Пайхамар ца вуьйцу вай, хьоьга хьан дерг дуьйцу. Ткъа иза арахь кхетча, шен природный явление ю, шен закономерность. Цундела и цхьа учёныш объяснять муха хӀун ду, объяснять деш ма ду цара, суна дика дан хуур дац. Но люди уже цхьа пайхамарш боцуш болу нах буй цара объяснять деш ду кхин. Цхьа пайхамар хила везаш вац. Хетий? То есть ты признаёшь, что есть... То есть ты признаёшь, что есть светильникаш ю боху хӀумаш дуй? Пайхамарс светильникаш ю бохуш хӀумаш, наха и светильникаш йоций хаьча. Пайхамарс цхьа общих словах массаьрга гуш долу хӀума дуй, и ду цо аьлла, просто ма дац. И а дуьту вай, хӀинца хьажал. Ты признаёшь, что есть научное обоснование там грому, молнии, правильно? Ну, массаьрга гуш ду иза. Ду, ду. ТӀаккха хьан Дала волу тухуьйтуш ю и молниш? Вай, Делан ницкъанца дац, Аллахс тухуьйтуш, меца Дала тухуьйтуш, юкъа Аллах там ни при чём. Муха ту, объяснить де, муха ту, цу муха объяснить да, ца да, цо тух, ца тух, хьан тухуьйтуш, хьан бусулба хила везаш ву ма дац, именно. А, не, ахь ала да, цо муха тухуьйту, хьакхетаме, суна мичара хаьа, суна, не, ахь соьга хӀунда хоьттуш ду? Вот ахьа хӀунда хоьтту кхузахь, муха хӀун ду? Иза ду, зеркально ду. Туьйра ма ду, туьйра ма ду. Со хьуна навязывать деш вац, со хьуна навязывать деш вац. Ас кху чохь цхьана навязывать дина. Молни объяснить да, бутт хьалха болий, малх тӀехь болий, хӀумаш хаьа, цхьа бусулба хила везаш вац, бусулба хила везаш вац. Ӏадуьту вай, хьажалахь. Суна жоп ца делара аша кху чохь, аша микрофон дӀа а йой, хӀума до, со валла шуна тӀехь кхаьрдаш вац, шуна хӀума а ца боху шуна ас. Ас шайга жоп дечу, аша суна пхьармац ву шу хьалхаваьлларг ву-кх ас, сан хьесапехь, сан кхетамехь. Вац а хьан. Хьалхаваьлла, хьалхаваьлла, всё, всё, маршо, кхетта. Сура Нун чохь дуьне чӀеран букъ тӀехь ду боху, чӀеран букъ тӀехь ду яра, ала, чӀеран букъ тӀехь ду дуьне. Ой, цунна жоп лур ду хьуна, дай хьа, со чекх. ЧӀеран букъ тӀехь ду дуьне, ду я дац, ала. Ас аьлларг деш, ас аьлларг, хьажал, со юкъара воккхуш ву иза. Со къамел деш ву, со чӀеран букъ тӀехь ду я дац, ала, дуьне. Юкъара ма ваккхал, хьажалахь, чӀеран букъ тӀехь ду. Ветеран, хьажалахь. То есть нохчий ши шай Дала. Катар деш ву, хӀокху я, я, болтать ца еш. Сура Нун чохь чӀеран букъ тӀехь ду боху, чӀеран букъ тӀехь ду аьлла теша ву йо. ЧӀера хӀун чӀера, муьлха чӀера бу? Хатта хьай Ӏеламнахе хӀун чӀера бу, суна ца хьан боху. Ахиллес, ас цхьа эр дара ас, хӀинца цхьа ши де хьалха дуй, то селхана дуй, элира, цхьа дуьйцуш вара хӀинца. Хьажал, ахьа, цхьа юха вай пример яьлли, аьлча, полякко аьллера аьлла, цуьнга цхьа урус аьллера аьлла. Ну, урус хьанах олуш хилла, гӀазкхех олуш хилла. Ца хилла, ца хилла. Урус хан бохуш цӀе ю, вайн, урус хан хуьлуьйту вай, урус хан мила валх бац. Цхьа поляккера аьллера аьлла, цхьа полякко аьлча истори юй, и тӀелацийша признать дехьа бохуш варо. Хьажал, хьажал, хӀинца хьуна оха признать дан лаьа цхьа полякко аьллера, цуьнга цхьамма аьллера бохуш долу ма, хьо тхоьга тӀелацийта гӀерташ ву, кхетий хьо тхуна навязать, аша тӀе хӀунда ца лоцуш бохуш. Хьо тхо санна нохчи вуй, хьо тхо санна нохчи вуй. Хьо тхо санна нохчи вуй. Сайн хьавийца 23 де ву, дӀа мича везан, 30 цо, иза къамел дац, цунна дац хаьа хьуна ас. Цунна дац, цунна дац. Хийла къонах кӀентий бала а белла. Уьш дийна балахьара, церан доьзалш хир болуш нах хир ас хӀун боху, кхетий хьо хӀинца? Кхета, да, примерно. Церан доьзалш ма бац, уьш белла дера. Сан до 30 да вуй, иза и къамел дац шуна. ХӀунда аьлча хийла доьзалш хир болу, нет, ахьа, ас боху, хийла доьзалш хир болу кӀентий буй беллакх. ХӀо ало, со хӀо тӀаьхьийне хӀокхе кхаччалц со хӀума ала гӀерташ вац, эца юкъа дийца ца догӀу бац, ас цунна дуьхьал хӀума далий, хийла доьзалш хир болу кӀентий беллакх. Иштта дийр балахьара, церан хир бара тхан да, хаьа хьуна, тхан тӀем тӀехь велла волу да бохуш, церан дийцийла ца хӀунда аьлча, и кӀентий белла. Со кхеташ вац, ахь соьга боху, хьо нохчи ву. Хьан серьёзно къамел дан стаг вацара, хьан цхьа а хӀума тӀелоцуш вац, и дийцинарг дийцар долуш вац, витра. Иштта хьан забарийн даккхий, иштта хьайн буракъ шелтий, Эльбуракъ шел летать дина космосе. Иштта полякко аьллера, но полякко цхьамма аьллера бохуш, и тӀе хӀунда ца лоцуш бохуш долу, хӀунда дац вайн эца, эхь дуьйцу. Меллиш, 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 собаре хила. Собар ду сан, и хьо хила, ма хьоькхуш, ма хьоькхуш, ма хьоькхуш, Витра. Витра, хьайга молни мичара тухуш ю иза, хьайга хетча, тӀема йолчу буракъ се тӀема йолчу хатталахь. Это, хьайга и объяснить де, водород тӀе тӀема йолу аьлла хатта. Вале, вале цӀа. Цхьа поляке, цхьа Урусханов аьллера аьлла, эца поляко, цунга цхьамма аьллера бохуш хӀума теша а теш, нохчаш тӀелацийша аша, цо аьлларг бохуш, и дуьйцуш вара. Пресс тӀехь ойла е, тӀелацийша до, цхьа поляко цхьамма аьллера. Соьга чекхдоккхуьйту, Ва, селан, и томар, и дуккха дийцира-кх. Жоп далийта, хьажал. Хьажал, Ӏилман дозанца хьо дӀаволавелча, юкъара ма ваккхалаш, дийхар ду со шуьга. Со ваьллачул тӀаьхьа эр ду аша. Аша кху чу ваьлча аша позиционировать шаьш дечу хенахь, за перебивать ца во, иза а ца до, вуьшта а ца до бохуш, ладугӀуш ву, цхьацца беш бу, цхьацца беш бу. До шу долчу микрофон просто хьалатош, болтаться еш, кхуза цхьа хӀума эр ду, сайн дагахь тезет хир ду. Ахь кратко, содержательно, цхьа дош хетар ду, шуна дуьйций? Хьажал, аса хилес, чекхдаккхийталахь. Кратко, содержательно, ахь дуьйцург дош хетар ду, шуна дуьйций, хазахета чохь гӀиллакх, гӀуллакх яхь юьйцучу наха ладугӀуш боху, аса а ладугӀу хьуна. Ну, хьо цхьа дуьйцуш хӀума а доцуш, цхьа цӀе кхолла гӀерта йоху нохчийн къоман. Цхьа дахдина, цхьанне дезар дац хьуна. Шу баккхийта, ахь дуьйцург кратко, содержательно, цхьа къаман тӀе доцург кхолла а ца гӀерташ, ахь ма-дарра хӀума дуьйций, хьоьца цхьаммо хьо перебить вийр вац хьуна. Шу кхета, вийр вац хьуна, ас массаьрга. Сайн дагахь дерг боху хьуна. Со дагахь дерг кхетта. Хьовсаш, Ӏилман доза а хадийна, Ӏилман ахь цхьамма дуьйцучу хенахь бух балош, и хӀуъ елахь, и поляк валахь, Африкера негр валахь, цо далийна тептар далахь, источник ялахь, оно считается за основанием, за доказательством. Шуна хаза ца делла иза. Дин агӀо дуьйцучу хенахь, бусулба дин агӀо дуьйцучу хенахь, хӀуъу хьа а оьций, дӀа чу кхуссу, видеош чу кхуссу, иза вы считаете за основанием, за доказательством. Ас шуна ялийча, шу савош, аша цхьа видеош чу кхуьйсу, цхьа разный, цхьа издеваться деш. ТӀаккха со утверждать деш вацара иза, ас со утверждать деш вацара иза. Ас боху, яра иштта кхо боху аьлча, шу суна тӀекхийтар. И цхьаъ ду, шозлагӀа дерг, суна уггар хаалуш долу хӀума, сан кхетам хийцабан там бу, аша ала ду, хьо велча хаийталахь вайшимма, Альбурах йийций шу. Да, Бурах, свекла юьйцуш ву-кх. ХӀун яра иза? О, вайша ма ца веша. Бурах, суна и юкъ, Бурах, свекла юкъ. Сан кхетам хийцо там бош ду шуна шу, да? Шайн тобан юкъа а тухуш. Представляешь, доккха хӀума ду шуна, ма аллара, цу юкъара хьара ваккха. Нохчий шай Дела ву, дехьа къаьмнаш шай Дела ву, дочеран шай Дела ву. Иштта дуй тӀе, вовшийн цхьа барт муха бо цара? ХӀинца хӀокхахь волу Дела. Хьо цигахь сацар гӀоле ду хьуна, тӀелахь волчу. Алахь соьга, алахь, вовшийн барт муха бо разный делаш. Разный делаш, вовшийн барт муха бо. Цигахь разный, цхьана минота чекхдоккху. Или у разных народов разные интерпретации одного вот высшего существа, аш юьйцу, и чья интерпретация верная? Если вы скажете, каждая интерпретация по-своему верная, то дийца хьан кхузахь bullshit. Палма бу иза вообще. И аьлла соьга, аша соьга аьлча дац, со цхьа кхета гӀертар вара. Индия, Собарне, хьо Альбураках вешаш вуй? А? Альбураках. Буракха Аллах Дала делла, хьалболуш лаьттара хастом бу, иза рицкъ ду, рицкъ ца вешаш Ламаз, ламаз мича меттехь доьссина ду дуьххьара? Ша доьссина, ша доьссина ду. Эттаг мича деша дуьххьара? Хьайн къамел ду. Хьайн къамел ду. Эттаг хьайн къамел. Ша дешшанча деш ду-кх. Эттаг ташаххуд хьайн къамел ду. Дуьххьара дешшан ду-кх. Мила ву и дуьххьара динарг? И динарг ву-кх дуьххьара. Хьан иман чу вагӀар. Ахиллес. Хьовсал, хьовсал, вежарий, хьовсал, вежарий. Собар де, собар де, собар де, собар де. Шу нохчий ду, шу цхьа, иштта ташаххуд, ташаххуд хӀун ду хаьий хьуна, ташаххуд? Хаьа дера, хӀунда ца хаьа? Хьуна хаьий? Ламаз хӀун ду хаьий хьуна? Хаьа, хьуна хаьий? Мича доьссина ду дуьххьара ламаз, ташаххуд? Доьссина чохь доьссина ду-кх. Ахиллес, чтоб ты понял, в чём суть, тебе надо попить верблюжью мочу, посунь мне. Собар де, собар де. О, хьажал, хьажал, буьйгӀа бага, хьажал, буьйгӀа бага, ма дийца. Со, ас нийса, и нийса, микрофон, микрофон, да, собар де, собар де, собар де, собар де, собар де. Собар де, шу, Ибрахим. Собар де, нах, Ӏадбит, нах, Ӏадбит, вилет ца деш, хьуна ташаххуд хӀун ю хаьа баха, ташаххуд хӀун ю хаьа, ламаз хӀун ду хаьа. Уьш мичара, дуьххьара церан хьалхе мичахь ю? Шайн хьалхе йоцучара ду-кх. Кхин мичара хир ду? ХӀинца ас хьоьца кхидӀа, собар де, собар де, ас хӀинца кхидӀа иштта къамел бен дийр дац хьуна хьоьца кху чохь, тӀаккха кхаа къамел дӀавугӀур дуй хьан кху чохь? О, хӀа, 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 хьажа, ахь соьга жоп, ахь соьга хаттар делла, Ибрахим, ас хьуна чёткий жоп делла, ахь боху, мичахь доьссина боху, ас ша доьссинчохь доьссина боху, ва ас кхин хӀун жоп дала деза? Ахь хӀинца мел хоьттуш дерг дуй, ша хуьлуш цигахь хуьлуш ду. О, ша хуьлуш цигахь дӀаделан хьан къамел. Цундела дӀаделан хьан къамел. Масийтта Дела муха вовше аьлча шу, олий, хьан къамел цу тӀехь делахь, дӀаделан кху чохь. Шу дала жоп дац, шу дала жоп дац. Шу динана тӀекхийда бе. Ветеран, собар дела, ветеран, собар дела, цхьа минута. Собар де, кхуьнца къамел да, кхуьнца къамел да, ца де, ца оьшу шуна. ХӀокхо дӀа хьан къамел деш дац. Кхуза хьа а веана, хӀокхуьнца лерам а беш, кхуьнца цхьа жоьпаш а луш, хӀума дийр ду, лерам са а бу, лерам са а бу шуьца, лерам са а бу, вист ца оьшу, вист хила. Интерес, хьуна хае интерес яц, хьоьга цундела ва муха яц, ва муха яц, хьовсал, аша аргументаш приводить до, контраргументаш хила ма еза. Собар де, контраргументаш дӀа а хьа давай, тӀаккха дӀа а хьа давай шун къамел. Первый вопрос. Где появился впервые ташаххуд? Ибрахим, хьо жуьгти ма вацара хаттарна хаттар дала. Ас делла долу хаттарна жоп ло, тӀаккха ас ло шуна. И хӀун хаттар ду ахь динарг? ХӀун хаттар ду? ХӀинца хьовсаш. Сун саму жоп ца делара. Нохчаший шай Дала ву. Эша необъяснимо ву, Бог непостижимый. То есть вы нохчаший шай Дала ву олуш, кху чохь цхьа Дела сайн жизнехь хеза вац суна. Дика ду, дика ду. Массерий цхьа Дела ву тӀаккха. По твоей логике дӀадоьдуш ду-кх вай. По моей логике дац, кху чохь суна жизни ца хезар, нохчаш олуш верг. Запись ладугӀу, хезар, ну. Нохчаш олуш верг Дела ву, ну, нохчийн понимание Дела баха иза, нохчийн Дели, гӀалгӀайн Дели, суьйлийн Дели, и бохург дац, а хӀинца хьийзадечу гӀуллакхе ма дац. Типа многобожникаш дац, но язычник на своём языке поклоняться должен. Хорошо. Общий цхьа Дела ву массерий. Собар де, вообще, вообще. Перебивать ма вен, перебивать ма вен, язычник на своём языке, хьо ву язычник, тӀулган Ӏамал еш верг вуй, Ӏаьржа бала, и коричневый бала, можа бала. ГӀаланчӀожа лаьмнашка, гӀаланчӀожа лаьмнашка. Да, да, гӀаланчӀожа лаьмнашкара бекӀе бала, хьо цунна тӀе дӀа а хӀуьттина, поклоняться деш вуй, хьо уже дебил ву, дебил ву хьо, как минимум. Кхетий? ЖӀаран поклоняться деш верг дебил вуй? Ву де. Бусулба дин чу дале, нохчийчохьа жӀарийн дин дара хьадеана. Ференгаш хьадоху, гуьржаш хьадоху. Дара, хьалха заман чохь, хьалха заман чохь, хьалха заман чохь нах иштта кхеташ, кӀезиг хьекъал долуш хилла, жӀаршний, тӀулгашний, массо а хӀуманна, разный, короче, стройматериалан поклоняться дина. Тахана 21 век ду, тахана нах жима хьекъал долуш бу. ТӀулг бу юха, эчиг хӀу юха, и ша ег церан структура йойза, церан физика йойза. Да, сон, да, да. Хьажа, сан хаттар ду, бусулба дин чу дале керста дин хилла, тӀаккха и вай хӀара нохчийн къам ма идеальный ма дай. Дала векал дина, кху дуьнен чу даийтина. ХӀа, хӀа, на, на, стоп, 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 стоп. Нохчийн къам идеальный дац. Нохчийн къоман юкъахь хьо санна берш бу, кхин берш бу, нахаца лелаш берш бу, тешнабехк беш берш бу, гӀаьскхи шел чӀогӀа гӀаьскхи хилла дӀабаханарш бу. Шен вежарий буй, шен къомах болу вежарий, йижарий, уьш полностью, полный русский конвейер ю, цу тӀе а хӀоттина, массо а Ӏуьрг чу а кхуьйсуш лаьтташ цхьаъш бу, джихадистский, халифатовский конвейер, ну, тоже русский ю-кх иза, цу тӀе хӀоттина цхьа кхин берш бу. Суна ца хаьа церан ДНК-шна, ас проверка ца йина, но нохчий бу боху шаьш, нохчашца позиционироваться а деш цхьа иштта бу. Нохчий идеальный бац. Суна цхьа Ӏоттар йира, хьо саннарш бу аьлла. Со обычный нохчи ву, меня земля кормит. Хьо нохчашца тӀом беш ву, хьо нохчий хӀуманца тӀом беш ву. Со латто Ӏела ге юуш Ӏаш ву. Со хатта волу иштта тешнабехке хӀунда хилла те и нохчий? Шайн дай динний дац, керста дин тӀе лоцуший, тӀаккха бусулба дин тӀе лоцуший, цхьа лерам ца хилла теша церан шайн дай динца дац? Уьш цхьанне тешнабехк ца хилла ахь бахарх, оха ца баш тешнабехк. Ца хилла тешнабехк, шен дин шозза Ӏаддитар, шайн дай. Собар де, собар де, собар де. Пхьармат, цхьа дин ца хилла. Пхьармат, цхьа дин ца хилла, хӀун дин дуьйцу? Цо дийр дац хьоьца къамел. Хьажа, хьажа, Ахиллес, хӀинца поясни чу ца деш, тхан. Сон Пхьармат чу аьлла хазахетар, цунна провоцировать ца деш. ХӀинца тоъал, короче, цхьана вороташка къамел дина вай, хӀинца вукху вороташка а ду вай. Ташаххуд мичара даьлла? Ша хьадаьллачуьнгара даьлла. Саба де, ас хьоьца, ас хьоьца. Дика яра, Дела да яра, Дела да, юха аьлла тӀаьхьа, юха аьлла тӀаьхьа, дика яра, Дела да. Савари, я его засниму, да, я его зафиксирую. Мичара даьлла ташаххуд, Ахиллес? Ша хьадаьллачуьнгара. Манипулятор ву. Ӏадел, Ӏадел, ладогӀа, тӀаккха хӀинца соьга жоп лойш, и масийтта Дела, и муха ву кху дуьнен тӀехь? Мало, мало, жоп мало. Ша хьаваьллачуьнгара волу Дела ву. Ва, дӀадовла, дӀадовла, и хаттар делча. Иштта, собар де, собар де, собар де, хӀокхунца ах сахьтехь пустую ма ца дина къамел, цхьана вороташ чу хьан чу еттитина. Цхьана вороташ чу хьан чу еттитина. Со йиш ма яц и тоже, иштта хьуна хан йойуш ву-кх со. ХӀинца хьоьга обратно дӀатухуш ю, цхьа жима, цхьа мужество набраться а дай, и ташаххуд, ламаза, иштта, хьай айхьа хьо тешаш цунах, валлахӀи, нагахь санна цхьа мизерный, цхьа капля хьо цунах цхьа тешам хьайна ца бисна. Мичара хьадаьлла и дуьххьара ламаз, мичахь тӀедиллина ду, ташаххуд мичахь хьадаьлла? Мича вахана? ИбрахӀим, хьайн АллахӀ дуьхьа ала дехар дехьа суна. Хьо кхоьллинчу АллахӀ дуьхьа. Ма доккха ду. Шай первый начало йолччун. Сабар делаш, вежарий, йижарий, шуьга. Хьоьга кхин кху чохь къамел дойтур дац суна, хьайн лаа. ИбрахӀим, а чуха ца дой, цхьа жима хьан метта а веана, дика ду, со хӀинца шул тӀаьхьа гӀиллакхехь хир ву. Аьлла, а лички чу язйой, дӀа а хьа а дистар ду вай аьлла. ТӀаккха хьалатур ву хьо, вуьшта, пока ладугӀуш айхьа. Цхьа хӀума эр дара ас. Уьш Дела шиъ валахь, кхоъ валахь, вай муьлш ду, реза хила, ца хила цаьрга судить дан. Уьш цхьа ограничивать до, цхьаъ вуй, шиъ вуй, хьо хӀун дан валла, уьш пхиъ хилчи, вай муьлш ду? Цхьа судить дан бац иза Дела, шиъ вуй, кхоъ вуй, кхоъ вац, со реза ваций, цхьаьна бен ваций бохуш. Хьо хӀу царна хӀун влияние йо, хӀун ницкъ, хӀу царна тӀехь хууш ву хьо? Цара хӀун хууш ду вайна, судить дан цхьаъ бен ваций, шиъ валахь реза ца хила валло, хӀун дан валла, шолгӀачун алам ду хьан, я цу хӀу лата валло цунах. ХӀун дан, и хабарш дац. Цхьа Далла хууш ма доцуш, мас вуй, хьалагӀоттий, трон хиъ Ӏаш вуй, Ӏуьйранна цхьаьна хьалагӀоттий, дӀавоьдий, схьавоьдий, гонахьа хӀорш буй хьуьйсуш дӀаязъеш. ХьадогӀий цо дуьйцург дӀаязъеш, юха дӀахьежош, схьахьежош, шуна и хӀумаш мичара хезна, шуна мичара хаьа и хӀумаш? Шу информаци мичара яьлла? И пхи Дела хилчий, вай дан хӀун ду царна? Вай реза хила, ца хила, и хӀумаш хӀунда дуьйцу вай? Вай судить дан дезаш ма дац и. Пхиъ вуй, ялх вуй. ХӀокхунна ас ша цхьа шаьш санна подловить ван гӀертачий, цхьа бехк ма биллаш, и цхьа проститутский хӀуманаш дуй, цхьа молланаш, и цхьа дӀай хьакхийсалуш, и цхьа. Уьш лелош ву моьттуш хӀара вуьйгӀа сразу цхьа жоп дала а ца лахь. Со цуьнга хатта гӀертина, хӀун дара? ТӀаьхьакхиа воллу со суо. И муха эр ду, цхьа цепочка юй, ша ег, и выстроить дац, цхьа логическая цепочка цу юкъа. ЧӀогӀа сохо шу чохь хӀиттинарг ду, кхин цхьа а керла хӀума цуьнга хатта ца воллу. И Альбурекаш тӀе а хевшина догӀуш, ворхӀ, ну, сигал хьала а бахана, юха первый сигал, второй сигал, третий сигал, цигахь лелачу хенахь, сигал хьалаваьхьна Ӏийса ву цигахь, тӀаккха вуьш белла болу пайхамарш бу цигахь. Уьш шабаш, как они, и живые, и мёртвые, там все очутились, вот, цхьа жимма оцу логикан. ТӀаьхьакхиа гӀертача, хӀокхунца къамел дан гӀертача, сразу вуьйгӀа. Дистхила шу ша, хӀинца хӀокху лички чу язйой, хьан метта а веана. ГӀовтташ, выходной дош, иштта образ жизни муха ю те цига, иштта мас даьлча хьаловцуш, я иштта даиман цхьа хойшина Ӏаш бу те, я балха боьлха те уьш? Цара хӀун леладо цига, иштта цхьа муха эр ду, цигахь бу уьш, но уьш хӀун деш бу те цига, иштта цхьа, и целый день шо муха доккху те цара, уьш цига хӀун деш бу те? Вот и хаа лаарх суна. Уьш буй-м хаьа вайна, хуьлуьйту вай цига. Но уьш хӀун деш бу цигахь, хӀун деш Ӏаш бу те уьш? Я Къуръан доьшуш Ӏаш бу те уьш даиман, я ламазаш деш Ӏаш бу те, я Деле хьоьжуш Ӏаш бу те уьш, я стигала охьахьоьжуш Ӏаш бу те уьш, я бист хуьлу те вовшийн, церан яам хӀун ю те, я юуш бац те уьш, хӀун деш бу те? Цунна Пояснение лахьара аша тхуна, иштта буй дийцара аша, и атта дуй, иштта цигахь бу, аьлла доказать. Но иштта хӀун деш бу хаьа лаьара тхуна вот. Юхи Эльбурекаш информация ю шу, информация ю шу. ТӀаккха Агамемнон юха Ахиллес варара, хьо до цхьа поляко бахар бохуш нохчаш цӀе кхолла гӀирта йо. Юха вай дайш, до цхьа дебил хӀара иза аьлча, юха вай дайш муьлха хилла аьлла дац, эццахь цхьа дебилаш хиллера аьлла, эца юкъа Ӏуьттахь, а нохчийн къам деша, хьо цхьа вай къомана, акх, я понимаю, ты не от себя действуешь. Или от себя волу, но хьо и дийца волавелча, хьуна тӀехьа цхьа суьйли бац, уьш бош санна цхьа нохчашна хӀума ала лууш, цхьа нах бош санна тарло суна. Хьо цхьа нохчашна хӀума ала лууш, хӀокху цхьа нохчий защищать деш болу нах бац, хьо царна дуьхьала и нохчий бехдан гӀерташ, хӀума ала гӀерташ го суна. Вай эр доцуш долу, вай цхьа хӀума олу, нохчаш тӀаьхьатухучун сабар даьлла олий, вай нохчий юкъахь яьсса хӀумаш ю. ХӀокху чохь гуш ма бу, баьсснахь гуш ма бу. Вайн юкъахь яьсса хӀумаш ю, действительно, мотт бетташ ледара хӀумаш ю дера. Вай новкъа ду-кх уьш, уьш бу-кх вай буьйцуш. Аша пайда боцуш лела а лелий, юха нохчий юкъахь уьш ма ю бохуш, дуьйцу-кх. Бу дера тахана Украинехь ю, мелла меттехь нохчий мотт бетташ, нохчехь чоь бехъеш бу дера нах. Вайш тхуна тӀехь ма беттийша олу ас. Тхуна иштта дезаш хӀума дац. Ветеран. И вал накъост вац, вот заметьте, все кху чохь берш буй, как он это преподнёс тогда. И хӀу вай поляк, и оцун жайн дуй, и дешча хен. Он просто прочитал то, что там. Цхьа полякко аьллера. Да, да, да. Цхьа кхечо аьлла, цунга кхечо аьлла, цхьа бух бац. Ва цара аьллехь ву, цара аьлча нохчийн къам бехлуш ду. Не, цигахь просто момент муха ю заметить луш, вара со, подметить луш. Цо аьлла аьллера цо, если бы пхьарма то, хьабалбенца бух название алац, ал леха, лех, если вот не нашли эту книгу, не прочитали, я от себя ничего не заявляю, там на основе этого того, ал язин ду оцу поляко. То есть шайгара ца дуьйцу цо, я не утверждаю, что это истина бохуш. Он сам это объясняет. Но этот этого не привёл. ХӀан, ду аьлла, если бы его просто оцунна чекхъяьллехьара, оцо дуьйцур доцу хӀума а дацара. Цо ша эр дацара он, ветеран. Он бы сам не сказал об этом, дуй? Нохчий цӀе бехъеш берш буьлуш бу вайна хууш ма ду. Нохчий-м ца дезаш берш бу. Нохчий-м ца дезаш берш буьлуш бу. ХӀара нохчий-м дита а дитина, до Ӏарбой, гӀазкхий-м хьаэццаш бу. Уьш бу хӀара нохчий цӀе бехъеш берш. Шу ду хӀара нохчий цӀе бехъеш берш. Шаьш хӀара бехъйой, нохчий цӀе тӀе хьоьха, дӀасахьоькхуш. Шайн боьхалла ю, массарна дӀасахьа гӀерта, хӀунда аьлча шу боьхалла гуш ву-кх нохчий хӀан ца аьллийта, царна тӀе хьакха гӀерта шу, хӀунда аьлча важа бехъюьту цуьнан олийла хир дац. ХӀара нохчий хӀума ца дезаш берш бу хӀара бех беш деш. Шу хӀара нохчий хӀума дезаш дац. Гой, шайна хаа а ца хууш, нохчий цӀе кхуллу ахьа хӀинца Агамемнон вара йо. Ахьа, гой, цкъа ала гӀерта йо, цхьа поляко аьллера аьлла. Ас поляко аьллера аьлла, до, цунга цхьа уруссо аьллера аьлла, ас цкъа дуьйцур дацара хьо нохчашка. А нохчий ву бохуш. Суьле ву аьлла дийцча, ас со тешар ву. ЦӀена нохчичо. Юха, до, цхьа вай хиллаш нохчий иштта бар бохуш дуьйцу ахь. Хьо нохча хӀума ала гӀерта. А хӀокху чохь берш нохчий хӀума защищать деш бу шайн деза дела. А нохчий хӀума дезачо шен до Ӏарбой хӀумаш хьалоцур дац цунна. ГӀазкхий хӀумаш лоцур дац. Шу до Ӏарбой хӀумаш хьа а эцна, юха нохчий луьйш ду шу. Хьайн нохчий хӀума лардехьа цулле. Лардехьа нохчий хӀума, хьайн лардехьа. Шу ма ду хӀара тхан нохчалла бехъеш дерш. Шаьш бехдой, тхуна тӀехь детташ. Тхуна бале дойла шу, бале дойла тхуна. Тхуна сингаттам бу шуьхь. Тхуна бала хуьлу шуьхь. Аша нохчий маьршо цхьа эзарш кӀенташ халкъ дедуьш, яьккхина йолу маьршо, дерриг йолу нохчий маьршо яй эша. Шу бале дойла тхуна. Суна хетарехь, и накъост вуй, и атеист ву хета суна вообще, дуй, реально, по его риторике, потому что я очень... Самукъадаккха бохуш бацахь, суна ма-цара, цхьаболу нах хӀокху чохь самукъадаккха вуй со. Шайн цӀахь, шайн олуш хезарий шуна, шайн эцу бурчу йохкар шуна ша бохуш, сан гӀац вайн тӀехь самукъадаккха гӀерташ бац. Со кхеташ вац. Хеш ма ву со вай? Хеш вуй со кху чохь. Собар ден цӀа, брат. Хеш вуй со? Хеш ву ма. Суна хетарехь, и накъост вообще атеист ву хета суна, потому что чӀогӀа дика знакомый ву со церан риторика ю именно церан къамел деш дӀа а са. Вообще цхьа инзаре атеистах тера ву-кх. По-любому, иштта ца хилча хуьлийла дац. Или специально и бусалба нах бехбан иштта. Спецом ду, дац, бусалба. Вай эца христианаш хила, мила хила, эца къоман хӀун бехк бу? Эца хенахь хилла болу нехарш, шен доцу цхьа къам бехке дан гӀерташ вара, царна хенахь хилла, ва церан хӀун бехк бу, уьш хиллера аьлла? Но царна хенахь эзар шо хьалха хилла хир бу, шу хӀун, царна тӀе нехаш хьакхвалла, уьш хиллера аьлла. Дера валла, тӀе нехаш хьокхуш ву-кх, дебилаш аьлча, я понимаю, цхьана стеган дебил аьлла. Но хьо целый къоман нохчичун дебилаш олуш ву, сразу автоматически дуьхьал, цо дебил аьллера аьлла, хьо къоман олуш вара уже в ответ дуй. Хьо дебил ма вац аьлча, ахь аьлларг хӀун дара, вай къоман уже дебил аьлла дуй, вай дайша аьлла, эт тӀе воьдуш вара, уже къоман аьлла кийча ву хьо уже. Цо-м хьоьга адрес отношения тебе бара цо. Цо нийса аьллехь, ца аьллехь, а ты уже къоман дебилаш олуш дӀавоьдуш вара хьо, ахь аьтта олуш ду хьайн къоман. ТӀаккха мы должны, можем сомневаться. ХӀунда аьлча аса сайн сомненеш ца хилийта, сайн къоман цхьа отношение къастийна ю ас. Ас сайн позици выразить дийр ю. Но сайн къоман и хӀумаш бохур дац. Ас цхьаьна ду, хӀара къам бехк ца бехкдеш, вай къоман юкъехь яьсса хӀумаш ю хӀотта олу ас. ХӀунда аьлча яьсса хӀумаш гуш йолу дела. Гуш ю уьш, массарна гуш ю. Но яьсса хӀуманна ша яьсса ю яц ца го. ХӀунда аьлча цунна и къонахалла, и понятеш цуьнан яц. ХӀунда аьлча ша иштта ма лелара, лела веза моьтту, иштта ду моьтту цунна. Къонахана къонах муха лела веза хаьа, яьсса хӀуманна къонах муха лела веза ца хаьа цунна. ХӀунда аьлча цунна и понятие нету у него. И къонахошна юкъахь лелла а ца хуьлу, къонахошка ладугӀуш а ца хуьлу, цо до цхьа телефон чу а йолий, цхьа яьсса хӀумашка ладугӀуш хан йойу цо. Цо эца яьсса хӀумано къонахошка ладугӀуш валахьара, къонахошкара хӀума хьаоьцур дара цо. Цунга хуьлийла а дац. ХӀунда аьлча шех тера хӀумане ладугӀу цо, со велли шу. Хезий со? Кху чохь вистхила лууш вара, дика хьо варий? Вара, вара. Хеза, марша вогӀийла, вистхила вара. Шу догӀу марша, кху чохь баккхийнаш бу шу массеран а бийстиг ваьлла. ХӀун деш ду шу, муха могушалла хӀума дуй вайга? Кху чохь шуьга ладугӀуш Ӏаш вара со, дика хан дуьйна. ИбрахӀима даьлла къамеле ладугӀуш вара со, шу массеран къамеле ладугӀуш вара со. Кху чохь со кхетарехь, вай мел долу вай къоман тӀехь болуш болу лазам а, мел болу бехкам а бусалба динах доьзна ду элира-кх, баккхийчара элира, кху чохь ладугӀуш болу кӀенташа цара хьахдира-кх. Бусалба дин дӀадаьккхича, бусалба дин юьстах тотту вай. Бусалба дин дац хӀинца вай къоман юкъахь. И бусалба дин доцуша, цу бусалба динера хьайогӀуш ю вай мел йолу къоман юкъахь йолу проблема. Баккхийчара аьлча, ахь тохар дара суна цуьнца цхьаьна вистхила. Ас ладугӀу. Соьга хаьттича, вай къоман юкъахь йолу проблема шайга именно оцу бусалба дин тӀехула ю на данный момент. Бусалба дин боху хӀун ду? Иштта идеологи яц, хӀинца тахана вай цхьа жимма юхахьовза хӀара счётчик. 80-е там, до 90-х годов шен дечу лаймаза даха, шен иштта нохчаш нормально тара а луш вовшах. Хаза забар хӀума а хӀун ю а кхеташ. Адамийн маттах а кхеташ, вовшах цхьа гӀиллакх-гӀуллакх долуш, цхьа иштта бара. А потом уже, когда пришёл вот этот бакъдолу салафизм и натуральный, короче, движение хьаеара вайн. Вот цигара дуьйна дӀа галдаьлла доладелла вай шадерг. ТӀаккха и традиционно хилла долу, и как бы религиозный убежденеш, уьш а галъелла цигахь. То есть хьалха ца лелинарг, как бы плохой, хороший полицейский игра доладелла, хӀорш тхо чӀогӀа бусалба ду, хӀара агӀор гибнюковый. ХӀара керла схьа юкъа баьккхина гибнюкиш, хӀара шайниг чӀогӀа ду бохуш, и шадолу нохчийн къам затянуть дина, шен ден мере дӀа а дахийтина. Вай эша а дайтина, оцу гӀаьспашка церан кер шадерг дӀа а делла, хӀинца тахана полностью сий дойуш. Ша йолу къоман авторитет, шадолу хӀума дохийна, хӀаллакдина, гӀаьспашна кӀел а даьхьна, цхьаъ пехотинец, русских пехотинцы Путина а дина. Шишнаш тӀе а хийшуш нах, вообще тхо шишнаш тӀе хаийна аьлла, ала а ца боьхуш, хьал тӀе а баьхна дац. ХӀара дуьне мел ду, массо фронташ юй, арабский, украинский, русский, сомалийский, цыганский ва папуасский, любой фронташ, цхьа кегий бераш санна, Ӏеха а еш чу а кхуьйсуш, Ӏеха а беш чу а кхуьйсуш вай там, йоӀарий, кӀентий дац. Цхьана колодец чу йогӀуьйтуш, сийна цӀе йогӀуьйтуш, иштта полностью Ӏовдал даьккхина латтош ду. ИбрахӀим, хьолар цо цхьа аьлла долу, делла долу жоп ладуьйгӀу ас. ИбрахӀим, хӀинца тахана вай цкъа долу хьола, ахьа хьадуьйцуш долу хӀума, вайн гуш лаьтташ хӀумаш ду уьш. Шадерг а вайн тӀаьхьа хӀинца тахана лаьтташ долу хьал ислам дин тӀехь ма дац шадерг а. ХӀунда аьлча аса хьуна билгалдоккху хьуна. Тахана вай цкъа хьан дин лелош боцуш, до того, кхечаьрга кхаьчча, дин лелош бац уьш, шайна ма-хетта лелаш молодёжь ю вай дукха хьолехь. Баккхачарна, ма-дарра дийцича, дин, ислам дин кӀоргера дойуш дац, хотя ас ай со вуьту, со вац и дойуш. Тахана, ма-дарра аьлча, вайн нохчийн къоман юкъара барт дӀабаьлла аьлла гӀертий те хьо, барт дӀабалар бахьанехь, вайн юкъахь даккхий фитнаш доьжна аьлла гӀертий те хьо, ислам дин дуй те Ас хьоьга хӀинца перечислить мел динарг хилла лаьтташ ду-кх вайн. Сири от 5-10 тысяч. Нохчий дӀа а бахна, чу кхийсина хьуна зударий, хӀинца по рукам лелаш бу хьуна цигахь. Цу хенахь цара дӀадигина бераш уже хьала а кхиъна, уьш а по рукам лелаш ду хьуна. Цигахь динарш по рукам лелаш ду хьуна, хӀа? Иштта, массо а барт дуьйцийла дац, барт хьан муха хуьлу кифиршица? Хьо ахлу сунна ву, дӀогара верг мухлисунна ву. Оцунна ахлу сунна, и мухлисунна кифир ву баха, мухлисунни чуьра чу ахлу сунна кифир ву баха. Ибрахим, иза е шу баха, вай начало дӀавуллуш а цхьа олуш, ислам дин иштта вайшин динах долуш ду, кхаьрча хӀумаш а ца олуш, тахана вайшимма нохчийн маттахьа, вайшин юкъахьа чисто ларамца къамел до вайшимма. Тахана ас хьан агӀо цхьана кепара хьуна ца догӀуш хӀума ца олу, ахь суна агӀор ца догӀуш дерг цаьршинна вай нормально вистхуьлу вайши иштта. Динах кхаьрча ахь ца аьлча, дицлон вайшимма. Суна динах кхаьрча, суна хьан дин милогӀа ду ца хаьа, во-первых, цунах кхаьрча. Хьуна лаахь, хьан лаахь довзийта, ветеран цхьа жима вистхилийта вайши, юкъа вой. Микш ду. Хьайн лаахь цӀа вовзийта, довзийта, хьайн дин милогӀа дерг ду. Юха тӀаккха иштта я уже хьуна иштта как бы новкъарло а ца еш, къамел дан хьожу со. МилогӀа кхетам бу хьан? Со бусалба ву, ма-дарра дийцича, бусалба нахана юкъахь самый гӀийла иман дерг ву. ГӀийла иман долуш ву. Не, не, бусалба бу ца бо. Со хьан кӀоргера со дин ца дойзу, но бусалба ву и ца бо ас. Хьо Ӏала, Ӏулила ву хьо, е бохучарех ву хьо, Ӏовдевирдехь. Е, е. Со цхьа вирташкахь вац хьуна. Со ма-дарра аьлча бусалба стаг ву. Ваххабист ву хьо, вуй? ХӀа, ваххабист вац со. Милогӏа, суфист ву хьо? АллахӀ цхьаъ веш стаг ву со, ламаз до. Ва АллахӀ шиъ веш, суна гина жизни бусалба стаг вац, шиъ АллахӀ веш. Единобожник ву-кх со, хьан маттахь. Ва единобожник ву-кх, а любой хьаэцча бусалба стага единобожник ву-кх иза. Суна гина вац. Ша ваг монотеистический религия ма ю ислам. Ӏакъидат боху ду яхь соьга, Ӏакъидат тӀехь ву боху яхь соьга. Бах, бах. А, ахлу сунна ву. Не, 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 ахлу сунна ша ваг ву. Ахлу сунна Салахь Лубянский ву, ахлу сунна Хьабашич бу, ахлу сунна, хьо новый хӀума дуьйцуш ма, ваххабист вуй хьо? Вац, вац, ваххабист вац ма боху соьга. Ну, суна гойна, ахь ца хаийтича, хӀинца, например, Алла, улила, улила, собурне, собурне, ахь, хьай иштта, тӀе ма кхийди, ца иштта бохуш ма вуй хьо, хӀинца хьуна Аллахь, улилахь, бӀолахь, булилахь аьлча, хьуна новкъа дуй? Салафит аьлча кхетар вуй те? Салафист вуй хьо? Дигга. Салафист. ХӀара Лукас AliExpress чуьрниг ву я бакъваг ву? Ва, AliExpress чуьрниг ву хӀара до, яцара сайт знакомства, цу чуьрниг ву. Хеза со. Хеш ву, дигга хеш ву. Ас аьлла ду, хӀума хеш дац, хьуна лаа, хьуна гойна, хьоьга дальше дийцалуш дац, цхьа проблема яц, сон просто а элча иштта. Не, не, соьга дийцалуш дац, Ӏакъидат тӀехь долуш ду, хӀума. Собар де, цхьа ахь тӀе а ца кхуьйчуш, туда-сюда элча, хьо милохчарех ву цкъа хаа ма деза суна. ТӀе кхуьйчий, ца кхуьйчий, чтобы понять, хьо. Хьуна новкъарло ца яа, хьоьга хьа а ца аьлла, хьо милохчарех ву, кхета тӀаккха. Суна хаа ма ца хаьа, давай дальше къамел до вай. Ва ас хьоьга милох со ву дӀа ма аьлла, ас хьоьга бусалба стаг ву со аьлла, ас хьоьга бусалба дин лелош ву со. Со кхин цул тӀаьхьа кхин хӀун ала деза ас хьуна, хӀун подчеркнуть де ас хьуна цигахь? Кху дуьнен чохь шиича, суннича, муджриича, тарикат тиджания ва муътазилича ва хьабашича ва ашӀарича, хӀунда аьлла рафидича, цӀа га дийча, хӀунда аьлла вийча. Ас хӀинца хьоьга доцца олу хьуна. Хазан, цара массара шаьш бусалба бу баха. Просто хӀинца и эрна всё равно бла-бла-бла, а всё равно дег хьа ца олу, баьлча иштта къамел дайта. Не, ас хьоьга вот ма-дарра деса Нохчийчохь долуш долу. Ахь эр дац, всё равно ахь хьа ца олу, ахь хьо мила хьа эр. ТӀаккха боху Нохчийчохь лелош дерг суфизм ю. Ахлу сунна ду кхин да, да, цу цӀа лелош дерг. Ахлу сунна ду, суфизм, суфизм ахлу сунна ду, эццала Лубянский вуй, цо чётко хьадуьйцу ахлу сунна вал джамаъа боху. Хьуний, суний билгал долуш долу хӀума ас хьоьга сразу элира, со тӀарикъат лелош вац хьуна, тӀаккха хьуна эццахь ТӀарикъат лелош вац, хьабашит ву хьо или салафит ву хьо, или салафит ву сан, ну, хьал олуш ду къа, хӀинца всё, да, эццахь дӀаделаре ас хьуна, и хаа лууш хилахь, всё, салафит. А, дӀаделла, всё, хӀинца салафиташ, короче, ларур бу ас хӀинца хьоьца къамел деш. Не, ас хьоьга боху, ислам динах кхардаш а кхаьрдаш со хьоьца, кхуза чу ваьлла, нохчийн маттахь хила ма дезара. Ислам дин Ӏаддита хьо салафит ву, ислам динах хьо хӀун кхерч ву хьуна, тарикъат йиш нах хӀуй бусалба ца хета хьуна, шиича бусалба ца хета. Хеташ хилча лелур ма дара и тарикъат. Хезан, ас ца лелош долу хӀума ас ца леладар, ас уьш бусалба бац, ас цхьа такфир ма ца дина царна. Ца дина хӀинца, потому что отбой аьлла, масерги пока хӀинца чу ма тоха кеча аьлла, хӀинца, хӀинца суна ма дийца, со хьуна хӀу ю хааллица, со салафизм чу гӀолла чекх ма ваьлла со, хьуна дӀайийца ма хаьа. ИбрахӀим, амма чӀогӀа сиха и до теша, вывод те ахь, я? Ладно, хьайн къамел де, бесполезно ю хьуна тема. Не, хьо если са маршо хьо къовса а валахь, со цкъа а Ӏаш вац хьуна, ас сразу боху, со марша вахархо ву, со аренца Ӏаш ву. Россия даже Ӏаш вац хьуна, со цхьана саго навязать йо, хьо уже хьан иман под сомнением хӀуттакх суна. ХӀуттий, тӀаккха всё, тӀаккха хьуна под сомнением хӀоттар уже. Хьан ойла ю, сайн дика суна, сайн дика хаьа. Вай шимма са хьол ма, са хьал ма дац дуьйцуш дерг кхузахь. Вай дуьйцуш дерг нохчийн къоман хьал ду дуьйцуш дерг. Дика, хьал муха ду хаьа, дика, хьал муха ду хаьа. Хьо вешан воцучу хӀуманах, ахь, масала, ИбрахӀимиг ваша боху. Хьоьца ларам леладе боху ахь. Амма хьо вац цу хӀуманах вешан. Ахь хьоьца муха ларам лело беза ца хаьа цунна. Ахь юха хьо со сий тӀе кхойдан аьлла дона, къамел дан вал хьо, жимма къамел дан ма волавелла хьо, саца ма вина. Ца вал, ца вал. Иштта ситуация ю, так что хьайн цхьана Ӏоттал меттиг хилахь билгал а доккхуш, хӀума дийр ду вай, тӀаккха къамел де. Кхетарий? Вистхилийта, бисмилла, вистхилийта. ИбрахӀим, юха тӀаккха цу ислам динан тӀе олуш шайна вай проблемаш ю аьлла, цу къамел дан дӀавоьду со, хӀунда аьлча цу тӀера а сразу ас лелош долу динах, ас хьоьга просто аьлла, кудар ислам динах долуш долу кхаьрдаш хӀума аьлла, но цу хьайиъна йолу проблема хӀара йина суна, хьан аьлча, цхьамма кхаьрда ца кхаьрча, кхардар боху, хьуна хаьа, суна хаьа, вай нохчий ду, вайна хаьа кхарда муха кхаьрда. Ас хьоьга бохург, ша мел йолу проблема вайна лаьтташ долу хьал ислам дино дина ду вайн боху. ТӀаккха Пхьармато, хьал, мила вара, Султане царна къамел дуьйцуш хенахь, цу диспуте ладугӀуш вара со полностью. Собар дела, юха перебить тхуна хьо. Хьажал, ислам дино ца боху в таком, в целом, да? Опять-таки ж повторяюсь, нохчий шайн бусалба бу бохуш, хӀара ахлу сунна ю, юьйцул, салафизм ю, фатхи вац. Фатхи, Гейдар Джамал, потом Дугини, партия, Русская партия исламского возрождения, Удугини, Дугини, Халимови, Яндарбиеви, цара, короче, и фатхи уьш хьалха а беана дац, оцу меттехь хьан чу беана гӀурт буй, цигга дӀахецаделла ду хӀара, кхетий? Оцу меттехь дӀахецаделла. ТӀаккха аса цу къамелега ладугӀуш, цу Султаница цу къамел дуьйцуш ладуьйгӀа, цу мел долу къамелега. Цу къамелехь ладугӀучу хенахь Султанас хаттар делларг Пхьарматега. Тахана кхин хӀума дацахь, ислам дин хьахдеш, ислам динехь хӀара ошибкаш ю, хӀара хӀумаш ду бохуш. цхьа къамел дира цо цу чохь. Цо цхьа хӀума элира, Султанас элира цуьнга иштта. Хьайн дин довзийта суна иштта, хьайн динехь муха хӀун ду, хӀун хьал ду, ахь дуьйцуш долу дин муьлхарг ду, аьллачу хенахь, цух жоп АллахӀ цхьаъ веш, Дела, АллахӀ, аша АллахӀ ца олу цо, Дела олу, нохчийн маттахь Дела боху, оха АллахӀ олу цо. Дела ву боху цо ша, Дела ву боху, но кхин дальше цхьанна хӀуманна жоп ца ло, тӀаккха шу кху чохь цуьнца санна болуш бу, кхетам болуш нах ду шу, шуьга хаттар ду ас иштта, АллахӀ Дела ву, но кхин дальше долуш долу хӀума тӀехь муха вуьйзур ву хӀинца аша дуьйцуш долу, я дин далахь, я дуьненахь вай хӀун цель йолуш ду вай, хӀун долуш ду вай, или вообще цель яц вай, я цхьа а дин доцуш, без цели, без ничего, иштта дуьнен чохь цхьа устой йоцуш, цхьа а хӀума доцуш, иштта кхоьллина ду вай, муха кхоьллина ду вай, нохчийн Ӏадат чу дийца дахкахь, нохчийн Ӏадат хӀора къоман ший-ший Ӏадаташ ду вай. Разный къаьмнашна шайн Ӏадаташ ду, шайн культура, шайн шадерг а ду. Ну, цель ю, цхьа Делас кхоьллина ду, шадерш, ну, цхьа цель ялий вайн цо, цхьа хӀара цель шу, хӀара леладан деза шу аьлла, шуьга хаттар дара соьга. Шайн далучу жоп лойша суна цо. И Пхьарматий Султанний хилла къамел дуй, иза Пхьармат шен буьйцуш болу кхетам бара цуьнца вовшах. И цуьнга ца хеттича, ахь хӀинца хӀокху чурчарна, кху чохь тайп-тайпана нах бу, тайп-тайпана кхетам болуш нах бу, бусалба нах бу, разный, хӀун ю иза, акъидаш йолу нах бу. ТӀаккха вайна хӀинца цхьа за Пхьармата отвечать дан хуур дац. ИбрахӀим, тӀаккха хьайна хетарехь ала, тӀаккха иштта хьайна хӀун аьлла хета хьуна цу вопросах, аса делла долу вопрос дацара, цу хӀинца иштта хьайна хетачох ойла ала, иштта хьо маьрша нохчо ма вуй тӀаккха, хьайна хӀара хетара суна аьлла, хьайна хеташ дерг ала. Суна вай оха дуьнен чохь иштта кхетар дац аьлла, иштта хета-кх суна. То есть вай оха дуьнен чохь тӀаьхьакхуьур долуш положение яц-кх. ХӀара дуьне дуй, кхунна полностью бух бац. Иштта тешам бу-кх сан оцу хӀуманна. ТӀаккха хьан кхетамехь, цхьанна Далас кхоьллина вай, но кхин цхьа а хӀума а вайна ца довзийтина-кх цо иштта, хӀара хӀума леладе, хӀара хӀума цель ю шу хӀокху дуьненахь аьлла. Я хӀокху дуьне дӀадаьллачу хенахь, хӀокху дуьнене чаккхе дӀаяьллачул тӀаьхьа, шу хьайн дахарехь хьан чаккхе дӀаяьлча, хӀара хьал хир ду хьоьгахь, я хӀокху метте хӀара хир ду хьуна аьлла, иштта цхьа цель йоцуш, цхьа хӀума доцуш, чисто къам юкъахь кхолла кхоьллина, иштта дахаре и чаккхе бен хир йоцуш, иштта ду аьлла хета вай. Тхойшиъ, хӀинца шу шиъ юха вистхир ву цкъа, тхойшиъ вистхилийта. И хӀинца ахь хоттуш долу хӀума дац, масала, хӀинца Пхьармате шен кхетам ма буьллур бу цо, хӀара муха дуй, ас юха а тӀаккха а баха, сан кхетамехь, вай иштта кхетар дац. ХӀинца даже вайшимма деш долу къамел а, вайшинна ойла а мичара хьайогӀуш ю ца хаьа суна. Я не знаю, потому что суна ас разбираться ца до оцу мозгаш чохь, ца до оцу хӀара система юй, вообще ца кхета со цунах. Я думаю, что иштта сан кхетамехь вай кхетар долуш. ХӀара хӀун ду хьо, как бы интрига вся, она дӀайолу иза. Хьо цхьа, масала, фильм хьажа вахууш вуй хьо, цунна в середине, в конце, в начале хиндерг хьуна шадерг хиъча, цунах цхьа а смысл ца хуьлу хьо хьажа уже. Цхьа уза хьо кино хьаьжча второй раз хьажа уже мичахь хӀун ду хууш. Тебе как бы цхьа, ну, хуьлу шолгӀа кино хан яьлча хьажа лууш иштта. Хьо нагахь санна и хоьттуш валахьа, и вот суна ца хаьа хьуна иза жоп дала цунах. И вайн мичара хьан хӀун олу, мичара хьекъалш хьан догӀу, хӀунда аьлла нагина. Ну, я точно знаю, что и цхьа Ӏовдал лело вай ца деза дац, накха баа ца беза а хаьа суна, лар тӀехь хӀума доций иза дац нахана юкъахь. Иштта Дала хьабелла болу вайна цхьана агӀо кхетам буй, вай лелош волу. Саг хьан чу а ваьллина, и вообще просто полностью бӀостанехьа дуьхь-дуьхьал догӀуш. ХӀинца, короче, зуда дӀахьулйина лело езаш ю. Цхьа юьхьа хӀума ган йиш йоцуш. Да, оказывается, хиджаб жуьгташ юкъа даьхкина хилла, бусулба нах галбаха. Нийса йолу духар бурка хилла, короче. ИбрахӀим. Оццул бурки юкъе, оццул бурки юкъе йоьллина лелуш йолу зуда хьа а валийна, чу ваккхавойлуш, цуьнга накха а бан бойтуш, юха дӀо цхьа ши чош маре оьхуш, иза шо кхечу бер къанвелла стаг вац, хӀинца тахана, я представляю, 53 года ас кху чохь масийттаза хьаха а дина. Воккха дедушка вац, человек от Бога, чтобы иза шо кхечу бер муха далалур ду цо? Я понимаю, цунна цхьа Ӏилма дӀаязъе тӀе гӀерташ хилча, хаза шен удочерить дина, хьаялийна, шен цхьа шича кӀантиг, вешин кӀантиг цхьаьнга яла а этина. Так, хьадоьлла ши, иштта Ӏийр ду шу ши, иштта, короче, хӀара а хир ду. Я понимаю, хӀинца Къуръан чохь шиъ а, кхоъ а, йиъ а яьлла зуда йиш ю аьлла, билгалдаьккхина ду. Цхьайтта зуда муха яьлла вообще? Дела ваийтина волу, самый дукха везаш волу, ялсаман чохь ша йолу ништикиш хир йолу стага, хӀокху дуьнен чохь массарна а пример хир везаш волу цхьайтта зудчунца и болх а лелош, и лар тӀехь со вообще эттех ца дуьту ас и хӀуманаш, чтобы человек от Бога вот этим занимался. Там уже сами разбирайтесь. Либо это полностью арабский Санта-Барбара, которую туда в виде религии впихнули, да? Либо это вообще какой-то подставной человек, да? Ибрахим. Сейчас разбираться где. Я просто не хочу, короче, забегать туда наперёд куда-то. Ас единственное, юххе ца дуьту куду хан, Дала ваийтина волу стага, хӀокху чохь 23 шарахь, короче, йохкуш йолу хан, пророчество а лелош, цхьа жима сатоха мегар ма ду, гураш, ша гина а хилча, седьмой небе тӀехь, вол бурак тӀехь хьалогӀан хилча, ша контакт хилча, связь а хилча, цхьайтта зуда а ялийна, иштта цхьа развратно, короче, наложница бахкуш, иза шо кхечу бер а далуш, а ты меня извини, вообще полный, короче, как бы сакхетам буй, туда никаким боком влезать ца деш система ю. ИбрахӀим, со ахь аьллачух кхийтара, но вайшинна къамел ас хьоьга вай чаккхе начало аьлла дара, вайшинна цу тӀехь къамел ца хилар. Пхьармат кху чохь вуй? Оцу жоп ло оцу хаттаран. ХӀа, Пхьармат, алун жоп ло. ХӀокху чохь, хӀокху дуьнен чохь масийтта слой общества ю. Цхьа низкий интеллект йолуш, масала, слой ю, население, людей дукха вай. Уьш а церан низкий интеллект хиларе терра, церан метод управления ю. ЧӀогӀа атта манипуляцин поддаваться а до цара, управлять бан атта а бу уьш, мифаший, динаший дуй, царах чӀогӀа теша уьш. Анализ яц церан вообще хӀуманна. Простой лозунги, пропаганди тоьаш ю царна, страх ю перед наказанием, типа, хӀокху мифах ца теша, хӀокху туьйранах ца теша, хьо вагор вон, олу и цхьа низамаш хӀоттадо царна. И тоьаш ду царна, оцунах теша уьш, иштта кхераме царна. Цхьа жиммал кхин интеллект, цхьа мелла хьекъал алсамо долуш нах бу, цхьа прагматичный, кханенан ойла еш, ламан ойла еш, иштта цхьа мелла, цхьа иштта анализировать дало цаьрга, хӀума ду иштта. Но уьш ограниченный бу, семьяий, балхий, шайн хӀуманна тӀехь. Церан уьш управление, система образования ю, уьш средний интеллект. Система образования, шайн обычный образование ю, ахца там диплом туда-сюда, и потребительский культура ю церан, там, заработать, потратить и так далее. Прагматичный бу уьш, жима анализ йо цара. ТӀаккха мелла высокий интеллект йолуш нах бу, жима мелла а цхьа иштта, вукхарал а высокий. Уьш а учительш бу, мыслительш бу, иштта философш бу уьш. Глубокий анализ, кӀорге хӀуманга хьажалуш бу уьш. Церан метода управления, научный рамкаш ю. Грант ю, финансирование ю царна еш йолу. Оцу ограничить бой дап олу систему, эццехь сацабо уьш. Церан метод, уьш управлять беш методаш а то же самое, ас ма аллара, и ю. В общем, и элита а ю. Церан чӀогӀа высокий интеллект ю, хьекъал кӀорге ду церан, системе, хӀокху дуьненан система, матрица а ду вай, цун система, суть ю иза царна, цун глубинный механизм чу кӀорге, цо муха болх бо системано. Любое устройство, любое государство, как он работает, как он болх муха беш, оцун анализ яло цаьрга, и хӀума дойуш бу уьш. Прямой доступ ю церан. Глобальная информация ю, йоккха информация, знаниш, тайный, ну, нахана оглашать еш йоцу знаниш, ресурс ю, там, золото, нефть, туда-сюда, оцу хӀуман доступ ю церан. И глобальная стратегия ю, и создавать йо цара там на 100 лет вперёд, на 20, на 50 лет вперёд, там, хӀара къам так, иштта дӀадоккхур ду вай, хӀокху къаман и дийр ду вай, хӀокху къам эцци переселить дийр ду вай, потихоньку хӀокхе белхан меттигаш дӀа а йохуш, и дийр ду вай, и дийр ду вай бохуш, иштта оцу хӀуман тӀехь болх бо цара. Контроль ю церан, ну, царна тӀехь йолу контроль уже через закрытый структураш ду-кх вай. ТӀаккха сверхэлита ю. Вообще, ну, архитекторш бу-кх уьш, система управления государства, ну, короче, творить, придумывать йо-кх цара разные, короче, модернизм, постмодернизм, иштта по временам шайн. Так, иштта цивилизация ю, иштта цивилизация хийцало, иштта проектировать йо цара разные системаш. Там, как можно и так далее. ТӀаккха иштта разделяться деш йолу дуьнен чохь, масала, тахана Запад, Европа олуш, Америка олуш, иштта меттиг ю иза вайн, и нах, уьш элита ю, уьш элита хӀунда ю? Это они стали элитой, потому что они первыми пришли к тому, что никогда в этой жизни мы не узнаем, в чём смысл жизни и что будет после смерти. Соответственно, они массово начали заниматься сегодняшним днём, этим миром. Полностью шайн внимание хӀокху дуьнен тӀе а яхийтина. Кхана тӀом балахь вай бераш защитить муха дийр ду? Кхана цхьа хӀун дина глобальный переменаш, катаклизм цхьа хилахь вай берашна хӀун дийр ду? Вай тӀаьхьенна хӀун дийр ду? Оцу хӀуман ойла а еш, хӀокху дуьненца заняться а дина, и нах лекхабевлла хӀокху дуьнен тӀехь массарал. Вай дан дезарг вайна хьалха хӀун йибар ю? Оцу хӀуманна тӀаьхьа ца кхуьуш а вай всё равно, короче, цигахь смысл ца хилча, дӀаяккха хӀокху седьмой векехь, хӀокху цхьа тептар чохь смысл ю аьлла, цхьа бурда ялахь, всё равно цхьа смысл ма юй хӀокху туьйран чохь аьлла. И туьйра хьаэцна хӀора 30 шо массаза долу. И цӀий вахьа любой цхьа хьехам бой, маж цхьа. Алла, ва ма аьлла, хӀун динарг, Зевсо ма аьлла, Иисусо ма аьлла бохуш, и цхьа декъаза пал юьйцуш вай бага гӀаттий. ХӀа, ала ма аьлла, тӀаккха цо аьлла хилча, вай хӀун дийр ду, вайн тӀехь дерг кхочушдан бен, вай лайш ма дай, бохуш, иштта Ӏа Ӏаш, вайн тӀехь шен луучо шен луъург деш, вай доьзалан еш ойла йоцуш, вай къам доцуш, вай къам дӀа а даьлла, мотталлеш болу, мотт дӀа а баьлла, вообще хила ца хилча санна цӀа-цӀа дӀадовла. И выбор ю вай? ШолгӀа выбор хӀун ю вай? И нах санна кхета а кхетта, вай хӀокху дуьнен чохь мы никогда не узнаем, в чём смысл жизни. Никогда. Бусалба динехь яц и смысл. Христианствехь яц и смысл. Цхьанна яц и смысл. Но шу просто и цхьанна яц аьлла, хӀан-хӀа, хӀокхахь ю боху и, со иштта ю аьлла тешар ву иза. Кхин цхьа а смысл яц цига. Оцунах кхета а кхетта, и хӀума осознать дина хаза, вай барт а бина, вай къам хӀокху дуьненан Ӏилман тӀаьхьадаьлла, вай пачхьалкхолла нахаца яхь хилла, вай ворхӀ дайши даимна хуьлуш хьаеана йолу, вай нах хилла, къам хилла дӀа а гӀиттина. Пачхьалкх хилла, вай пачхьалкхана тӀе цхьа тӀелетташ кхидерг хилча, чу то ядерный бомба хуьлу, кхин хуьлу и, я дронаш хуьлу и, и шадолу хӀума дан хӀун оьшу, хьекъал оьшу, хӀокху дуьненан Ӏилма оьшу. Оцу дуьненан Ӏилман тӀе а деза цхьа нах хилла дӀадахьа вариант ю вай, ши вариант ю вай. Аса нах хилла дӀабаха, сайн къоман, сан къоман тӀаьхьенан, сан къомалли, сан къоме вайнехан поколение, хӀуй, потомкаш олу цунах, вай тӀаьхье ю йохуш йолу кхана. Царна вайна хилларг кхин хир доцуш, уьш вайл а цхьа жиммал Ӏийна дика Ӏийр болуш. Юха цара шайна тӀехь бохур берш, жимма шайла дика Ӏийна дика Ӏийр болуш, иштта цхьа некъ дӀабахьа, и ю сан смысл жизни. Всё. Цигахь хӀун хир ду, Далла ма делла хуур ду вайн. Делах теш ду вай, мы доверились Богу. Всё. Мы поняли, что никогда мы не узнаем, что там будет, что никакого смысла жизни нету, и мы не узнаем об этом, и мы осознав этот момент, просто доверяем себя Богу. Что ты нам дашь, везан Дела, воккхан Дела, ахь динчун реза ма ду тхо, дика а хир ма ду тхо, кӀиллонаш хир ма яц оха, салам делла, уьйтӀа а вахана, бусалба вуй, хӀара дуй бусалба дино бохий, жинаш лелош варий аьлла, тешан баьхка нахана, оцу гайчу урс а тухур ма дац оха, нехан стаг вуьйр ма вац оха, бераш дойур ма дац оха, зудариш дойур ма дац тхо, гӀиллакхехь хир ма ду тхо, гӀуллакхехь хир ма ду тхо, цӀена дегал елийр ма ду оха, тхо хьоьх тешаш ма ду, хьан кара тхо дӀа а делла-кх оха. ГӀо дехьа тхуна хӀокху дуьненахь яхь хилла, нахаца нисделла, нахал оьшуш доцуш. Оцу гӀазкхий дӀайойла хӀумашал, оцу Ӏарбой дӀайойла хӀумашал, царал тхо оьшуш а дац, иштта дӀа чекхдовла, гӀо дехьа тхуна, всё. Дальше кхидӀа мел йолу внимание хӀокху дуьнен тӀе а яйтина, хӀокху дуьнен тӀехь даха дезаш ду вай. Иначе нам не выжить, потому что это джунгли. ХӀокхахь тут выживает только сильный. Хезий со? Мухьаммад, ахь къамелиг ас ладуьйгӀира ас, цу къамелехь со кхетарехь хьан бохуш дерг хӀун ду вай? Алла, Дала кхоьллина вай хӀокху дуьнен чу. Ну, ша вовзийтина вац цо цхьанна кепарехь, я шега цхьанна кепара омар даийтина дац цо, я цхьанна кепара дуьнен чу кхоьллинчохь вайн цхьанна стагана омар хилла дац цуьнгара. ХӀара леладе, хӀара ма леладе. ХӀара хӀума, хӀара иштта хила деза, вукхара хӀара хила деза аьлла, цхьанна кепара вайн омар хилла дац, хьан къамелехь ас ладоьгӀча. Но ахь кхин цхьа хӀума метта кху къамел юкъа далла до ас, ахь элира кху высший. ХӀан-хӀа, хьо нийса ца кхетта. ХӀан-хӀа. Хьо нийса ца кхетта. Хьайна вуьйш волу Дала. Цуьнан омар. Цуьнан омар хӀо метта цо белла болу коьрта чохь ду. Бусалба нахе хьайн корта хьайна бита, хӀокху Къуръан чохь аьлларг де аьлла, Ӏарбоша Къуръан яздина, нахана, адамашна вай кхоьллина волу Дала вайна хьекъал делла. Цу хьекъаллица тахана вай законаш тӀедехкина. Марехь йолу зуда тӀам тӀехь хьийзо йиш йоцуш, нехан сагана тӀе куьг Ӏотта йиш йоцуш, мирг ве йиш йоцуш, и динарг керста пачхьалкхаш ю бохучара а, керстан бу бохучара а, шайтаго и дича, шайтаг чу а вулуш, низаман тӀедехкина. Кху метта чохь ю цо елла вайн омари, цо делла долу вайн хьекъали. ХӀара использовать дичахьана, вайн кхин хӀума оьшуш дац кху дуьнен чохь. Нагахь санна, ахь, ас смысл яц, цунах динарг дац, цхьа омар ца дина боху. Ас ца боху и ца дина. Далахь хьагайтийша боху ас, но пока гайтина дац и цхьаммо. Следовательно, какой вывод делаем? Что дац и. О, Пхьармат, цхьа хӀума ала ас. Ахьа иштта вай коьрта чохь долуш ду хӀума, царна законаш кхоьллина вай бааркъа. Элар яра законаш кхоьллина аьлла. Элар, элар. Вай кхетамаш царна кхоьллина ма дуй законаш. Тахана хӀокху дуьнен тӀехь дуккха шорта пачхьалкхаш ю вайна вевзаш. Разный пачхьалкхаш ю, бусалба дина доцуш, бусалба пачхьалкхаш йолчу, разный пачхьалкхаш. Вай даже дуккха йича, до того Ӏилманаш долуш, до того шайн высшими разрядами, шайн полностью физик Ӏамош, биолог, ша мел долу хӀума Ӏамош, разный пачхьалкхаш ю вайн. Инзаре продвижениех инзаре лекха бу-кх и нах. Цара законаш, выдвинутый законаш иштта хила деза, законаш юкъадаьккхина. Но и цхьа а пачхьалкхехь и законаш цара юкъадаьккхина, шаьш лелош законаш дац цара. Ду, гӀийла болуш болу нахана латтор законаш ду уьш. Но общем массово дийцадаьккхича цхьа закон ХӀинца дац. Харцо юьйцу. ХӀинца харцо юьйцу. Уггар декъаза оцу закон. И закон шаьш лелош ду а бохуш, оццул чӀогӀа шалгӀенаш лелош, къахьпанаш долу гӀазкхиш тӀехь воьллина шайн таг чу, Буданов, полковник шайн арми чу, вай йоӀ хьийзайна йийна волу. Даже гӀазкхиш воьллина, кхидӀа йолу пачхьалкхаш ас юьйцур а яц вайга западный. Цара 100% закон исполнение стопроцентном и цхьана а далуш дац, но на Западе 99% и закон выполнять деш ду. Цу тӀехь цхьа а шеко яц. Даже гӀазкхиш дина я. А хьуьлла бусалба динехь, и дина долу хӀума коьрта куьг хьокхур дара бусалба стаг. А, дӀаяккха, дӀа пайхамаро коьрта куьг хьокхур дара Будановна. ДӀаяккха, и шега яра изам. И йоӀа, церан бераш, цара цо бераш дайча, цо зуда хьийзича. Вайн мегаш ма ду, кхин аят доьшур дара Мухьаммадо. О, хӀунда динарг верующий, не запрещайте блага, которые вам Аллах разрешил, аьлла. Мухьаммад, хьажа, вай шу къамел йистхуьлуш волу дика хан ю. Кху юкъахь цхьа ус, даза духуш, цхьана кепара хӀума аьлла вац. Дин ма хьахдайтан вайшин юкъахь, вайша кхин хӀуманаш дуьйцуш. Динца хьахдеш, одни ворота со хьоьца ловзар вац хьуна, потому что одни ворота ма дац, вайша ма дуьйцу, одни ворота ду, хӀунда ду хаьа, вайша мо иштта къамел деш хьан, со стороны саган ас бусалба дин даимна уточнять ца дахь, что ахь соьгара требовать деш долу хӀума дуй. Сначала мне надо подчеркнуть, что ахь представлять деш долу бусалба дин чохь и доций. Так уже зритель будет нас на равных слушать. А когда ты будешь одни ворота играть, то зритель послушает: а, хӀокхунгахь цхьа смысл яц, а, хӀокхунгахь цхьа веллачул тӀаьхьа хӀун хир ду ца хаьа. ХӀокху Къуръан чохь дан ма дай, и тхоьгахь дан ма дай, и бусалба нахехь аьлла, и дӀагӀур ву. Поэтому мне надо уточнять каждый раз, что хьан бусалба дин чохь и доций ахь соьгара требовать деш. Мегар ду, мегар ду, Пхьармат, цхьа хӀума ала, сан къамелехь хьоьца вистхуьлучарна цхьа ус ислам динехь хӀара хӀума иштта ду аьлла, ас хьо цхьа ус багах даьккхира и дош. Ахь баккха дезаш дац, хьо бусалба стаг ву чу веана, ты представляешь ислам, хоть и хочешь, чтобы его не трогали. Дин ма хьахаде аьлла ду цхьа, ас вообще хӀума аьлла дац, кху чохь ислам дин. Хьанцала, ахь ма хьахаде, ас хьахийр ду, ас всеобъемлющий ответ лур ду сайга делла долу хаттарна. Ну, тӀаккха керстанех дин а ду, керстанех дин хьахдеш, ислам дин ду-кх, именно подчеркивать деш, ислам дин аьлла. Ну, ладно, хьайн бакъо ю хьан ас. Хьуна Дала керст дин, керст дин ас вообще къамел хьайойтуш яц. Ажал, керст диниг ас вообще хьуна хаийта бахьана ас. Апологетикс аьлла, самый чӀогӀа дукха христианаш чохь болуш, кху дуьнен тӀехь Telegram группа чохь, цара админ хӀоттийна ву со. Ас цу чохь вообще къамел хьайойтуш яц хьуна, христианшиг яц хьуна, иудейшиг яц хьуна, ас полный дӀалуш ду хьуна царна тӀехь. Хьо сан канал тӀе а ваьллина, хьо хьажахь. Сан последний публикациг хьажахьа, оцу мел долу динаш тӀера кхин хӀума дийца оьшуш долуш дӀаделла ду хьуна. Оцу группи чохь 1800 саг ву хьуна, цхьаммо нийса ответ ца дина хьуна суна. Ас полный тӀе дӀаделча, хӀунда ца дина хаьа хьуна? Шайн дан доцу дера и ответ. Дика ду, дика ду. Шайн даши бусалба нах чуччаьрча Ӏаш бу уьш. Ас христианство хӀунда ца юьйцу, кхин динаш хӀунда ца дуьйцу? Сан къоман тӀедеанарг я христианство а дац, со къомах воккхуш дерг, я иудаизм яц, со сайн къомах воккхуш дерг, сан къам дийна дӀадоккхуш дерг бусалба дин ду. Дика ду, дика ду. Цундела ду сан бусалба дин дуьйцуш. В одни ворота ловзар вац со, элира, тӀаккха вайша мо дазо ца дохош. Ахь сан ялош пример санна, ас хьуна дуьхьал контраргумент ялош дуьйцу вайша мо ара. Иштта бен кхин дуьйцу, хаза, всё, всё, мегаш ду. Пхьармат, ахь кхин цхьа хӀума элира Султан къамел дуьйцучу хенахь. Ахь иштта хьо чуьра дӀагӀо хьо, ас иштта ислам дин чуьра нах арабохур бу хьуна аьлла. И аьлла ма элира хьуна, дагадогӀий и къамел? Элира де, элира де, ас даима олий. Хьан кхетамехь, хьан цель хуьлуш ю-кх ислам дин чуьра са нохчий араваккхар, и цель ма ю хьан, юй? Цхьа шеко яц, стопроцентный са жизненный смысл жизни ю-кх. Вот, вот, Делан да ма чӀогӀа дика ю хьо цу тӀе. Пхьармат, ислам дин ду боху аса? Аха, ца боху, ца боху, ца боху. Вообще, хьан сий тӀе кхойчу вац хьуна со, вообще, вайша сий тӀе кхойчу вац хьуна. Нохчий санна къамел дуьйцу вайша, ма чисто нохчалла дуьйцу санна. Ахь цхьа хӀума харц ду хьуна олуш, сагиг дӀаолучу хенахь, цунна дуьхьала хӀора нохчичо дуьхьала цӀена бакъо охьайуьллуш ду вай дайшкара хьадогӀуш. Хьажал, хӀара бакъо ю хьуна, хӀара харцо ю хьуна олуш. И хьайн бакъо ахь хьакховдош йолу бакъо цӀена яцахь, и къам а ахь хьакховдош йолу харцо тӀе ца эца, царна гергахь харцо ма ю, иза тӀе ца эца йиш йолуш бу уьш, буй? Бу де, бу де, со цхьа керла хӀума кховдош валахь. Амма со керла хӀума кховдош вац. Со иштта цӀена хи дуй лаьцна долу стакан чохь. Цу тӀе яйъина, боьхалш чу йоьттина оцу стакан чу. Со меллаша и стакан цӀана дина, йоне цу чу хи ду, чу ша хилла долу хи дуй, и цу чохь долу хи хьацӀандеш ву со. Со цхьа керла хӀума деш вац. Хьо цӀанош ву кӀентан, хьажал, хьо цӀанош ву, Пхьармат олу аса хьоьга, хьажа, ахьа ислам дина цӀена дац боху хӀара, иштта дика дац боху. Пхьармат олу аса хьоьга, хьажа, хӀокху дуьненахь, ахьа боху цхьа дуккха хӀумашна тӀехь кхиа дезаш ду вай, вай цель муха ю, пока цхьана саго доказать хьайна дина дац боху, ахьа цу хӀуманна тӀехь бохий? Хьайна хаьа цхьа Аллахьера омра а хьайна муьлхарг ду ца хаьа боху, ахьа хӀунда аьлча хьан хӀокху дуьнен чохь цхьана сагана дойуш а дац иза бахара ахьа. Иштта дарий хьан къамел? Да, на сегодняшний день цхьа смысл жизни яц, цхьа хӀума яц, руководство яц яйтар. Ну, хьо теш ву-кх и омра Аллахь, Дала Хууш ву-кх, теш вац, суна хаьа иза. Во, хьуна хаьа иза. Ну, хьуна дойуш ца дойуш, муьлха омра ду ца хаьа? Суна хаьа цхьа омра доций на сегодняшний день. Цхьа омра дац боху, кхана цо доуьйтий, тӀаккха кхана цо и даийта юкъа а дилан, и ду дац, цуьнгара деана хьовсар ду-кх вай. На сегодняшний день дац. ХӀокху, представь, хӀокху дуьнен тӀехь оццала дукха буьйцуш болу продвинутый, дуьнен тӀехь инзаре Ӏилма долуш, Ӏилма дина доцуш стаг ду ас дуьйцург, вуьшта Ӏилманаш долуш, Ӏамош, дуккха хӀума ду, хӀокхуьне баллалца, адамаш, человечество хӀокхуьне тӀедаллалца, шаьш для чего Дала кхоьллина ду, и хӀу шен, царна хӀу цель хӀоттина, адам хӀинца тӀаьхьа ца кхиъна, цу хӀуманна ца кхиъний? В смысле? Ну, хӀинца вай хӀокхуьнан, представь, ахьа боху, дуьнен тӀехь высшие даже инстанции кхетам болуша, хӀара дуьне муха механизм ю даже кхеташа, инзаре элиташ ма ю вайн хӀокху дуьнен тӀехь. Даже масонши, уьш ахьа бича вай кхета цу хӀуманаха, цара разные эпидемиш ю, ах кичи хӀокху дуьнен тӀехь разные хӀуманаш леладо цара. Ну, уккхал и хӀуманаш хилча хӀокху дуьнен тӀехь дуккха кхетам болуш нах хилла, дуккха динашна тӀаьхьабойла а хилла, разные динаш Ӏамоша, ара ислам дин доцург, шорта дин ду кху дуьнен тӀехь. Но хӀокхуьне бовлалца боккъал долуш долу Делера омар хӀара ду шуна адамашка, хӀара хӀума ду шуна аьлла, хӀокху адамаш тӀаьхьакхиъна дац, цу омаран дац, хӀинца хӀокхуьне даллалцара человечество кхузахьа кхаьчча, хӀинца цу омаран тӀаьхьакхиъна дац, хӀара человечество дац вообще. Цхьаллиг вара цхьа адам тӀаьхьакхиъна дац, и шаьш тӀаьхьакхиъна аьлла, первый претендент жуьгти бу. Юха цаьргара уьш тӀаьхьакхиъна йолу смысл жизни хьаэцна, церан вежарий Ӏарбой бу, типа. Кхин цхьанна адаман дац. ТӀаккха ма-дарра дийца даьккхинчу хӀокху дуьнен тӀехь цхьа а омар Делера дацахь, тӀаккха вайн наказание вайна хир ю, яций вайна хууш дац, хӀунда аьлча хьанахьа омар дан ма дац, вайна хӀара дика ду, хӀара вон ду аьлла къастош дац иза. ХӀора къамо шен-шен хӀоттош, дикий, вон къастар доцура, Делера цхьа хӀара хӀума вон ду хьуна, хӀара хӀума дика ду хьуна аьлла хӀоттина омар ма дац вайна, дац тӀаккха? Дац. Дац. ТӀаккха ма-дарра дийца даьккхинчохь, саг вера Делера омар дац, вон ду аьлла. ТӀаккха аса вон Цхьаллиг вара цхьаъ дац. Аса адам тӀекӀал даьккхинчул тӀаьхьа, тӀаккха суна цхьа а хӀума Делера омар дац, суна цхьа а хӀума дац, даций? Цхьа а хӀума дац. Дала хьуна хӀоттина со ву кху дуьнен чохь, ахь сан шича, сан ваша вийча, аса хьо тоьхна тӀекӀал ваьккхийтар волуш. Кху юккъе хӀитта веш вац оккхул. Зингатиши дойнаш дуй? Ислам дино ма боху, уьстагӀан ахь цхьаъ динехь, экхарон цхьаъ динехь, и хьа а ялийна, хьоьга цуьнан чӀир йоькъуьйтар ю ма бу, чӀир йоькъуьйтар ма ю бохуш, цхьа шех чӀир екъа нах боцуш болу нах буй, царна кхоьллина кхетам бу иза. Нах болу нах нохчаша шаьш оьцу хӀокху дуьнен чохь шайн чӀир юй и. Цундела Дала со хӀоттавина хьуна, ахь тахана вон цхьа адам дуьй, масала, тхан юьртара. Первый хьуна тӀекхаьчна волу тхан юьртахочо, ахь шолгӀа адам дели тӀекӀал ваьккхийтар волу. Цундела всё на этом завершится. ТӀаккха цуьнга хьожур ву, лулахь Ӏаш иштта хьо санна и моьттинарг вара и шена, любой хӀума дан мегар ду. И хьожур ву, хӀа, коьрта маӀарш хьаькхна, хӀа, хӀокхаран, короче, хӀа, ву со тӀекӀал ваьккхийтар, ас цхьаъ ве аьлла. Всё, дӀаделла-кх и. Иштта баьккхина ду вай. Дуьххьара нах вовше бууш а хилла, вовше бойуш а хилла. Йо, иштта и бойуш болу нах хаза чӀир хӀума юкъе а йоккхуш, наха шаьш шайн хьекъаллица, ни АллахӀо яийтина, ни цхьаммо Дала юкъе а иккхина кхуза цхьа руководство яц, инструкция холодильникан санна, кхосса а кхоьсса. А шайн хьекъаллица царна тагаш, нах шена луучо шен мастиг вуьйш хилча, вай цӀий Ӏена. Вай вовше барт дӀаболу, мостагӀа ара тӀе а вогӀий, барт хила белла волу. Цо вай хӀаллакдо. Цундела вайна юккъехь барт хуьлу. А? Цивилизация кху хӀуманна тӀе еана волу, вале иштта. Да, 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 иштта шайн хьекъаллица царна тӀе еана. Просто хӀара тӀе йогӀуш хенахь, юккъехь шорта нах буй хьекъалан эш, цхьа иштта хьекъал шен цхьа жиммал алсам даьлларг, цхьа хьа а веана, цхьа хӀума аьлча шех теша цхьа гина цунна. ХӀара дебилан теша ма теша, ас дуьйцучунах, ас хьал ду, кхунна хӀинца вообще доккха туьйра дуьйцу. Жима доккха туьйра дуьйцу, юха важа юха теша. Юха кхин а доккха туьйра дийца деза, аса ма дебил ю, бохуш, иштта хӀокху цивилизаци хьайогӀучу юккъехь, кху цивилизаци юккъехь дебилаш хуьлу дера, хӀинца волу хӀокху дебилаш хуьлу дера, хӀокху цивилизаци юкъахь иштта хӀу погрешность ю-кх, что поделаешь. Соответственно, юкъе дебилаш управлять еш берш а юкъабойла хӀокху цивилизаци. Это наша человеческая природа. Цундела иштта цхьа динаш а юкъадойла-кх. Ну, тӀаккха цивилизация массанца хьан деш юкъадала, хьан деш юкъа, шу шун деш юкъадала, и цхьа дальше дӀабаханаш бац развиваться деш. Уже цхьа, как бы, уже средний векаш чуьра хьаьра бевлла хӀинца, цхьа мелла гуманность ю-кх цара лелош. Потому что ещё больше, как бы, понимание ю нехан, что хӀинца адам, Цо и преступление еш хенахь, что его побуждает к этому, иштта, как бы спонтанно, короче, хуьлуш, оцунах тӀаьхьа ца кхуьу дац дика. Цундела и догӀу цхьа де ца дуьйш, и адам дац, цуьнан цхьа смертный казнь ца еш цунна. Просто, Дела, хӀара проверить вай, иштта, судхоша там, кхечара суд ма хуьлу цунна, уже цхьа набитый, Дела, хӀара в дальнейшем, иштта, от общества как бы изолировать ца вахь. ХӀокхо дальше преступление йийр ю, яц ю, смотря цо йина йолу тяжесть яц, специально. Просто дальше цо палка егур боцуш, иштта гина вайн догӀу, на психические отклонения проверить боху дац, сразу тӀе а кхетта, ва а ца гӀерташ, ве а ца гӀерташ. Нагахь санна отклонение шелахь, это уже всё, как бы, шен бехканца деш дац. Да, шен кхетамца вац стаг. Цундела иштта кхин дальше дӀабахана хӀинца, просто шен деш долу къамелан тӀетоха валар со. И хьалха дара иза, цхьа чӀир сразу, короче, дуьхьал вуьйш, цхьа движение дац. Ну, вайн Дика ю, аса чӀир боху ду, ну, соответственно, иштта и ша йолу наказание боху ду, возмездие. Тахана ахьа ма-аллара, иштта судебный. Тюрьма чу валар, иштта чӀир ю-кх иза. ЧӀир это не обязательно убийство, я имел в виду. Да, иштта уточнить дина. Нийса дина. ИбрахӀим, ИбрахӀим, баса, Мухьаммад, цхьа хӀума ала соьга тӀаккха. ХӀокху дуьненахь дукхах долу хьолаца набахт ю-кх, цхьа наказание еш стагана луш ерг набахт ма юй? Да, да. Набахт ю иза. И набахт цхьа шайн кхетамца цу хӀуманна тӀебаьхкина ма бу и нах, буй, и адамана максимум хан тухуш хилла набахти чу валар ву вай олий. Хан сацо-кх цунна тӀехь, юй? Ю, ю. Цу адамийн шен, хӀинца тахана ала, Делера цхьа а омра дац вайн хӀокху дуьнен чохь делла, цхьа а омра дац вайн. Вайн цхьанна дойуш омра дац вайн, цхьанна кепара омра ца дойзу вайн. ТӀаккха адамаш шаьш шайна хӀиттош, вай элира-кх цивилизаци хьадеана долу хӀума ду-кх хӀара. ТӀаккха хӀинца хьо вахьа а ваьхьна, хӀинца примерно боху ас, зинан герга дуьгу, зинан, ну, прелюбодеяние тӀе дуьгу вай хӀума. Прелюбодеяние чу цхьа основа ма юй цигахь, тахана и мегаш дацара аьлла. Дери? Тахана хӀинца нохчийн къоман юкъахь нахаца лелар мегаш дац-кх, даций? Ю де, основа ю де. Вот. Вай къоман юкъахь основа ю иза мегаш дац нахаца лелар аьлла. ЧӀогӀа ирча хӀума ду-кх иза. ТӀаккха хьуна нохчийн къомо, и дин хьо гучуваьллачул тӀаьхьа шен гергал или шен цхьа сагица дин гучуваьлла хилча, сразу цу сагица догӀуш долу цхьа азан тӀаьхьа бохуш болу, чӀир екъарий, цу сагигара хӀума цӀа даьхьа. Ну, цу сагиг цхьа мел шайн кийрахь дог долу нах, цу сагиг маре дӀайогӀуьйту-кх. Ну, дӀа ца йогӀучу дукха хьол, царна, нах, Да, аккурат дукха ма, иштта причина яьлчара, и хӀума боьха дуй, я шайн гергара юй аьлла, ца хуьлуш дукха берш, иштта просто къиза болуш шайн кийра делахь цхьаьна, тӀе къиза ле бахьана мичара де дат я, аппа оле, шайн бахьана даьлчара баха боьха, тӀера хачанаш юхуш цхьа пайда боцумаш лелуш цу даган тӀехь шайн къиза хиларе терра иштта хӀумаш лелуш нах болу, но нохчийн Ӏедалехьа, хаза а, дика а, и хӀума нисделча, оцу стагиг маре дӀайогӀуьйтуш ю-кх. Во, чӀогӀа вайша цу къамелан тӀе ваийталуш вара, чӀогӀа вара со. ТӀаккха и нохчийн къомо ислам дин ца дуьйцу вайша мо, дин дӀадаккхана цу юкъера. И нохчийн къомо мичара хӀиттина ю уьш, и шаьш шайна, юкъахьа, хӀара мегаш Цхьа а хало яц цигахь. А? Цхьа а проблема яц цигахь. Хьан ала, мича тӀера хьадогӀуш ду вайн? Мичара деана вайн омра тӀера, мича тӀера хьадогӀуш ду вай? Лазарш. Муха? Лазарш дуй, лазарш. Нахаца даьлча хуьлуш долу. Оцо гайтан-кх царна, и хӀума даллан дезаш доций. Хьолар цуха чисто, цхьа омра доцуш, ну просто признаками, да? Чисто признаками. И признак, и ша долу признак, и омар ша дега, и мозг ю боху аса гӀо тӀаккха. Вот, вот, маша, Дела дама, чӀогӀа дика ю хьо цу тӀе, хьо цу Мухьаммад. ТӀаккха адамана шен ша деш долу дика, вугӀа Дала цхьа хоуьйту цунах, шен коьрта царна кхета цо хӀуманах дика, вуй къасто цо дой ши цо. Ну, хьажал, ас цхьана масале царна олу хьоьга. ХӀинца масала, нохчий шин шича маре яьлла мегаш дац-кх, даций? ХӀа-хӀа. Бусалба динехь шича маре яьлла мегаш ду. Хьолар цуха хӀинца долуш долу хӀумца цу хенахь. Ну, хан ма йийцу, кара хан ма йийцу, бусалба динехь шича яьлла мегаш ду. Дуй? Всё, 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 хьадийца, хьадийца. Ду. Нохчаллехь и яьлла мегаш дац. Нохчашна Дала шайн коьртан омари царна, шайн коьртаца болх беш хиларе терра, гина-кх нохчашна шича маре ялийча, и бер заьӀап хуьлий, тент хуьлий, Ӏовдал хуьлий. Всё, хӀара Далла вай кхоьллина волу, вай организм кхоьллина волу Далан хӀара хӀума дезаш дац аьлла, цара и дитина. Къуръан даийтан, цхьа тептар даийтан, аьлла бусалба нахана. Тептар даийтан, чо шича яло магина. ХӀа, вай лайш ма яй, вай корта, вай хӀу дан беш бу использовать бан, вай гӀуллакх ма даций, хозяин сказал, мы выполняем. Раз хозяин сказал, ему было виднее, ему лучше знать, аьлла, Ӏарбой шайн шича яло буьйлабелла. До сегодняшнего дня шича бала, соьца волу. До сегодняшнего дня шайн шича балош хьабохуш. Катарехь, Абу-Даби ю я Катар ю, точно не помню, могу посмотреть. Генетический анализ хӀоттийна, хӀинца дуьйна стаг зуда ялош волу стаг вуй, цунна, потому что от вот этих родственных браков там огромное количество больных детей. За 1400 лет цхьаъ атлет, я цхьа боец, я спортехь, я умственный цхьа хӀума динаргехь, цхьа саг ца ваьлла царах. За 1400 лет, как пришёл Мухаммед и позволил им совершать близкородственные браки. Хетайо? А нохчашна и хӀума ца еана, нохчашна юкъахь цхьа а ца ваьлла. ХӀа, со селхана пещера чу гӀош, суна цигахь вай Дела ван веана гинера, цо соьга хӀинца со шу цара хила веза боху, массара а ас бохург де боху, суна дика хаьа ша дерг а аьлла. Цхьа а нохчашна юкъахь ца ваьхьна и дан, вала а ца ваьлла, массо а нохчий шайн хьекъале царна гондахь долу Ӏалам Ӏама а деш, хьажа а хьожуш, бӀаьрган ира а болуш, дашан ира а болуш, хьекъале а болуш, хӀокху дене кхаччалц хьабаьхкина. Хьармат, юха тӀаккха вайшинна къамел тӀехьа юханехь дӀахьадаьхьна технично вайши динан чу гӀозийта, вайши цу динан тӀера. Ас луш долу ответ, ас деш долу къамел, ас хьоьга сиа беманаш дийр ду ма аьлла. Ну, всё, всё, мегаш ду тӀаккха, цхьа хӀума. Со хьо деш долу, ас и ответ хӀунда луш ду? Ведь со нормально къамел деш хӀунда ду, хьо деш долу хаттарехь, хьан бакъволу ахь соьга хаттар луш хенахь, сан жоьпе ла а дегӀна, ахь дуьхьал жоп лур долуш волуш хета суна, цундела хьоьга жоьпаш луш ву со даггара, 5 сахьтехь эфир йина. 5 сахьтехь эфир йина, маршо. 5 сахьтехь эфир йина, со эфир дӀаяьккхина волуш волушехь, йист а ваьлла, кино волуш дӀа а ца вуьйш, охьа а хиъна хьоьга жоьпаш луш Ӏаш ву со. Цундела суна бехк ма билла, ас иштта дӀакхачийта, хьо дӀакхетийта, ахь делла долу хаттаран жоп хилийта кхочуш сайн ма хуьлу жоьпаш луш волуш ву со. Суна чӀогӀа дика хета иштта. Дика, собар де, хӀара Аллахьан мостагӀа цхьа опровержение это. Олимпийский чемпион среди женщин, зуда яьлла, левайтан микрочип йолуш, цхьа кӀант вайтан, цхьаъ ваьлла хьуна, опровержение шорс. Цхьа хӀума дац, ма хилийта иза хӀума дац. Маршо Дела, юкъе хӀоьттина, ай ца аьлла, хӀума дац, ну, дӀадуьйцу тхаьшна. Дац, дац, харц дерг ца дуьйцу, АтӀе, АтӀе, маршо, собар де, АтӀе, АтӀе, юкъ ма хиссо, собар де. Пхьармат, юха тӀаккха вайшинна къамел тӀе юха воьду со, ахь эларх, Дала дика доций, довзийтанкх, значит, Аллахо кхетам ма беллий адаман. Аллах, Дала белла кхетам. Иштта хьаматти царна дуьйцу ас хьоьга иза. Дала белла кхетам адаман. Тахана нохчийн къомо вай навязать, вай 94-м навязать дина тӀеэцна ма дац, дина дац и нохчаша лелош, леладечара. Дуккха ма ю цара леладеш со, юй? Ага, яц нохчаша до 2000 года лелош вообще цхьа кхин дин дара. Таханлера динах цхьа агӀо цхьа хӀума тера дац, цунна таханлера динах. Шайн устаз дика шайн мел дӀа а луш, вай нохчийн Ӏедалехь хӀума дуста душ, просто цунах шариӀат бу юхуш. Тахана вай хьаэцна хьаьжжа, и цхьа шариӀат дац, нохчаша и душ хила долу хӀума до 2000-х годов, и ша дерг вай Ӏедал хилла, бакъдолу шариӀатиг хьаьжча, цхьанна а агӀо цуьнца догӀуш дац, и хӀума дуй цара лелийнарг. И вообще шариӀатта и кхин хӀума хилла, оказывается. Дин дуй, ислам дин, иза кхин хӀума хилла, оказывается. Вот 30 лет назад тӀом баьллаш, айолу образование, школа хӀума халкайина, школа хӀума образование дӀаяьллачул тӀаьхьа, сам понимаешь, абсолютные дебилы большинство, и меттехь массо а агӀо агенташ хьачу а хец, со всех сторон массо а агӀо. Со хӀун яа дина гуй, цхьа мажошина, цхьа Иорданера бохкича, цхьа баккхий нах бохкича, короче, ну, форма юкъа тӀеюхуш, агенто, короче, воккха стаге форма юху цо, я цхьа погонаш йохку цо исламский тӀе шена доверие яц, шена тешам буй, и авторитет вызывать обществан юкъахь, чтобы им вдалбливать свою пропаганду. Пропаганда болх беш ю, и за 30 лет от этой пропаганды результат йина цо. Вот. Более дуьхьал хӀума болуш стаг хилча. Хьама, цхьа хӀума ала тӀаккха. 2000 году дина байра, къа байра ислам дин. ХӀинца лелош дерг 2000 году. Нийса хетарий со аьлла долу хӀуманах? ХӀа, хӀа, тхан суна дагадогӀу, тхан да кегий болуш, ну, кегий болуш боху, ду хьуна, молодой болуш заман чохь. Тхан дедас, цуьнан хенара баккхий нах, «Салам алейкум ва рахматуллах» аьлла тӀетоьхна волу сага полностью неӀалш кхайкхош дара, цуьнга дӀаяккха боьха хӀума ю, ваххабист ю хьо, шайн шича маре яьлла мегий. Вай пайхамаро мел дина долу хӀумаш дац, то есть ца хаьара царна, и пайхамаро диний царна, оцу ваххабист боху боьха хӀумаш деана ду моьттура. Иштта нах бара-кх, иштта дин кхетам бара-кх оцу нехан. Хьарма, ткъа цхьа хӀума ала, хенан царна хьуна тӀе и хӀумаш иштта хьуна дойуш хилча, цу хенахь вай дайш хуьлуш ду иза, хӀунда аьлча вай хӀинца бен дац, ткъа вай дайш лелийнарг ма ду иза. И цара лелийнарг нис дин леладо бохуш лела ма диний цара, леладинарг леладина, тӀарикъат леладина-кх цара. Леладиний? Аха, леладина. Во, и тӀарикъат нис хилий цара леладинарг? Аха, ца хила дера цара, шайн заман, шайн дойуш долу, шайн дойуш долу хӀума лелийна-кх цара. Шайн дойуш долу, ну, тахана хӀинца царна тӀаьхьабаьхкина болу ваххабисташ 30 лет назад муха олура? Хьуна хезар ду иза, вай дайша иштта коммунизм я, иштта дин ца дойуш, иштта дин дойуш болчу, вообще иштта мел а иштта ледар хилла хӀокху хӀуманна тӀехь, тахана вайна аттачу даьлла, тахана вайн дика дойзанара, цундела иштта, короче, дӀадаха деза вай и хӀумаш а, и бидӀаташ а, и супишаш а бохуш. ХӀинца тахана через 30 лет, хӀунда аьлча тахана зама кхин а сиха йоьдуш ю, технологиш быстро развиваться деш ю. ХӀинца за 30, за 200 лет дойзанера вайна и тӀарикъат Ӏовдал дуй. ХӀинца за 30 лет и ваххабизм а Ӏовдал ю йойзана вайна. Дальше дан дезаш ду вай, юха ца веш. ТӀаккха цхьа юха хьал цхьа къамел дара, цу къамелега ладуьйгӀира ас. Цу хьан къамелехь долуш долу хӀуманаш вай шуна аьлла ма, контраргументами къамел дуьйцур ду вай шуна аьлла. ТӀаккха иштта хьан къамел дагадоуьйтур дара ас хьуна. Нохчийн къоман, цӀена дац элира-кх и тӀарикъат, 200 лет гӀиртан, Ӏовдал дуй хаьа, хӀинца 200 лет кхаьччул тӀаьхьа, хӀинца 30 лет хӀара кхета гӀерташ хьадогӀуш ду вай элира-кх, хьан къамел иштта дарий иза? 200 лет, да, и суфизм бакъду бохуш лелла ю, через 200 лет, да, ваххабисташ баьхкина, царал умный. Цара, хӀей, хьан дезал нохчийн къам, и суфисташ Ӏовдал хиллера, царна дин ца дойзар, хӀинца вайгахь цӀена дин ду, вайна дика дойзан, хӀокху тӀе дахка деза вай аьлла. Къам цу тӀе далийна, через 30 лет со санна берш баьхкина, хӀей, хьан дезал ваххабизма то же самое. Пал ю, вай хӀинца кхетам тӀе юхадахка деза вай нохчаш, цунна кхочуш цхьа кхетам ца кари вайна, иштта кругаш тийсана кху дерриг дуьнен тӀехь аьлла, и боху вай. ТӀаккха хӀинца хьан къамел тӀе юхагӀур ву со, хьан къамел а хезира суна, хьо буквально со чу ваьлли, хьо YouTube чохь Ӏаш вара моьтту суна, хьан YouTube чохь гира суна, или TikTok чохь гира моьтту суна, хьан эфир яра юьйцуш. Хьан эфир чохь хьан къамелехь ахь элира, нохчийн къомо хӀара хӀокхара дуьйцуш долу ислам дина первый тӀом выиграть бинера нохчийн къомо, хӀара ислам дина кхара дуьйцуш вац, чу а бахкийтина, агенташ чу ца бахкийтинехь, нохчийн къамо выиграть бинера хӀара тӀом, хӀокхара шайн ислам дин чу даийтинчул тӀаьхьа дуьйхара иза аьлла. Буьйхар, барт буьйхар, шабиг буьйр аьлла, хьан къамел дара цу чохь, хьуна дага ма догӀу, къамел догӀий? Дара, дара, вовше бай а буьйлабелла, дӀаделла. ТӀаккха за 200 лет и тӀарикъат диница ду бохуш, нохчийн къомо лелийна ду иза? Дуй? Ду, ду. Ду. И хӀинца и тӀом проиграть бера, бара, цу ислам динан тӀе ма дахийтарий ахь къамел. Цуьнга долчу хенахь боху акцент цу тӀехь лаьцна дера дуьйцу тхуна аса. Цу хенахь и нохчийн къомо дин леладо шаьш бохуш. Цу хенахь и тӀом выиграть бира цара, хӀара тӀом проиграть бечу хенахь и ислам дин лелош дара и къам. Тахана хьуна хьайна ма хаьара, цу цӀахь кхиъна валахь, хьуна цу нохчийн къоман юкъахь кхиъна ву хьуна хаа деза, вай Нохчийчохь ша верг аьлла санна, дин шаьш бусалба ду, шаьш бусалба дин лелош бу бохуш, хьан бохуш бу уьш. Но ахь акцент ялира, и дина цара, и дин бахьанехь проиграть бина и тӀом нохчийн къомо аьлла. ТӀаккха цхьа противоречие хуьлу цигахь, хӀунда аьлча хьуна иштта и дина харц ма леладина цара цу хенахь. Ца хуьлу, ас объяснить дай хьуна, муха ца хуьлу. Дийца. И толам дика ладоьгӀахьара хьуна, хьо кхеттар вара хьуна. Ну, изначально сайн дешнаш повторить. Хета хьуна со. Ас изначально полностью повторить. Юха олу хьуна сайн дешнаш. Коммунизм Ӏедал деана, цо и ислам дин полностью вайгара дӀа а даьккхина. Вай и дин дӀадаьккхинчул тӀаьхьа вай къамо, вай къаман хӀун карийра? Шайн хӀума дисара цаьргахь, единственный, нохчий хӀума. Деккъа и цхьа шайгахь нохчий воспитание йисинчу хенахь, оцу нохчий воспитание тӀехь кхиа а бина, выдать бина бо, вот Советский Союз юхучу моментехь, оцу чуьра арабевлла бекъа нохчалла тӀехь хьалакхиъна болу кӀентий буй? Цхьа буй хилла, шайн нохчалла тӀехь кхиъна бо хиларе терра, цхьа буй хилла, цара импери эшира, когда, оьрсийн маттахь эр ду ас сайга дика ала далийта. Когда наш народ остался, у нашего народа осталось единственное в душе чеченское, нохчалла, наш народ победил. Как только это нохчалла начали смешивать с исламом, наш народ начал убивать друг друга. И мы к сегодняшнему положению пришли, где разделились на несколько лагерей и воюем только между собой. Забыли врага нашего вообще. Пхьамат, а цхьа хӀума ала, тӀаккха хьакхийра, ахь хьадийча долу къамел, ахьа коммунист Ӏедал долчу хенахь, и коммунистический цара хьаеана йолу шайн Ӏедал чу деана долчу хенахь, нохчийн къомо ислам, вообще дин дитан дара цара, дарий? Дин дитар дара аьлча нийса хир дац, цхьа лелош нах хила хир бу. Лелош нах бара аьлча, билгалдоккхуш дерг вай къомо массара лелош дара, къайлаха даже дӀабуьгушехь а лелош дара. ХӀан, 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 иза туьйнаш, хӀан, хӀан, цхьа къайлаха хӀума лелош вацара ша. ХӀан, хӀан, цхьа баккхий нах бац цхьа Ӏуьллу, шаьш со вара Ӏуьллу, чӀогӀа къайлаха, короче. ХӀун аьлла динарг ца леладойтуш а чӀогӀа марнаш кхобуш, чӀогӀа дин лелош ма варий со, ийман долуш вара со бохуш, туьйранаш дуьйцуш болу нах бу дукхахберш. Ас хьоьга стопроцентно бахьана, 90% нохчий и дин вообще хӀун ю ца хаьара, я и дин лелош бацара. Нохчий гӀиллакх-гӀуллакх, нохчий ду вай, нохчий ду вай бохуш хьалакхийна бара, цара дин цхьаммо ца лелийна къайлаха. Да, ас хьоьга юха боху, лелийнарг хир ву, но и лелийнарш чӀогӀа кӀезиг бу. Ну, Пхьармат, ма боху, къайлаха лелийнарш бу уьш. ХӀора саго тахана шен билгал даьлларг эр ду, тахана ахь хьайн билгал даьлларг эр ду, ну, ас сайн билгал даьлларг боху хьоьга. Нохчийн къомо совет Ӏедал долчу хенахь дин леладина хьуна, единственное, молодёжь ю вай, кхуьуш болу, хьалкхуьуш йолу молодёжь. Цу молодёжо гӀийла леладеш хилла и баккхийчарел, ну, цу молодойчара, баккхийчара лелош хилла хьуна, именно и дин бахьанехь. Ас хьо харцо гайти хьуна хӀинца. Ахь суна. Ас хьо харцо гайти хьуна. Хьо харцо юьйцу, хьо хьайна ца хууг дуьйцу цӀа дала. Хьо тешна хила воцуш. Хьо цигахь хила вац, массо а къоман тӀехь теш. Массо а къоман тӀехь тешна вац хьо и тоьшаллаш дан. Харцо ю ахь юьйцург цӀа. ХӀан, хьуна и билгал долу йиш яц, хӀунда аьлча хьо теш вац цигахь хила. ХӀан, дӀахӀоттий ахь. Хьан гайталуш яц ахь, соьгахь ю хьуна и гуш яц ахь. Даже маца ду хаьий хьуна хӀара, ещё не совет Ӏедал долуш, а нохчий буй, церан маьрша пачхьалкх дӀа а кхайкхина, с 90-го, 91-м уже как бы сформироваться ди, и до 94-го года. Ас дӀахӀоттий хьуна, сан гуш хир ю соьгахь компьютер. Да, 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 гуш, гуш. Уже Советский Союз а яц хьуна кхузахь, хьуна хаийта боху, уже Ичкери ю хьуна дӀахӀоьттина. ХӀара Ӏаш верг Яндарбиев ву хьуна, вайзарий хьуна хӀара, уггар чӀогӀа. Уггар чӀогӀа бусалба дин дуьйцуш. ХӀа, сацийна. ХӀара Ӏаш верг Яндарбиев ву хьуна, хӀара хьуна вайзар ву. ЛадогӀалахь дика. И ца хилча вай деза денош хилийна ма дац. Цундела вай нохчий муха хета, вайн гирх Тамаров Дадаш. Микрофон дӀаеа хьайн, Диги, эха хуьлу цунна. И санна къуна йолуш болу санна, едда хила еза. Иза къанлучу меттан къорлуш. Иза вай нохчийн республиках тарло со, гиц. Да, да, дукха яхвел, шу массо а кхераш декъал дол, иза атта бош массарна я амала чохь даьтти дош хилертур массар баркалла. Со тӀехь передача. Йижарий, вежарий, ноанавий, майрвий, Баккхарий, кагрий. Суна тахана вай нохчий махкана арий, алхьамдулиллах. Вайна деза дин диан, вай нохчий махкана ара бохучу хенахь, вай личӀишим. Вай боьлхуш бара тахана тӀе кхаьчча вай, и тахана чӀогӀа буьйлуш бу вай. ХӀунда аьлча маршонна яьккхина вай нохчий махкана ражаб таричара. Вай тхо Сири, Иордан цигахь бан болчу хенахь тхо йичина цӀа бахбиш боцуш бара билтирчира. Алхьамдулиллах, тахана чӀогӀа марша тӀе баьхкина бу тхо. Шуна баркал, алхьамдулиллах, баркал, Дела дал баркал, аса баркал, бара, рахматуллах баракатуху. Кирикили хабатин, оле баркал. Вот хӀара кӀентий буй? Вот хӀара кӀентий буй, хӀара кӀентий бу и толам баьккхинарш. И каждый. Вот хӀорш бу и шайн дика пять йоккхуш, шайн зуькар деш, шайн приход тухуш. А нохчий любой туьйранаш анекдоташ ду. Вообще нохчий анекдоташ, единственный анекдоташ, хӀунаш ду хаьий хьуна? КхидӀа а дац хьуна кхечу хӀуманах лаьцна. Постоянно моллах ду. И довод ду суна, вай цу хенахь, омо дин ца леладина аьлла. Видео довод дуй суна? Не то, что дин ца лелийна аьлла, оцу динах кхерч хилла аьлла довод ю-кх. И довод ду-кх суна, дӀа а хӀоьттина, эца Султан. А хьуна яц, яц? И Султан ву, эца зохк, не, не, воккхаг вуй? Не, не, дигга, со, например, 80-ник ву, 80-го. Суна сайн бӀаьргашна гинарг ма дуй, иза ю суна довод. ХӀинца ахь дуьйцуш долу цхьа хӀун яа динарг деш бар, цхьа хӀун яа динарг деш бар, кегийнаш бар, цхьа хӀун яа. Да, баккхий нах бар вай иштта. Къандала нах буй, иштта суьлхьанаш хьийзош, назнаш олуш дац. Вообще, и тахана приход тухуш долу хӀуманаш дуй, цхьа ва бохуш дац, буй иза мире животных музыкаш хӀиттош, цхьа разный кечйеш йолу роликаш, вот и хӀуманаш лелош бара. ИбрахӀим, хьайн элар, хьайн кху 80 ву хьо, иштта хьайн дагадогӀуш долу хӀуманна тӀехь элар, къа элари? Да, да. ИбрахӀим, суна 2000 году бахьана ас вега. Ислам дин цу хенахь дуьйцуш дацара иза. Хулар цу вай дуьне дитан саг олуш, шуна хеза хир ду, баккхийчарна хуу хир ду, дуьне дитан нах олуш. Дуьне дитан нах а бара цу хенахь, дуьнен чуьра мел ду благой хӀума дита-дитана, шайн чисто Ӏамал еш, шайн сийлахь доккхуш нах а бара цу хенахь. Суна довод яц, эцу тӀаьхьа волуш волу саго динах кхардар. Суна довод ду. 2000 цигахь хӀун хилар хаьий хьуна? Цигахь, 90, короче, в начале 90-х, хӀинца точно даг ца догӀу суна, 92-й ду иза, маца ду иза. Оцу Пятигорский гӀолли, хӀун ю иза, Русская партия исламского возрождения дӀайолийнера. Гайдар Джамали, Дугини, Удугини, иштта уьш дӀабуьйлабелла. Цигахь, короче, хӀара вац, вай вийцина волу Фатхьи вуй, иорданский, иза а цига хьавеара. ТӀаккха иштта цигара дӀадоладелла ду иза. Вот оцу меттехь, потом юха первый тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа тоннами литературы бесплатно Российский Федерация печатать еш. Цхьа хӀун яа динарг суфисташ, кто взывает, кроме Аллаха, это мушрики к другим, цхьа хӀун, прям русский типографи ю, цу чохь печатать еш на русском языке, тоннами бесплатно нохчашна дӀайоькъуш, хьан чу гӀоьш яра. ТӀаккха цигахь иштта дӀахецаделла хӀара дац. ИбрахӀим, тӀаккха хьажа, хьан къамелега ладуьйгӀира ас, ахьа ма бахара эс, хьан чу яийтина, шайга хилийта церан иш, брошюраш, разный цара хьан чу кхийсан къоман юкъахь, Ӏамойчу вай цӀахь разный теченеш яьржиний хаьара хьуна, хьабашизми, разный, яьржарх цу цӀа теченеш. Но ас хьоьга юьйцучу хенан чохь дуьне дитина олуш болу нах, суна цу хенахь гина и нах, дуьне дитина, дуьненахь благой хӀума шайн чохь даже элементарно хьал поппар бац, цу поппар хьакхана долу шайн хӀусамаш чохь. Зун, хьажа, хьо дукха ваьг, мила хьо дукха ваьг, хьо эрна хьан вуьйш ву, суна сайн деда муха яьлла хаьа, цуьнан ваша муха яьлла хаьа, хӀокху чохь къанбелла нах бу, царна шайн дайша муха Ӏийна хаьа, царна шайн ден гергара нах, шайн лулахой муха Ӏийна хаьа, тхуна массарна а хаьа, и нах дин вообще хӀун ю ца хууш хилла нах буй. Цхьа а диница отношени йоцуш, декъа шайн нохчаллин тӀехь хьалакхиъна нах буй. ХӀа, дика ду, ахь бохург тӀелоцу вай, цхьа иттех саг хилла-кх дуьне дитан. И что это меняет? И дуьне дитан болу нах буй, уьш хьаъ оьху шайн дальше зуькарш деш, и шайн декъаза къамелаш еш, со къурайши цӀийнах ду тхо бохуш, ша вега шайн цхьа дарж даккха аьлча, эца юьйлалла лелаш, буьйлабелла лелаш бара-кх и нах. Кхин деш хӀума доцуш, кхин цхьа а пайда ца бира цара. И даккхий къамелаш а дина, вай эша ма диннехь, тахана эца Рамзанан юххехь кхечу агӀор эшалла йолуш, юхане шайн цига юххе дӀа а гӀиттина и нах. Со тӀаккха кху чохь виссо гӀаш беш хир бу, аса цхьа хӀума олу, дӀавахали кху чуьра. Я когда был маленький, когда был маленький, вот то, что ты видел на видео, один в один я видел, когда до войны. Дин, я не слышал за своё детство, чтобы кто-либо слово сказал про дин. Вот как они жили на этом видео, вот усатые вот такие, танцевали и вот так вот одевались. Один в один они были, нохчи иштта бара, как на этом видео. И посмотри, сравни, пожалуйста, как они на видео, как они сейчас. Это то, что я там жил и видел. А я много кого там видел. Всё, тӀаккха со шу фамилия рехсу, аравала цхьа хӀума дара ас. Собарде, хьоьга дукха ладегӀи оха. ХӀинца аса за 50 ду сан. Со бехк ца бохуш хила, вистхила. За 50 лет ду сан, хьан мел хан хир ю, примерно цхьа 30 хила мега дац, хетий? Цхьа 30 шо хила мега кхаа ду, и къамел деш ву хьайна гина боху. Сайн бӀаьргашна оцара хьагайтинарг, и сайна гина ду аьлла, дан тешалла ду-кх суна, оцу юкъахь хьалакхиъна а ву со, и тайпа къамелаш деш, молланех вешан стаг вацара хьуна дац, аса Пхьармат ма боху и, салам ма деллина, 2000-й годаш дона иза, 98-й, 99-й годашкахьа, иштта дерг ваххабист ву олий, да, мила хууш дацара хьуна, вай гӀиллакх вайн юкъахь лелла долу хӀума шарӀ алара хьуна цунах, ша дерг вийна стаг чӀир хьан йохуш ю хьуна, хьо бусалба дин дика дуьйцуш ву, шарӀехь стаг вийча, цунна дуьхьал муха вийа веза хаа дезаш хир ду хьуна, нохчаша шен нохчийн Ӏедалехь леладора хьуна цхьа а хӀума харц дерг ма дийца ву йохучохь. Дела тӀаккха, ас хьоьга, со хьоьга воккхуш, хьоьга совнах цхьа а хӀума дац. Хьажа, хьажа, ас цхьа случай юьйцу хьуна. Ас цхьа случай юьйцу хьуна, тхо 97-й, да, на 8-й иштта хан ю-кх иза. 7-й ю, ду-кх иза, тхо лаьтташ а долуш, ну, кегий нах иштта, тхаьш долчу юкъе. И цхьана, короче, цхьана накъостий ваша вара, цхьана Калмыкехь веана, раз и чу веш иштта дӀа а хӀоттина. Цхьа мелла отличаться деш, цхьа тамашийна лелаш иштта цхьа. Ну, цхьа явно цхьа выпирать деш вара-кх, цхьа хӀуманаш лелош иштта, поведение шайга. И диста а хилла иштта, дӀасадолуш вайна тхо. «Саламу алейкум», аьлла, раз аьлла, дӀаволавелла, вовшах хьаьжна тхо, да, цхьа приход тхоьна. Дуьххьара хезна ду суна цу хенахь, да, дӀавоьдучу хенахь. Юкъа дӀаваханчул тӀаьхьа приход еш, да, и хӀун дара тхо динарг? Кхин юха а ваьллина, и хӀун дара ахь динарг иштта? «Ассаламу алейкум», аьлла, дӀавоьдучу хенахь. То есть, цу хенахь вовшах гичи, хьо вохуш вуй, хьо йохуш юй, де дика дойла, буьйса дика хуьйла. Вот и салам дац, вообще цхьа редкий, до, тхан дас цхьа иштта наггахь луш гина суна, и цхьаболчарна цхьа юкъ-юкъа и то. КхидӀа хьо вохуш ву, хьо йохуш ю, хьо йоьдуш ву, хьо Ӏаш ву, де дика хуьйла, суьйре дика хуьйла, иштта. А тут салам начался, юха и салам доладелла ца Ӏаш, первый сайна гина долу хӀума дуй цхьа, ашарашаца а дина, иштта лаьтташ долу, да, дӀавоьдуш волу, «Ассаламу алейкум». А вон приход тхуна, и хӀун дара цо динарг аьлла, тхайна юкъа, юха хьан тӀевеача дац, но тӀехь хӀун вала, иштта и хӀун дара ахь динарг аьлла, иштта дӀавоьдучу хенахь салам делла. То есть цец а буьйлуш цунах, и керла хьан юкъа деана долу, и гӀурабашка ши цхьа хӀуманаш дац, вот цу хенахь. И вообще, хӀун ду кхеташ а вацара цунах, дӀавоьдучу хенахь саг ву. Саламу алейкум. Ибрахим, ас цхьа ши дош ма собар де, биг. Аьлчун цхьа дуьхьал цхьа хӀума айта, ахь хьоьга бохуш хӀума дац, ахь соьга муха ца боху? Ахь ас лелийнарш, сайн бӀаьргаш гинарш ахь хилла дац бохуш хилча. Кхин цхьа хӀума подчеркнуть дийр ду ас, тезет, и салам хьокъехь, Ибрахима аьлла долу. Тезет дахча, и баккхийчарна хьалха «Ассаламу алейкум» ала эхь хеташ, кхин воккханиг тӀеваллалц собар деш Ӏар дац, цаьрга и далийта салам. Дац, иштта дацара алий шаьш, хӀокху чохь баккхийнаш бу-кх шу, дуй. Бакъ ду-кх, Хьусен. Бакъ ду-кх. Сецдаьлла бакъ ду оццул. Таханлерчу дийнахьа баккхийчу наха, уже баккхий а хилла Ӏаш болчу наха вовшийн тӀебоьлхучу хенахь, жима ваша, шен воккха веше де дика а деш, тахана буьйса дика а еш. Тахана дӀа хьайн телефон тоьхна нагахь санна со воккха а волуш, ас дӀа телефон тоьхча, бухахь волу жимачо хьаэцча, де дика хуьлда хьан. Цо хьалха а олуш, хӀунда аьлча гӀиллакх ма дуй цигахь лелаш воккхий, жимий. Иштта тахана а хьадогӀуш ду хӀара. Ну, тахана гуттара а иштта ма ала, оцу саламах приход хӀиттина айса лично. Дукха приход хӀиттина цунах. Саму, алейкими, салами, цхьа вообще цхьа. Хьо саг яцара тӀаккха. Яц чу да, яц стаг кхетий хьо кхиийна йолу. Тахана а долуш, нахана юккъехь хаза ларам болуш, дац ша хьайна хӀун дийца деза а хууш. Хьо тайпа хӀумаш яц, хьо тайпа хӀумаш. Оцу Муз-Мухьаммадан тӀаьхьа а хӀиттина дац, лелаш йолу. Хьо тайпа хӀумаш кхиъна цо, миллион первый доьхна, Будулай. Хетий хьо? Адам. Хьан цхьа а сий дац, я цхьа а пусар дац хьан. Хьо цхьа хӀума а яц, хетий хьо? Нохчийн къоман юкъе йита хӀума а яц хьо. Хетий хьо? Нохчийн мотт хьайн хаар бохуш дац, кхийса ма ялийталахь. Хьайн мотт делахь. Дика. Хьан верза а дукха, Дела реза хуьлда хьуна, дика са а тоьхна, хаза оьзда вистхила дӀавоьдуш ву хьо. ДӀавоьду боху ахь хьо. Юха вистхир вара со. Делах бевлла нах бац хьуна, я адамийн, Дала кхоьллина долу хӀуманийн хьурмат, сий, пусар ца деш нах бац хьуна. И шайн и дац, и Ӏабдулли бохуш, оцу нехан хӀума ши. Уьш дита а дитий, шайн хӀуманна тӀедерза шу. Хабар ю шуна кхидӀа ерг, ша ерг. Цхьа а баркалла хир доцуш дац, шуна таханлерчу дийнахь шуна ца го хӀинца. Аша дуьйцуш долу хабаршах чекхдер ду шуна на истоках оцу хӀуманах. На истоках. Жимчохь дуьйна дахьа, и ламаз ма кхин, жабат хьаммо баьлча. Перевод есть, что ли? Ассаламу алейкум. Перевод есть, что ли? И салам далар дац, и бух тӀера хьан вогӀуш ву хьуна хӀинца хьакхаьчна долу салам дуй? Ва алейкум ва рахматуллахи, дӀатахьала, хьатахьала боху дац. И с самого начала дуьйна дац, аса тӀехь хьан догӀуш ду, со хьан вогӀуш ву тӀехь. И салам далара, цуьнан маьӀна хӀун ду хиъча. Со машарца вогӀуш ву хьуна, хьоьга ала, и воккхачуьнга ала, эхь хеташ, тахана, хӀинца цо ма-аллара, СНТ сетти вахча дац, и салам дала, де дика дича цхьаболчара бехкаш дохуш, оцу юккъехь сама цхьа хӀуманна а нислой. Салам дала деза, де дика ма де олий, да, нахана хьалха юьхьӀаьржа хӀитто, тезет веано. А хьоьга салам ца далла-кх, тахана а ца далла-кх хьоьга. Луш меттиг бу вовшийн кегийчара а, шен могӀара болчара а. Тахана сол кегий болчара а кхийдо соьга и саламаш. Тахана йоӀас дега кхийдош гина суна и салам. Муха ду, муха со хьуна, я со хьуна тӀемца вогӀуш вац боху, хӀун къамел ду? Хаза нохчийн маттахь маршо кховдош ца вогӀу. Машарий, миррий, маршой бохуш долу дешан маьӀна дицделла вай, дицлур ду дан вай Ӏарбойн хӀумаш Ӏамош Ӏаш ма ду хӀинца. Вай Ӏарбойн мотт Ӏамо ма беза, и Ӏарбошна даийтина долу и боьха дин Ӏамо, ойла е цу хӀуманна. Хьан нохчийн маттахь оьзда, хьан багара хьайолуш йолу Ӏа царна хьан дайша хьабеана болу хьан хаза мотт, хаза гӀиллакхаш, гӀуллакхаш уьш дӀа а тесна, хӀун ю а ца хууш, цхьана гӀамаршкахь тӀеэцна тӀулгаш хьоькхуш, вовшийн арабоьду нахана бен цхьа хӀумаш, царна цхьа ала хӀумаш лоьхуш лелла болу цхьа нах. Суна гӀиллакх-гӀуллакх деаний, суна Делера доьгӀна дош деаний, ца деана суна Делера цхьамма а дац дош. Суна Дала суна метта хьекъал делла. Метта хӀокху хьекъал царна сайн гондахь наха хӀун леладо а хьожуш кхиъна со. Хастам хила шуна нах боху аса тахана. Со кхиийна волу. ХӀокху маршонехь, хаза нохчаллий тӀехь, адамаллий тӀехь. КъинтӀера вала дукха дийцина. Со аравале, ас шайн дош чекхдоккхур дара къамел. Ас кхул хьалха цхьа суна ца хууш дерг хаьа аьлла, хьалха вукхучу цхьа вистхилар, ас хьуна ца хаьа ца элар, ас хьо вукху волуш, со хьоьца цхьа къовсалуш, ас хьоьца цхьа къамел дуьйцур дац аьлла билгалдоккхур ду ас аравале. Со хьоьца къовсалуш вацара хьуна, я ас Хьоьца къовсур вац аьлла, дӀадерзира сайн къамел. Ас хӀокху чу а ваьлла, со вистхиларехьа, ас суна самый коьртаг, уьштаг хӀун дара? Адамана ша Дала хӀунда кхоьллина ву, шен билгало яа юй цу хӀуманна аьлла, довзий те аьлла хилча, цу хӀумах суна ца хила цо жоп. Ну, маршо хьуна, хала дац ас лаче, дӀадерзор дара ас къамел, وما خلقت الجن والإنس. ХӀан, хӀан, цигахь муха ду къамел ца дира цигахь, маршо, цхьа чекхваьлла дац сан къамел, цигахь муха ду хаьий? وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. То есть я создал джиннов и людей для поклонения. Вот иза ю-кх смысл. Вот, Ибрахим, хьуна цо маршо, аса олу, са лекхар дукха а ца элира ас кху чохь, я кӀезиг а ца элира ас. Ас сайн къамелехь дӀадерзош хӀун элира, цхьа хӀума хьакховдош ду, хӀума харц ду олуш дуй нохчашка. ХӀара хӀума харц ду хьуна олуш делахь, цунна дуьхьал бухана цӀено хила еза охьайолуш. И цӀено яц, и тӀелоцуш дац и нохчичо. Тахана и тӀе ца лаьцна, Аза, шича аьлла, цӀена хӀума дуй. Маршо, ас ладугӀун хьоьга, шича аьлла, цӀена хӀума дуй. Маршо, со чекхваьлла, тӀаккха цул тӀаьхьа хьо вистхуьлуш, ас ладугӀун хьоьга. И хӀума суна хьан билгал ца даьлла аьлла ас. 4 сахьт ма ду тхо, ваша. Хьоьга а дан ма меги. Ва хьан тӀа вистхилла ваша велча, вешан зуда дӀайигира цӀена хӀума дуй. ХӀа, вита, вита, дӀавахийта, цо бохуш хӀума дац, просто иштта цхьа хӀума аьлла дӀавахийта, иштта кхин ойла а йина ша тӀевогӀур ву. Вай, со кхин а вер ву кху чу вистхилара, но ас сайн билгал ца даьлларг аьлла, ас юха тӀаккха бах. Билгал ца даьлла, дика а ду, юха а волу, хӀума дац, волу. Хьо кхузахь мостагӀий бац, хьо тхоьца мостагӀаллица волуш вац, хаза маршо царна хьан вогӀу, маршо ду шуьга, де дика хийла шу, я буьйса дика хийла шу. Могуш-маьрша хийла шу. ВогӀу нохчийн маттахь. Марша вогӀийла хьо даимна. Со юха вогӀур ву Дала мукъалахь кху чу, юха со веанчу хенахь, и ислам динехь долуш долу хӀума хӀара иштта мегаш ду, важа мегаш ду ала ма-алларе, хӀокху чохь вай Дала хӀунда кхоьллина ду, вайга Дала вайна хӀун омра дина, аша билгалдаьккхича юхахула и бакъ хетара суна, шуна шайна и билгалдаьлла дацахь, юха со виъчун билгалдаьлла. Собар дайша, собар дайша, собар дайша, цхьа минута, собар дайша. Просто дело в том, что ни в какой религии яц цуьнан смысл вайла. Просто хьуна и карор ма яц. ХӀинца хьуна «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون» аьлла. Просто хьуна иштта ладиллина ду-кх иза. А хьай теперь, хьай хьекъалца подумай, хьо иштта Аллахьан, ахь хӀун дан деш ду и Ӏибадат, тащить ца деш ву и цунах. Там тебе нельзя думать дальше, потому что ты уже вот это знание Всевышнего, его не познаешь. Вот цундела цу ступеньки тӀе хьо хьала а ца волуш. ХӀокхузахь а ма ду хьуна, иза ты знание Всевышнего, там нету никакой разницы. Просто хьажал, и «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Это не смысл жизни, понимаешь? Это тебе Всевышний говорит, что он тебя для этого создал. Ну, ты и так можешь примерно понять, что он для чего-то тебя создал. Шен цхьа гӀуллакхана. Какой-то у него интерес, шен цхьа интерес ца хилча, со кхуллур ма вац. Ибрахим, просто и так ты можешь до этого додуматься, но это не ответ, это... Ну, ты забыл дополнить эту речь. Хьо хӀунда кхоьллина ву смысл аьлча, за этим и есть смысл. Если Аллахьана Ӏамал еш хьо цунна муьтӀахь хилахь, хьуна Аллахо цул тӀаьхьа ша хьуна кечча, хьуна лур ду аьлла, иза яц, собар де, собар де, собар де, собар де. Иза ма яц, и смысл яц. Это не смысл. Не, это не смысл создания тебя. Это тебе просто обещают, что там в раю тебе это будет. А за что тебе это обещают? Это не смысл, а вообще, хорошо. Собар де. За что тебе это обещают? Сиха ца луш, цхьана секунда, собар де. И смысл яц хьуна, хьо нийса ца кхета хьуна. Вообще смысл того, что вот нас... Смысл-то. Хьажа, ну, и я ма яц, цхьанна это не... Собар де, собар де. Собар де, ты не о смысле жизни говоришь. То есть не смысл жизни, это ты для чего-то вот предназначен, что-то ты должен здесь сделать, что у тебя какая-то там миссия хила еза шу хьан, иза ю хьан смысл. То есть Цу смыслан тӀехь кхин а гӀерташ ву хьо. Ӏамал это не смысл, потому что хӀун до ахь, цхьа, хӀун динарг, белый медведь санна, земную ось тереться а деш, земля хьийзош ма вац хьо хьайн Ӏамалца. То есть ты, Ибрахим, а общий смысл ю цу хӀуман тӀехь, хьажал. Хьуна за какие-то вещи Ӏамал ю ахь еш ерг. Тахана хьо харц хӀуманах юхакхетар Ӏамал ю. Тахана ахь дика хӀума дарах Ӏамал ю. Хьо харц хӀуманах юха муха кхета? Хьо харц хӀуманах юха муха кхета, вайна идеологиш яьржинчул тӀаьхьа вай вообще Ӏовдал девлла, гӀиллакх гӀуллакхах доьхна, гергарлонаш гӀелделла, полностью ойхьазло яьржина юкъахь дац? Полностью хӀокху чу буьйлу. Не, хьуна ца гина иза, не, хьалха хилла болу нах буй, которые постарше тебя. Цу хенахь хилла долу гӀиллакх гӀуллакхий, нахана юкъера марзой, нохчийн къоман хилла болу бартий, шен ден мере дӀабахийтина хӀинца тӀехь хилла хӀара хӀума дуй. Собар де, хӀинца юха цу тӀе дӀа ма дахийтина вай, хьажа, цу тӀе смысл жизни. Отметить ма ца дира суна, смысл жизни аьлча хана. Смысл жизни тебе Коран не предписывает. Когда ты начинаешь задавать такие вопросы, тебе Коран говорит: мы это не познаем. Ты не сможешь, это аллахские. Например, почему, кто создал Аллаха, зачем, какой кайф ему от того, что он нас создал? Эти вопросы тебе не даны, там тебе запрет на них. Даже всё, ты не сможешь на них ответить. Это правильно, цигахь ма риторически, какой кайф, кайф больше? Это всё правильно, смысл жизни ты не, цигахь нийса предписать дина ма ду иза, там же ничего нового не добавляют, как и во всём мире. Ма эларе, хӀунда кхоьллина ду, шена Ӏамал я аьлла, аьлла дош ду, смысл ахь, цуьнан смысл яц аьлла, дӀадерзадеш ду и къамел. Цуьнан смысл муха яц, если за это... Собар де, собар де, собар де, собар де, собар де. Следующий тӀаккха вопрос, давай. Хьо дальше, да, вахарч вуй смыслан тӀе кхача. И что? Собар де, какой интерес для Аллаха, чтобы ты ему поклонялся? Так, смысл, хьан дальше хьан ваха везаш вац, за это. Вот хьо иштта воьдуш вац, и ю и смысл, ахь юьйцу смысл иза ю. Хорошо. Давай по твоей логике ловзо это, хьажал. Ахь боху, цуьнан смысл, он тебе говорит, за подчинение шена Ӏамал ахь ярах, Это не смысл, это купи-продай, шу шен юкъахь хуьлуш обмен ю. А смысл этого, смысл вашего торговли, что ты ему вот так делаешь, а он тебе вот так, как, что там вообще за смысл за этим стоит? Всё, со кхетта тӀаккха, ахь цу смысл яц бах, и смысл йолуш цу хӀуманах кхетча, какой нафиг ты нужен Аллаху, чтобы с тобой, ты вот это мне сделаешь, а я тебе это, он что, купи-продай там, что ли? Вот, Ибрахим, хӀокху чохь 92 саг ву, цу 92 сагана юкъахь и смысл ерш а бу, смысл йоцуш а бу. 93. Ну, разница нету, один смысл я, хьажал, ваша, ахь хӀун боху хьуна? ХӀинца хьоьга любой хӀума, кху дуьнен чохь дика а хила, нахаца хаза кӀеда-мерза а хила. Хьайна дезаш дерг дуй кхечарна, иштта хуур ду хьуна, масала, тӀаьхьакхуьур ву хьо. Хьайна, масала, тешнабехк бай ца ле, хьуна кхечун бийр бац ахь ша. Ибрахим, хьоьца вот арахь машен йогӀу лаьтташ хуьлий? Иза юкъа ша йолу хьан смысл жизни, иза ю, эр ду-кх ас хьоьга, например. Дика. Хьо арахь машен йогӀу лаьтташ хуьлий? Хьо цхьана арахь машен йогӀу лаьтташ вуй? Со хьуна тӀехволуш вуй? Хьуна тӀе а веана, хьуна гӀо дара, гӀо а дина, хьо цу хӀуманах хьалха ваьккхина дӀавахарах, сайна цух ял хир юй хууш, суна и Ӏамал ю, суна и смысл ю, хьуна и смысл яц. Собар де, собар де, ас хьуна муха дийр ду хаьий хьуна и накъост? Хьо ган а гина, Дела, со иштта соцур ву новкъахь, суна а хӀара санна долу хӀума хир ду. Суна сан, са санна дог ду-кх цунна, са санна иштта цхьана ваха везаш хир ву, и са санна гӀуллакх кӀел диснарг цунна аьлла, ас хьуна иштта гӀо дийр ду-кх. Иштта меттехь, кхетий хьо? Иза ю сан смысл. Со тӀехваьлла дӀа вуьйцу вац. Ахь юьйцу смысл купи-продай ю, это не про смысл. И смысл жизни хила йиш яц купи-продай, и бого хьуна, короче, суна Ӏибадат. Луш долу жоп. Вогар вац хьо. Хьан уже за живое, хьайгахь ду моьттуш долу, хьан коронный аргумент духуш ду. Оцу дер ветталуш шу собар де, ветта ма ло, вал ма вал, до, ай, не, не, ветвал веш, собар де, собар де, ветвал веш, ветвал веш хӀума дац, хӀокхун просто смысл из ю аьлла до, Панкиси гӀер, Султан ши, а цар цхьа смысл из яц и бах хьоьга. Из смысл хьо кхетар вац. Тебе религия ислам говорит, что ни начала, ни конца, ни где был Аллах до всего, ни после, ты вообще ты не догонишь это. Вот точно так же тебе любой в этом мире мыслитель, новый тебя, хӀума дац, все точно так же и думают. Там ничего, Америку никто не открыл. Точно так все думают. Аллах купил у верующих души в обмен на рай. Это уже купи-продай система. Это не смысл жизни. Это, но Цхьа дарас дига, хьайн дахарехь, хотя бы иштта паста юца Ӏамин, иштта юьйцург дац, цхьанна пайда хир болуш, хьайна сом хир долуш. Масалан, боху ас, масане гӀоле, цхьа огород лелийна, цхьа адам дузийна. Я иштта цхьана кепара дуьхьал цхьа телефон придумать йина, я цхьа IT-программа придумать йина, иштта хьайн дахарехь цхьа хӀумма йина, я футболка йина, я кепка йина, я гаджет йина, хӀун дина вообще, иштта хьайн дахарехь цхьа хӀара дина-кх аса. ДӀавуьйту, новкъахь висинчу чӀуг хуьйцуш гӀо дина хир ду ахь Дала мукъалахь. Кхидерг де иза, хьайна цхьанахь. Эхь дина долу, хьайна дина долу дика уже дӀалуш ду ахь цхьанний. Короче, юха цо хьуна хьакховдор ду, и цхьанахь новкъахь висинчу Дала хьавайтар ву хьуна и саннарг олий. Дац, но дуьнен чохь хиъна нах ма бу. Просто вайгара хьара маршо дӀайоккхуш, бусалба Ӏарбо вуй, бусалба Ӏарбо. Хьуна тӀехваьлла дӀагӀур ву хьо, дакъа санна Ӏуьллуш валахь а. Кхетий? Бусалба турко а гӀур ву иштта. Ну, нохчи вац, нохчи. И гӀур вац, бусалба витина а гӀур вац, керста витина а гӀур вац, цхьа а витина а гӀур вац, хӀунда аьлча цунна кийрахь адамийн дог ду, иза баккъал а волуш Дала кхоьллина ву, ша санна, ша дерриге шен гондахь кхоьллина волу. Кхоьллина волу Дела ву. Цо иштта бу нохчийн кхетам. Ахь хӀинца хӀун дина хьайн дахарехь, я доьзал болийна, я цхьана беран доьгӀна, цхьа дика профессия Ӏамий, деша дӀаделла ахь, я хьайна цхьа дика профессия Ӏамош ву хьо, хӀун дина ахь, я Аллах. Я просто паразит санна, хьо дуьнен чохь Аллахо цигахь гураш лур бу суна бохуш, иштта Ӏаш вехаш ву хьо, и туьйранаш Ӏамош, оцу Ӏарбоши. Адам, иштта Ӏаш ву. Ас хьуна доцца нохчийн маттахь ма-аллара, айса динарг цух дозалла дан со совнах вац, со нохчи ву, айса динарг ас дина ду, дина доцург дина доцург ду. Хаа лаьа дуьхьал. Ас дино новкъарло ца еш, ахь цхьа хӀума диний те хаа лаьа суна. Я и дин Ӏамош вехаш ву хьо всю жизнь. ХӀа, ас со нахана юкъахь лелаш ву, вохуш ву со. Ма-дарра дистехь, сайн дин леладо ас, сайн нохчалла леладо ас. Ну, ас хьоьга юха тӀаккха ас билгалдоккхуш, оцу хӀокху чу ваьллачу хенахь, ас хӀокху чохь я дин лаьцна динах ца дийцара хӀума, аса, делахь, шу кхетам хаа лууш вара со, иштта хӀун кхетам бу, сен тӀехь лаьтташ ду, хӀун ду, и суна сайна билгалдаьлла, сан шу царний хаза къамел дийцар хилла, цундела со дӀаара волу. Шу массеран буьйса декъала йогӀийла. КъинтӀера валаре, хьо цхьа херво гӀерташ, я хьо цхьа вас гӀерташ, хӀума дацара. Суна вас ца хилла хьуна, Адам. Со просто сайна хаа лууш дерг. Тхайн алс боху хӀума гина дера, тхайн баккъал гинарг дуьйцу хьоьга, я цхьаммо алар, бахар дац хьоьга дуьйцу. Тхайн бӀаьргашна гинарг, тхайн лергашна хезнарг, тхаьш лелийнарг. Шун санна, шу бӀаьргашна ма-гарра, иштта со а ву и гина, шу санна нохчо ву со. Сайн билгал даккха лууш вара со цхьацца хӀуманаш, и суна сайн билгал даьлла. Смысл йоцчарна яц иза, йолчарна йолуш ю иза. Цундела шу массеран буьйса декъала йогӀийла, ларамца дӀаара ву со. Дера еза дика хьо аравалли, цхьа хӀума тӀетухуьйтан соьга бехк ма биллахь. ХӀинца цхьа нохчи, цхьа таг я зуда дӀаяьлча, я дӀаваьлча, тезетахь олу-кх, делахь, ма дика таг вара и. Ма иштта гӀо дира-кх цо, цунна а гӀо дира цо, эшачохь диканехь, вонехь вара и. Дала гечдойла цунна, цхьа дика таг вара аьлча, тезетехь, вот и хета-кх суна смысл нохчичун. Хаза тоьшалла ду-кх иза. Хаза нохчийн къоман юкъахь тоьшалла дар массара а лоруш хӀума хилла ду иза даимна. Цу адамийн тоьшалле хьаьжна, цу адамийн рагӀ хӀоттош хилла, хаза тоьшалла дар, хаза тоьшалла ду-кх нохчийн къоман юкъахь даимна лоруш хӀума ду-кх иза хаза тоьшалла дар тӀехь. Аса аьлча, шуьга смысл жизни хӀун ю? Любой адамийн смысл жизни со муха кхета цунах доцца олу суна. Смысл жизни хьайн доьзал хьала а кхиийна, хаза хьайн къоман, хьайна а, хьайн гергарчу нахана а муьтӀахь а болуш, вон хӀума коьрта чохь а доцуш, дика хьалакхуьуш долу доьзал бу, юха тӀаьхье тӀейогӀуш цара а шайн доьзал хьалакхиабар ду. И ю-кх смысл жизни. Хьайн къоманна пайдехь а хуьлуш, хӀокху дуьненна а пайдехь а хуьлуш, яхь а, юьхь а йолуш, хуьлуш гӀуллакх долуш, Ӏадат лар а деш, хьайн нохчалла лар а деш, хьалавар, и ю-кх смысл. Кхин цхьа а смысл яц хӀокху дуьнен чохь. Сумардевич, смыслаш ма йицийша, юха, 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 и смыслаш юьйцу. И догӀа цхьа племя орангутанги Ӏаш бу, и догӀа цхьана цивилизаци йоцуш. Церан коьрта чохь цхьа а мозг яц, цхьа а ма ца хаьа царна, кхана хӀун ду ца хаьа, сел хӀун ду ца хаьа, дагар ца хаьа царна, царна смысл слова ца хаьа. ХӀун смысл юьйцуш ю аша вообще? Дуьнен чохь уггар баккхий философ шина ца хиъна долу хӀума вайна хууш санна бара, и тема ца хаьа. Цхьа юха цхьа диканиг ала гӀерташ, цхьа доьзалший, хӀарий, важий, цхьа дац, оставьте эти разговоры. Субъективное мнение ду. Хьо счастливый ву, хьо счастливый хилла хьо, да, уже къаьмнаш счастливый ву, цхьа внуки, правнуки, цхьа иштта. Хьан самукъа долу цунах? Цунах цхьа смысл, короче, да, иштта мел дика а вехар со, мел хаза а вехар со, нах, короче, баркалла олу со, ма дика смысл жизни хилла со бохуш, цхьа хӀуманаш юьйцу хьан коьрта чохь, хьайна цхьа иштта самукъа доккхуш ву хьан коьрта чохь. ХӀума дац цигахь. Потом ещё я хотел добавить, вы вспоминали истории всякие. 97-й, 98-й год, самый разгар шариатского правления, освобождающей государственной организации, было официально внедрено. Каждый там неделю, два раза в неделю, час-два, там мол, хьан назначенный, но муфтият хьанар, на каждое госучреждение был назначен мол, хьамаш ба. И хьемаш беш, там каждый, большие организации, там были до 3-5 тысяч, там 10 тысяч человек, там завод, завод. И хьемаш беш, обязательно. И нах хьагул больше болх бетигар, юкъе бохуй, давай, иди вперёд, короче, там, чуть ли не под палку, там, ну, если я утрирую, просто в голове же. И цига ца ваха, и мел волу работник вуй, нохчаш бу шуна, баккхий нах, не баккхий нах, зударий там. Они, как школьники, отмазывались, чтобы не послушаться. Со цеклаз яьлли, со цхьана ягӀа ези, со цхьана дога коглаз белли, хӀара хӀара бохуш, отмазкаш еш, и ла ца дугӀу. И моллаш ша приходаш еш, цаьрца девнаш дохуш. Хьо хӀун дан веана, ты почему нас отвлекаешь от рабочего времени, бохуш. Цара цхьа веш вацара, цара цхьа веш вацара. Роберт, ахь нийса боху, хьайн мнение ю, уважать йо ас хьан мнение. ТӀаккха делахь суна муха хета, когда человек прожил жизнь так, чтобы его потомки... Просто хьайн хетарг олуш вац, субъективное мнение, Собар де, собар де, вообще субъективное. Да, да, да. Когда человек прожил свою жизнь так, чтобы его потомки гордились им, и хета суна смысл. Ну, гуан, хьуна иштта хета, вукхунна иштта хета, цхьаволчунна вообще ца хаьа иштта. Да, да, массара ши-ши кхетар. Роберт, амма эфир хьалаьцна Ӏаш ву, хӀинца Ибрахим а аьлла, ас аьлларг харц ду, суна хеташ ю кхин смысл. Суна ца хета, аьлла, ну, суна ца хета. Ахь как бы, хӀара, ну, там вопрос просто не так стоит. Конечно, и нийса ду ахь олуш дерг. До нахана бала а ца волуш, хаза хьайна, хьайн нахана, хьайн къомана пайда хуьлуш адам хилий дӀагӀо боху, это понятно, но там вопрос чуть-чуть по-другому. Вообще смысл там, зачем, типа, человек существует, зачем мироздание, это туда-сюда, цу тӀе и дӀадахча, и оцу кху чохь хилла волу и хьаьша вара, цо дина долу хаттарш, этого в исламе тоже нету. Потому что «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون» — это не смысл жизни. Это Всевышний говорит в Коране, Аллах, что создал джиннов и людей для поклонения себе. Это не отвечает смыслу жизни. То есть следующий вопрос. А вопрос, да, ма ца делла? Зачем тебе, какой кайф тебе от того, что ты нас создал, мы тебе поклоняемся? Вопрос ма кхолло. То есть этот вопрос, он никуда не ушёл. Он где стоял, там и стоит. Ты сколько бы его ни забалтывал, дика хили, дика кӀант хили, кху дуьнен чохь хӀара дай, вон ма лели, хӀун дина, вопрос в смысле мироздания, смысла, короче. Он как где стоял, там и стоит. И точно так же в исламе он ша долчуьнга лаьтташ ду иза. Когда ты дальше начинаешь его ковырять, после этого «وما خلقت الجن», кхидӀа хьалаволу, а как, а нафиг ему это ибадат нужен? «وما خلقت الجن إلا ليعبدون», вот это «будун», «ибадун», «будун». Зачем ему нужен? Хьан вопрос кхолладелча, и хьуна хуур дац, иза иштта, хӀун дина, иштта там, это там за занавесом. Всё, ты опять пришёл к тому, что сам спрашиваешь здесь у людей. Мне кажется, что, ну, не кажется, я считаю, что у каждого человека свой смысл жизни, универсальных смыслов жизни нет. Но когда они это спрашивают, у меня такое ощущение создаётся, что ты ему не говори, без толку, потому что они ищут какой-то, не чтобы у тебя свой был, а какой-то, знаешь, с богами связанный, вот какой-то такой смысл, вот невероятнейший, связанный со Всевышним, именно ему нужен смысл. У него, допустим, у меня смысл быть нормальным человеком, если, а он этого не понимает, и вот для него это не смысл, у него что-то с Богом связанное, именно смысл должен быть что-то связанное с Богом. А по-другому для него это не смысл, типа, да, это ерунда. Как это смысл? Вот Бог, вот ему поклоняться и вот это вот делать, как будто бы им такой ответ нужен. Другой ответ они не хотят слушать. Нет, там просто вот подвинули на один вот этот уровень, как Тесла любит говорить, просто на один уровень отодвинуть на тебя. ХӀинца как вот говорят, кто создал человека такого умного, такого продвинутого, хӀун дина, меня, как вот это всё, короче, могло само собой создаться? Конечно, должен быть высший разум, который это всё создал. А вопрос кхолло, следующий вопрос возникает, кто этот высший разум тогда, вообще крутой высший разум кхолло, и мичара елла тӀаккха, аьлча. А там уже этот вопрос закрывается. То есть, ага, об этом ты не можешь думать. Просто ты подвигаешь, и вот этим «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون», и вот этим всем ты просто один уровень, да, то-то. Всё равно у тебя вопрос не пропал никуда. Ну, просто хӀокхара шарлатанаш бац, цара хьуна цхьа заговорили тебе зубы, короче, да, а туда дальше не спрашивай. Ахь зубы заговорить ца дичи, дальше спрашивать ца деш. Алур ма ву со иштта. Я щас скажу о смежной теме, вот не по смыслу жизни, но я когда вот слышу, я же сегодня слышал, как люди, вы говорили, они говорили, вы говорили, они говорили, вы пытаетесь задать вопросы, о чём-то там, то ли намекнуть, то ли сказать, они это никак не принимают и не понимают. У меня создалось впечатление, что я когда в Ютубе смотрел видео Джордана Питерсона, когда он был в этом, когда он был преподавателем, и он своим ученикам, а это престижный университет, он говорит: «Знаете, в мире такая проблема, всё автоматизируется, заменяют людей роботы. У нас, говорит, большая проблема. В мире до 30% людей, у которых IQ настолько низко, ну, они, короче, туповаты». И он говорит: «Вот вы здесь, раз вы здесь находитесь, вас, говорит, можно за 2 часа или за 3 часа обучить чему-то. А этих людей, это, говорит, проверено, их 2 недели, они не могут это понять». Говорит, 2 недели им объясняй, они всё равно не понимают то, что вы за 2-3 часа усваиваете. У меня порой такое ощущение складывается, что эти люди, им надо реально перед тем, как с вами общаться, тест на IQ пройти и посмотреть, они вообще способны усвоить, что вы им говорите или нет. Потому что часто бывает, они не усваивают, как ты ему ни говори, и так, и сяк, и сверху, и снизу. Вот не могут они. Когда я вспоминаю эту ситуацию, когда он говорит: «Вот вы здесь умные люди собрались в этом престижном институте, не то бы вы сюда не попали, вы можете усвоить. А 30% людей на планете усвоить не могут». И вот что с ними, этими людьми, делать, непонятно, потому что их работы забирают роботы. и им больше в жизни, получается, у них работы не будет, ничего не будет. У меня до такого доходит, что, ну, реально, как будто бы они не могут, вот умственно не могут они понять, что вы говорите. Как ты им это ни говори. Для таких людей создали СВО и прочие военные точки. Нет, вы обратите внимание, вот человек с мозгами, я вот послушаю вас, но я сразу понимаю. Мне не надо час, два, но я 10, 20, 30, 40 лет, я понимаю, о чем вы говорите. А он вот не понимает, хоть ты убей его, и так ему говоришь, и сяк ему говоришь, ну, не понимает в упор. Значит, он не способен это понять. Значит, ну, его надо реально, вот, IQ-тест ему устроить, и я уверен, что у него будет ниже среднего. И потом не будете удивляться, что вы не можете ему что-то объяснить. Вот реально устройте ему IQ-тест какого-нибудь один на 15 минут. Я уверен, что у него будет ниже среднего. Реально, дика. Дика новую интересную рубрику придумать, на онлайн IQ тест, да? Хочу чуен вот. Клянусь, я хотел сказать, откройте вот это вот видео, как вы открываете, и скажи, хьажа, на, у тебя вот 15 минут есть, мы все подождем, вот повыбирай вот эти вот квадратики. И я уверен, что у него будет такой, что ответ, ну, такой тест будет, что потом вы не будете с ним ни о чем спорить, сказать: «А, все понятно, с тобой дик туда, давай». Там не только IQ, там еще имеет значение и страх, и это тоже играет решающую роль. Проданные души олу царах, суна цхьаъ вер, дикниг дай. Суна хьахийтарехь, просто люди не могут усвоить ту информацию, которую вы им даете. Как вот он рассказывал, но есть люди, которые ее усвоить не могут, и все. Таких людей используют как торпед, да? О, там 72 гури херен, я тысяча мальчиков херен, реками ерхер дон оли. И она чукош, да, это имперская политика. Вот создавать бардуишт. Кано хавалан сан там те ко саметта жиха дон да вот, да. Осметта ялсмани кошервон, да, ялсмани тебе писали, а ялсмани тебя. Как можно туда стремиться даже туда, да? Там бред боюсь. Арабы в песках там придумать им там, чтобы использовать Мамад, Мамад использовать банах бац. Да, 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 летан, лех, сразу ялсмани хочет, там все у тебя будет, да? Тема, да, циган. Укархо. Хэшвоё. У. Маршо гӀел, брат. Маршалла ду массаьрга. Дера маршалла хуьлда. Муха ду гӀуллакхаш? Дика ду, дика ду, шу муха? Цхьа смысл жизни яц церан, Коран и сунна. Всё. Кхин смысл яц оцу нехан. Аша хӀуъа дийцчи, цхьа любой аргумент ялийчи, явно хьагайчи, цхьа а царна смысл жизни кхин яц, кхин церан ойла бакъо яц, и ю вайна юкъахь разница. Микрофон чохь атта кхочуш, могуш просто лички чохь атта. Вай из намашкахь уьш бац, буддисташ бац, да, гималайский, Тибете. Царна цхьа определить дина, корпус дӀабаьш, из вахужи чу да. Да не, просто церан буьйхаллаш, Къуръан тӀера буьйхалла раскрывать еш, нагайча мет болу баришин смысл он будет искать. И такая грязь там написана. Какой смысл в эту грязь что-то верить, получается? Буьйса гуш, шу массаьрга хаттар. Смысл дош хӀун ду ца хаьа царна. Эротический, ялсмани смысл ю метто. Тесла. Смысл. Все в мире знают, что никто не знает этот смысл жизни. Никто в мире его не знает. Он все равно, представьте, это задает. Давай я тебе задам, Тесла, а как этот прыжки вот это вот на световые, как со скоростью света делать? Ну ты скажи мне, как их делать. Никто в мире не знает, он все равно этот вопрос задает. Да, ну вообще это глупый вопрос. Нету никакого, как бы, он был. Кто сказал, что должен быть смысл жизни? Мича, где это? Почему Почему решили, что какой-то смысл жизни есть? Смысл жизни есть, это мы сами наполняем эту жизнь. Это в чем смысл существования вот дерева? Оно растет, все. Какой еще смысл? Бессмысленный шум и хаттар, да, типа. Тесла, мне кажется, если вам такие каверзные вопросы задают, на которых нет ответа, надо, наверное, в ответ задавать, а из чего все появилось? Рассказывай давай. Ты же о смысле жизни, давай-ка, как мир создался, вот до нас, до всего, вот когда ничего не было, ни планет, ни вселенных, как он появился, рассказывай. Вселенная как появилась? Никто же не знает, пусть отвечает, мы же не можем. На рыбе нун, что ли? Не, еще до рыбы нун, я имею в виду, до вселенной. Что было? Как она появилась? Ой, Тесла, цхьа хаттар дара сан. А. Ала, ала, Тесла. Ала, ала. А, виц веда со, хьа вист. А, къинтӀера вала. Масалан, я вот, например, создаю себе, ну, клона, масалан, да, вот создаю человека из этих ДНК, шмнк, короче. Сам полностью клон создать вина цунна чу, короче. И меттавеача, Ӏама а вина, короче. Хьо суна служить яр ду хьан смысл жизни аьлча, всю жизнь суна тӀаьхьа а хӀоьттина, ас аьлларг деш лелар вуй. Цунна смысл жизни ца хуьлу тӀаккха. Ас иштта кхоьллина ма вуй. Смысл Бога — это не предназначение. Ты путаешь смысл слова, смысл жизни с предназначением. Смысл жизни Бога иметь какую-то высшую цель, то только хьоьга, скажем так, и причём независимо от тебя, хьоьца связанный йоцуш йолу цхьа высшую цель. Какой-то, то есть нечто такое вообще цхьа грандиозное, хьоьга объять далур доцуш, цхьа супер хӀума ю, короче. Её нету на самом деле, это шиш с маком, но подразумевается это. А хьан цхьа местные цели шу хӀинца, суна хӀинца, со маца велла, хӀинца ас ваханча мел, это что, смысл жизни был? Я свой смысл жизни воплотил, что ли? Нет, это просто цхьа локально временной цхьа хӀума ду, где я какое-то это действие произвёл, чтобы достичь каких-то целей. Всё. А смысл — это совсем другое, это что-то за кадром, то есть на чём, не знаю, рыба нун, на чём это всё стоит, короче. Иштта цхьа хӀума ду цара шайна, они не могут определить, что это, но вот хочется человеку, как душа санна, вот что-то такое, не знаю, русская душа таинственная. Чего-то жаждет, непонятно чего, но это что-то есть. Я почти, почти щас прикоснусь, трону его, короче, но оно ускользает. И сан цхьа философский, дурацкий вопрос, то есть смысл. Цара они просто путают. И чу баьхкина гире он цара путаться деш. Хьан разум дуй доказать де. Они эту историю ерит. И цхьа история ери, учители, мусульманчин чӀогӀа. Да, да, типа Бога нету, покажи его, где он. Так, мозг твой покажи, олу цо учитель, так учитель не может ему мозг показать, так, ага, выиграть до цо, иштта цхьа кӀур бу цунна, и цхьаьш бариш, но поскольку они забыли, или, видимо, краем уха это слышали, мозгах разума, аьлла, цхьа дурацкий прозвучала у них эта история, хьан разум дуй доказать де бохуш. Вот учитель хьан мозг дуй доказать де олу цо в этой басне, малец мусульманин, ну, говорит учитель, разум может доказать это теоретически. Разум 5 секунд доказать дала, хьо разумный ца хилча, дуьйцург разумный дуй ца хууш ву. Ну, там он просит физического доказательства, то есть ему можно МРТ показать, рентген показать можно, иза чу виган, патологоанатом чу виган, кварт трепанация ин велсаги, че мозг можно показать. То есть иштта давно ещё мы это дело разбирали. Чу вен, он и шоз куз и хӀума кхоссар ца, именно вот через это. А хьакхарна даже уже у них деградация до такой степени, что они даже нормально эту не помнят, цхьа испорченный телефон санна исказить ца дина цо, хьан разум дуй доказать де бохуш лелаш бу. Разум — это чисто концептуальная вещь, она не физическая. То есть сочетание вот всего этого есть разум. мозги деятельности, вай концепцеш, абстрактное мышление, вай из ю, короче, разум мы называем это. Способность ю, свойство разум, а не материальная вещь. Её нельзя показать. Ша хӀу юьйцу ца хаьа царна. Какая формула правления лучше для чеченцев, по твоему мнению? Шариат. Шариат и только шариат. Реально вопрос. Афганистан. Афганистан вам. Не, уж интересоваться, серьёзно. Не, эй, Афганистане ван, как бы, хьажа мегар ду-кх, мо иштта шариатский система, мел мо подходить дийр. Демократия, монархия, что там лучше, по-вашему мнению? Демократия. Лауреат канале хӀун олу? Лауреат вац канале хӀун олу? Бол безвольные существа яц, безмозглые. Царна конкретно диктатура еза. Вот для них необходимо даже, чтобы кто-то над ними властвовал. ХӀара дан деза вуло эцигахь, хьан смысл жизни юха вуло эциге, короче, хӀара и де, важа де бохуш. Цхьа рабский мышление йолуш нах буй, царна диктатура еза даже необходимо, потому что иштта просто свободное план дӀахуьйцу, царна гӀурт бийр бу, шаьш хӀун леладо ца хууш. Да, вроде бы цхьа нормально вопрос ма дара, ответить делор. Какой государственный порядок подходит чеченцам? Парламентская или президентская система? Прежде всего демократия. При отсутствии демократии никакая власть чеченцев не продержится. Вот там, где есть основа демократии, а потом уже закон действует, а не сперва закон, а потом приобщать его к демократии. Вот для чеченцев это приемлемо. Ну, жоп ду хьуна. На пятёрку. Человек задаёт вопрос, какое нам правление лучше. Думаю, уже демократия ю, хаттар лучше, уже демократия ю. Да, да, уже опрос, когда идёт опрос, он уже в себе держит, содержит демократические ценности. И дика ответ ду иза, Дела реза хуьлда маршо. И думаю, что Джохар как бы более компетентен даже, да, чем, ну, Демократическое общество, короче, сан йоӀ и иза и, примерно, так, и так просто тюрьма чу 10 шо даьккхина аравер ву, вуй, так, нормально дуй, дуй. Ву, ву, нормально хӀума ду, нормально хӀума ду вай и тӀелаца общее. Иштта же хьан кӀант вуй, иштта же хьан кӀант ара а ваьлла, цо кхечун йоӀ хьийза и йой цо. Цунна цхьатерра, вот, цунна хир йолу наказание хьан йоӀ хьийзинчунна а хир ю, вукхеран йоӀ хьийзинчунна а хир ю. Ибрахим, и ма дийцина, цо де аьлла долу и хӀума, яц кхетаве, что демократия олуш цхьа хӀума ду, и оцу демократехь цхьа закон ду яздина, что саг вехь 10 шарахь бен и чуволла мегаш дац бохуш. Не, не, ас цундела ба, вай иштта тӀелаьцнарг дуй къомо. Вай къомо тӀелаьцнарг дуй? Пример, что и бохуш ву со. Массарна а вай, хӀинца вай тӀелоцу, хьан кӀанто дина, вукху кӀанто дина, вукху. Нагахь санна изнасиловать вина, распотрошить вина, пепел йина цунах дӀасакхосса веза. И тӀелоцу вай массара. Иштта хьайчо дой, иза цунна иза дийр ду, сайчо дой, и цунна иштта дийр ду. Иза кхета? Демократи боху, иза нах бац, а цара решать до, хӀун наказание хир ю. То есть методом большинства. Цундела американский штат, большинство, собар дела, собар дела, американский цхьа штатехь большинство демократически проголосовать дина, саг вехь цара электрический стул тӀе хааво. Важа штатехь саг вийча, пожизненно чу вуллу. Дехьа штатехь важа хӀума до. То есть как люди решат, так и будет. И ю демократия. Ахь юьйцуш йолу цхьа либеральные ценности, цхьа и хӀумаш юьйцуш ву, это не демократия, отношение к демократии не имеет. То есть общественное, короче, мнение хьажин ду, да? Ду, ду, если люди решат, что цара массара векъа, векъа, и вуур ву, и 51% проголосует, то ахь вуьйцуш волу и убийца векъа, векъа, на котлеты охьатан ву. Так, хьажал, примерно, цхьа государство ю, цигахь 80% вегетарианцаш бу, цара юккъе закон доккху, жижиг кхин дуур дац вай вара. А со жижиг ца дууш, хьан веза, вези? Всё, всё, дахам дац цхьа. А ты хотел и 80% кагга ин хьайла ам чекхваккха. Да? Да нет, сори, куда бог. Кто хочет, кушает, кто не хочет, не кушает. А, нет, иштта дац, иштта дац, нагахь санна и большинство. Хьоьга олий, собар де, Маша. Нагахь санна и большинство хьоьга хьуна запрет йой цара, то дахам дац цхьа и юкъа система. Что демократия — это плохо, Черчилль ма аьлла, но пока что не лучшей системы не придумал. А шена луург, шена луург хӀума а деш, иза анархи олу цунах. ТӀаккха уже хьайна, ахь лаахь, короче, ахь ма бахара цхьаъ вуьйр ву, а йоӀ юьйр ю ас, и вообще ничего не будет, потому что мы же систему большинства похерили. А как мы тогда будем это решать, если не большинством? Цо котлеташ ца кхаьчча реза вац, цундела цунна жир йий, цунна жир тӀехь еттар пирожкаш яц копсу, ян, уьш яа вури вай кхунна. Кстати, вот придумка, например, уж можно с утра до вечера сочинять. Да, допустим, 80% йиссан 20%, короче, бердах чукхоссабала беза аьлча хӀун дийр ду вай? Или хӀинца 80% и 20% цхьана кога тӀе, всю ночь цхьана кога тӀе кхиссабала беза аьлча хӀун дийр ду вай? И вот так я миллиард вот этих глупостей могу сидеть на месте сочинять, короче. Это цхьа муха эр дара, ну, смысл долуш хӀума дац ца кхин. При чём здесь это вообще? Тесла, они просто не понимают, что такое демократия. Они думают, демократия — это то, что на Западе. Вот они как думают. Как будто бы есть Мерседес в Германии. Они говорят: «Это что, Мерседес, который в Германии, да? Вот это вот?» Они так, они не понимают, что такое демократия. Страна, да, интерес. Демократия — это то, что ты, и если в Чечне чеченцы выберут, а ты думаешь, чеченцы выберут что-то для себя вредное? Что они выберут, то и будет. То есть, хьажал, примерно, хьалоцу Италия. Цигахь шайна а хаьа шуна до мигранташ, короче, царна дукха преимущество луш, неграшна преимущество луш. Короче, йоӀ изнасиловать йичи, юха арабохуш, нормально тема йогӀур. Просто юм ца деза суна до того, можно безнаказанно, что там, цундела хоьттуш ву со. И чеченцев, я не думаю, что хьайна голосовать дина, хьайн цхьа парти йина, и хӀума дӀадаккха инструмент ю-кх демократия. А диктатурехь яц, диктатурехь Путин ву. Конкретно страна, я и что, на сегодняшний день есть страна такая? Хьуна ца гина, Голландехь мусульманаш, милар, цхьаъ вац, бахь, хӀу олу цунах, коьртане веана. Вер цунна цӀе. Голландия яри, Дания яри, Голландия меттан цунна. Мусульманаш кхин хир бац, цунна яа дина бохуш, короче. То есть это вот таким способом, ю, короче, он добился голосов у людей и встаёт, короче, или поляки, например, цара мусульманаш кхин цхьаъ принять вийр вац бохуш. Къамел дира-кх оцу, хӀу олу цунах. Тесла, хьажал, подожди, Дим, хьажал, чтоб ты понимал. Вот живёт ты в Грозном живёшь или в селе живёшь. Неужели ты думаешь, что люди, которые рядом с тобой живут в Грозном, твои соседи, чеченцы, которые живут в республике, неужели ты думаешь, они примут такой закон, где они позволят насильнику уйти, как ты сказал? Это итальянцы приняли себе такой закон. Но чеченцы же не будут себе точно такой закон принимать. У чеченцев другие понятия на наказание. Мы же не будем брать. Тоже бы не приняли такие меры. Почему не будем? Мы уже приняли, что мы можем 9-летних выдавать замуж. Мы уже приняли это. Да, кстати. Уголовный кодекс, Роберт. Кстати, да. Уголовный кодекс, дийца. Дера, хьан кху чу а лелаш, короче, и так что. Короче, пример яле, нохчийчохь иштта долу дер дале. ХӀан, хӀан, без разницы бах со. Роберт, шариатский уголовный кодекс под рукой дуй хьан? Ӏадаташ лардеш ду, бусулба ду. Ӏадаташкахь вай дохуш долу. Собар деш, соьга алийтиш, соьга вистхуьлуш вай алийтиш. Хезий со? Вай шиъ Нохчийчохь Ӏаш ву, вай шиъ бусалба ву, просто хьо нохчи ву, со цхьана тӀевеана ву Афганистанера, цигахь тхайн и хӀума лелош ду оха. Ас тӀе а веана, и хьан йоӀ йига воллура со алахь, если хьуна коьрта чу догӀу, и жима ю аьлла, ас хьоьга и ца йоуьйту аьлла, если хьуна и коьрта чу догӀу, хьо бусалба вац. Мичахь далил дадийна со бусалба вац аьлла, сен бусалба вац. Пайхамар, алейхи салям, тебе экстремальный, ультимативный экземпл, пример всей уммы. Кхин хӀун оьшу шуна, кхин хӀун оьшу шуна, оцунна а дай, мел вари Жамбиев тависа. Алейхи салам, Ӏийса ма олуш дац, Тесла, цхьа минотан совцийша. Сложно. Хьан Ӏадатехь шарӀал хьалха даьхчи, и бохург ду хьуна, Далла дика ца хиъна, тхан Ӏадатана дика хиъна. Цундела Ӏадат оха хьалха доккху. И бохург ду хьуна, Далла дика ца хиъна, тхан Ӏадатана дика хиъна. Цундела Ӏадат оха хьалха доккху. ТӀаккха и Ӏадат вай Дела ву. И Ӏадат. Айлан, цхьа гуй, не просто балабол ши, цхьа разный кху чу буьйлуш, цхьа либеральный шариатчик ши, цхьа разный, цхьа православный. Не цхьа разный православный шариатчик. А чисто Ӏелам стаг вуй, первый Нохчийчу ваххабизм. Первый Нохчийчу ваххабизм чу еанарг ву кхуза. Цо дуьйцу более серьёзно хила ма деза, чем цхьа болту мила ву ца хууш, цхьа ма чу ваьлла, сан шариат иштта дац боху. Ваххабист вацара, сайна къобал беш вацара, ас и хӀун де боху? Хьоьга ца бац цо. Хьан довзуьйтуш ю, уьш разрушать деш ву иштта. Ахь, короче, довзуьйтуш. Со ю, вай Ӏадат санна довзуьйтуш. Я аьлча, хьоьга, но, дин тӀелаьцна, собар дила. Дин тӀелаьцна исламский, всё, и автоматически и пайхамаро иш шакъача ял, иза тӀелаьцна. Это всё идёт в пакете, Head and Shoulders, яц? Два в одном, шампунь и бальзам ополаскиватель. То есть всё идёт, всё, что цара лелийнарг автоматически оцу дин царна хьадогӀу. Можно ли жениться на двоюродной сестре дочке? Да, можно. Чтобы вы знали. Многие говорят, как это можно делать, как это. Вы пренебрегаете религией Аллаха субханаху ва тааля. Многие соседние республики Дагестана говорят, у нас это невозможно, как это можно делать? В Дагестане некоторые сёлах говорят, это невозможно, зачем, как это можно? Это религия Аллаха субханаху ва тааля. Если невозможно было бы, пророк не сделал бы это. Пророк обоих своих дочерей отдал замуж за двоюродных братьев. Это были оба сыновья Абу Лахаба. Оба за двоюродных братьев отдал. За своих двоюродных братьев. Они были двоюродные братья пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Фатиму отдал за двоюродного брата пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Сам пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, женился на двоюродную сестру свою, Зайнаб бинту Джахш. Из этого говорит, как это можно? Это наша религия не делается эмоциями. Наша религия Коран и Сунна. И самые лучшие, которые деяния, те деяния делал, которые делал пророк, саллаллаху алейхи ва саллям. Если даже в нём было бы наименьшее что-то запретного, или же непристойного, или же неподходящего, пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, это не делал бы. Пророк и его семья Аллах субханаху ва тааля выбирает на лучшее состояние. Из этого вот наш пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, после этого тоже говорит, как это можно и пренебрегать этому, и ругать этого, как многие азиатские страны тоже, которые это распространилось, что это запретно. Вы не уверовали полноценно пророку, саллаллаху алейхи ва саллям. У вас неполноценная религия. Аллах в Коране говорит: «ادخلوا في السلم كافة». Вы заходите в религию полностью. Не часть, которая вам нравится, взять, которая не нравится, оставить. Полностью надо в религию заходить. И любить то, которое принёс нам пророк, صلى الله عليه وسلم. Алла реза хуьйла оцу костекскичун. И ситуация муха ю хаьий, Дим? Хьо нормальный нохчи Ӏадатча, нохчи кӀант вуй хьо? Нохчи демократический государстве Ӏаш, хьайн по кайфу ма-дарра, проблема яц хьан, хьайна луург леладан дац, только в рамках закона этого государства хилча. Но хьо цхьа шариат юй, государственное устройство, кодекс, уголовный кодекс, цхьа, короче, цхьа, как бы, система юй, цхьа, хӀун яра са иза, ну, как бы, государственный институт, в рамках этого хьо дийца воллай, тӀаккха вай Ӏеламнах хьалабоху, а не просто хьалаамаш, понимаешь? Потому что хьуна, хьан цхьа розовый, иштта шариат ду, цхьа хӀун цхьа розовый долуш, цхьа жимма с фиолетовым оттенком и чуть-чуть такой кисло-сладкий. А иза хьан просто дика ойла ю. ХӀунда аьлча Ӏеламнехан полностью яза а дина, вахдиллина. Не хьан просто лаамаш, хьайниг демократический лаамаш, уьш цхьанна новкъа бац. Хьайна лаахь розовый шариат лелада, хьайна лаахь коричневый даг лелада, это не проблема. Кхетий, хьайна а ма лелада, хьайн ма тов лелада, йиш ю хьан. Ну, если ты говоришь о системе, госсистеме, о институтах, о устройстве, то там твой розовый, он вообще никому не интересен. Там есть своя система, которую тебе сейчас Ӏеламнах сказали. Это? Хазан, и до эц ваххабиш буьйцуш болу ашарийча бойзан. Хазан. Пашарийч, ашарийч, пашийч, пашийч, дукха бу-кх уьш. Ашарийский бонуш бал бен сон, уьш дийцина ша ма бу. ХӀун дина, хӀун дина? И ваххабиш буьйцуш болу ашарийча вайга умус, ашарит умус вай. ХӀинца бал бен сон уьш. Ну, хьо любой кашарит вала, хьо хӀун яздинарг вала, цхьа разница ма яц цигахь. Хьайниг, хьан цхьа розовый, хьайн ашаритский понимание ю, иза новкъа яц, а хьайн иштта коьрта чохь ю те иза, хьайн чохь, хьайн лела иштта. Цхьа проблема яц цигахь. В демократическом государстве аш ву йом, демократос, оцу къомо ша долу хӀума ша решать деш, цара выбор еш, цара иштта лоцуш долу. Оцу метте Ӏаш вуй хьо, тӀаккха хьан пашарит вала, кашарит вала, шахьарит вала, бахьрудит вала, цхьа там без разницы. Если ты свою вот эту систему хочешь в государство поставить, так там уже есть вот системы бехкамаш, то есть хӀокху кхузахь шича яьлла а еза, хӀокху кхузахь хьадуьйцуш хеза кхунна Ӏеламнах. Хьан цхьа кашкарицкий, пашкарицкий гӀоза лелавелла, хьайниг аьлла хӀума дац, но государственное устройство вариант яц. Хьо вуьйцу ашарицкий, хӀун яздина ши бу. Ца вешан хӀуманаш деш ма ву ас. Дуьхьал цхьа а ма ца аьлла, ца далахь соьл воккхо. КъинтӀера вала, просто суна иштта ю уьш, названеш как грибы после дождя, хӀора дийнахь иштта кел-кел юкъа йолуш ю уьш. Хьо нохчи кӀант вуй хьо, хьо законный кӀант ву бах. А вот эти кхетамаш вуй, цхьа пашкарицкий, машкарицкий, и бу бах вообще. Оскорбить ца вина, это говорю, что вообще, а течение цхьа а ма, а демократия цхьа а ма оскорбить ца вина, просто вопрос луш. Конструктивно. Не, а демократия оскорбить, и че, суна оскорбить ца до, проблема. Демократия, идеология яц цунна, чтобы её можно было оскорбить. Суннат лардеш вац цо. Демократия. Собар де, что цхьа хӀума ца кхетта. Демократия из идеология яц. Демократия — это инструмент ю, то есть способ выбора власти, контроля и смещения. Всё. Цунах идеология яц, демократия, и де, важа де ца баха. Оцунна поклоняться де, или хӀокхунна де, или хӀокхунна куьг даккха, куьг баккха, цхьа хӀума ца баха цо абсолютно, кроме одной вещи. Вот таким инструментом, вот отвёрткой, стамеской, херхой, херхицан, можно вот так власть избрать и контролировать, и убирать его. Всё. Кхин хӀума ца баха, инструмент ю. Цундела хьан демократия оскорбить, ему абсолютно не сможет это сделать, оскорбить инструмент, не знаю, молоток, или ещё что-то. А я могу оскорбить человека, который это сделал, молоток примерно? ТӀаккха хьо же персонаш тӀе ваьлла, а хьо цу хьан персона оскорблять деш ма вац. ХӀинца ас коммунизмин, хӀинца коммунизм вон идеологи, боьха идеологи, аш суна коммунист вац, цхьа Иван какой-то, не знаю, Иван Царевич какой-то. Ахь со коммунизм оскорблять ду бохуш, цо оскорбить ца дича, и нийса дац, и публичная идеология ю. Его можно подвергать критику и чему угодно, а хӀара хӀокхунна я родственникаш трогать беш бац, я хӀара ша трогать веш вац. ХӀара просто фанатично цхьа, не знаю, чикахь тхан Ким Ир Сен оскорбить ду вина, со Сталин оскорбить ду вина а бохуш, иштта цхьа яц хӀумаш ду уьш. То есть идеология, оскорбляться дан дезаш дац. Ахь йина яц идеология, хьан гергара а яц, хьан да-нана а яц, абсолютно к тебе никакого отношения не имеет. То есть за идеологию ты не можешь оскорбляться от слова совсем. Религия, агностик. Агностик бохург, это позиция мудрого наблюдателя. То есть сайн цхьа доказательстваш гойти, ас хӀара нийса ду олу, да, согласен, что это правильно. Сайн и ца гойти, суна ца хаьа олу. Асан, Тесла, Пашкарич муьлш бу? Муртазалич муьлш бу ца хаьа суна, Мадхалич муьлш бу ца хаьа суна. Падхалимаш муьлш бу ма хаьа суна. Ни в ком я из них не разбираюсь. Ни в коммунистах, ни в религиозных каких-то сектантах. Абсолютно разницы яц, это какие-то идеологические течения. Ӏуьйре дика хуьлда шун, кӀентий. ХӀинца ладугӀуш вара, Дым. Со вала лаьаш вара, цо хӀинца а элира оскорблять хӀунда деш ю цо хьан течение хӀума. Цо олучу хенахь шен дагахь хьуна новкъа хьовзам бу аьлла хир дац хьуна цо, хӀинца муха олу оьрсийн маттахь культур-мультур олий. Цхьа эцу кепара хӀума хила хир ду хьуна иза, цхьа дагана тӀе а ца лоцуш ладогӀал хьуна. Интересный хӀумаш ду хьуна дуьйцу наха. Хьо нахана извиняться дина а вер ма вац, если хӀора дуьнен чу шорта идеологиш ю. Анархисташ бу, я не знаю. Хьан багара эр мел даьлла долу дош, короче, извиняюсь, может, цхьана кхечу маттахь боьха хӀума хила мега ба? Изуиташ боьха хӀума шера, тут же цхьаъ хьакхоссу, ахь изуиташ хӀу ала валар эр ду. Ас эр ду, иштта цхьа, не знаю, протестанташ бац, цара цхьа хӀума динера аьлча, хьакхоссур ву соьга, хӀа, хьо протестант. И публичный идеологиш ю шуна, шу частную собственность яц шуна. Короче, тема европеизировать. И цхьана воккха саго, вай Нохчийчохь цхьана воккха саго элира, и Кафирун сура дац, и вай нохчашна деша ойла хьаза ду аьлла. Разжуй, что это значит? Да, Ибрахим, тхан юьртахь дара хьуна, тхан юьртахь дара хьуна. Что так, таги царна лела мегар, короче, вай тӀелоша ду баккхаш бай, нормально тема хир ю-кх. Асан, Тесла. Тесла, ахун шен халиф голубой хила мега хаьий? Не, не, цу идеология обсуждать деш вац цо. ХӀинца большинство нах буй, собар де, Дим, хӀинца большинство нах вац, хӀинца жуьликаш хуьлий или насильникаш хуьлий, большинство нах. То так и не надо, хьо цара хӀу дан вала ца кхета. Если большинство нах и хӀума тӀелоцуш хилча, значит, эти люди вот такое заслужили. То есть 80, 20% ца дац дезаш, 80%. 20% ца хаьа суна хӀу дан деза. Но хьан дуьйцуш йолу и вот и фантастические идеи, 80%, 20% пустак чу дари, 80%, 20%. Решить сама там не будет верным решением, 80 IQ, такой, конечно, конечно, может не быть верного решения, но хьакъикъи способ я тебе хаю. Как это? Собар, собар. Собар судим. А хьоьга только что вот кхузахь уже кхо шо ду, то и хӀума дуй, цхьаъ вац цунна, ваьлла, короче. Есть только один способ управления с государством. Он плохой, у него есть недостатки. При помощи демократии можно какую-то тварь выбрать, а цунах застрахованный вац. При помощи демократии даже один раз исламисты к власти приходили, то есть гражданский тӀом болуш. То есть от этого цхьа гарантия яц. Но кхин инструмент, кхин инструмент. Придумать йина яц. Всё остальное это хьол цхьа банда яц. Цара ВаӀидал хьа лоций шай и уьш шайн кога кӀела а бохкий, и потом шайн берашна передавать деш иштта дӀабуьйцу, короче. Это называется бандитское государство, то есть монархиша уьш бандитский государство ю, диктатурша бандитский государство ю, цхьа система яц цигахь. Это просто какие-то люди по закону, по праву сильного захватили власть. А система существует только одна. Это демократия с недостатками. Теперь хьайца кхин система бах альтернативная демократии. Милох ю и? Милох ю ба? Да, альтернатива демократии есть какая-нибудь? Есть, конечно. Да, Бог. Таса, саца хаттар дайта, жин вопрос. Маршо, сбивать тён, хьо дика тоха веана, доккха дига а дахьаш, зайти. Собар дила минута. ХӀу система? Ой. Мубара. Система дийца, хӀу демократия суна, со миска саг ву, суна цхьа рычаг ло, и власть харжий, и контроль лей, дӀаяккхий. Тут хьайн цхьа кхин система ю бах, хӀу система? Можно примерно баху. Скажи, пожалуйста, сайгал хӀуманна дийча, хӀуманна чӀогӀа ас дийчи тӀехь гӀертара вац, потому что ты этого не примешь. Скажи, пожалуйста, нохчи вай бусулбане правление, хьайн цхьа вуха хеташ долу хӀу дара, например, возьмём турецкое правление, Османская империя. При дворе этого турецкого... ХӀинца хаттар делла кхуьга, хӀинца хаттар делла кхуьга. Собар де, собар де. Хаттар жоп луш. При дворе турецкого султана было 200, точно если не помню, 220 евнухов, то есть и олуш хаза дац, и мужское движение полностью дӀаяьккхина, оскопиттина. И они охраняли гарем этого султана, где было, если я не ошибаюсь, то ли 300, то ли 280, в общем, столько-то жен. И вот этот халиф, он вот занят вот этим своим гаремом, там, иногда он этот, из окна своего дворца может отстреливать проходящих людей, там, аркебузы, короче. Потом, и хӀума дац, представь, нохчи, оцу заманахь цхьа нохчи вуй, нохчи живут по плоской иерархии, вооружённая демократия, каждый равен другому. И мы посылаем какого-то нохчи, не знаю, милхар, леча, куьйрухар ву и. И леча вохуьйту вайша, хьажа оцу цигахь, хӀу ду цигахь оцу Османской империи. И хьавеача, у него волосы вот так поседевшие и ставшие дыбом были бы. Нах бухуши, на рынке рабов, евнухши, вся эта вонь в дворце, эти конкубайнши, вот эти невольницы. Вот тут къахьди хӀу ду, хӀу. И причём и миска саг вуй цигахь, цунна цхьа а рычаг яццахь, и халиф вуй, цунна хьо харц ву али, и дӀаваккхий, или как-то от него убежать. Хьо цунна лай ву полностью. Тесла, Тесла, хьуна ага хила лаьара при дворе, ага. Со ага ца лаьара, потому что со всё равно заложник хуьлу оцу халифин. Цунна цхьана цӀеххьана. А паша, хьайн паша елча, паша. Собар де. ХӀинца и вай цӀахь муха ду, хӀинца ахь настроение угадать де еза-кх вай, главный, Путинс гӀоттинарг вац. Вот иштта оцу халифе настроение угадать дан дезаш ву хьо. А вдруг у него там в этот момент зуб болит, короче, и хочу я, короче, я ему под руку попадаюсь. Да вы отрубите этому голову, короче, а вообще, понимаешь, и тот не рубит голову. То есть это чудовищная диктаторская система, цундела и Турция яхка или под конец. Эта империя настолько прогнила, страшно прогнила она из-за того, что там системы, даже не было системы сдержек и противоречий, то есть противовесов, как в Европе. 600-700 лет дуьнен просто дика ког биллина. Нет, дуьнен ког биллина ца лелла, хьол Северной Африки, Ближний Востоки, Сирии, ну, хӀара Черноморск. И меттиг керахь латтина цара, короче, и всё. А потом, когда на 350 лет книгопечатание запретить дина цара. То есть и киферский цхьа штучкаш ю бохуш, короче. То есть она не имела никаких шансов развиваться. А плюс ещё ислам мо сурташ ца дохкийта. То есть невозможно делать справочники и передавать знания. Тесла, ты же в курсе, когда они, османы, это, халифат, подплывали к Испании, туда на кораблях, испанцы выходили навстречу и стояли и говорили: «Возьмите нас, сломайте нас полностью, мы хотим, чтобы вы нас захватили». Потому что быть захваченным как бы османским халифатом, это было, я считаю, ну, в почёте. Давай вернёмся назад, обратно к этому. Ахь цхьа система ю бах, но хьо система юьйцуш вац, ахь суна цхьа какое-то правление хилла туркаши бах, то есть туркские сельджуки, правильно. ХӀун система хилла церан, хӀинца юьйцур яра, я там не вижу системы, я вижу там какую-то успешную банду монголоидов, захвативших европейское государство. Именно и пример я ваш реальный государство. Я раз хила дийцан хьаза, и государство, цхьана и государство, еврейш хилла, христианш хилла, мусульманш хилла, кхивик хилла, язычникш хилла, греческий язычественный. Не рассказывай мне про просто Османскую империю, собар де. Айдалин влиять дан хӀу инструмент ю, миска саг вуй хьан юьйцуш йолу Османская империя. Какой у простого человека способ влиять на власть? ХӀу ю цигахь? ХӀу инструмент ю цунна? Или яц и? Ну, хӀинца примерно стаган на власть влиять любая инструмент ума. Да, демократия на том основывается. Её преимущество в том, что народ, миска стаг вуй, который этот, имеет раз в 4 года там, или 5 лет влиять на власть, выбирать себе власть, или импичмент выносить, или отзывать своего депутата. Цхьа рычагаш ю-кх царна елла, короче. Конечно, не идеальный, но цхьа рычагаш ю-кх царна елла, и хӀума де. А вот хьан юьйцуш йолу империя, и цу нах хьа а луьйцуш, церан и движенеш дӀа а йохуш, шена евнухиш беш, шен и гарем ларъюьйцуш цаьрга, короче, и хӀума лелош, хьан хӀун инструмент хилла церан? Специально хилла. Хилла, хӀун хилла? Чтоб служить, иштта лаьаш тилиерш нах хилла хьан. Ца хаьа суна, дальше. Да, да, короче, положение. А, щас, шайна харакири йогӀуш, иштта, мы хотим, о. Хочешь, бац, у нас есть халиф. Знаешь, что вот и султан вари, и Миллер, и Селим Великолепный. Вот цхьа чӀогӀа завоевание шина, а вот его внук, по-моему, он вообще там пьяница был, и в этих турецких хрониках упоминается как, короче, великий пропойца. Великий пропойца. Цо массо а завоевание пропитано, пропитано, и къаркъа а молий, цо из окна, и вот Истамбулехь, и тӀехболуш, царна топ етташ хилла. И мушкет, и дульнозарядный. И етташ хилла до того там, и он там всё про это, олуш хаза, просрал вукхо йина йолу завоевание. То есть там нету системы контроля власти. От слова совсем система яц цигахь. Приведи что-то другое. Ты там рассказываешь, что где-то там какой-то халиф дика хилли, где-то там какой-то Тесла, иман чохь волу халиф нийсвала ма мега цигахь. Ну, вай лотерея ловза ма ца бахи вай, ну, система йохуш бу хьоьга. Себя просят какую-то систему контроля власти миска сагана. Таким людям, как я, вот как милуку чохь, короче, Макс Че и Маршой. Вот мы собрались, тхо цхьана чубоьхка, бараьхка чубоьхкина, и тхуна, короче, йиъ булка бепиг еана тхуна. ТӀаккха вайна тхуна цхьа способ еза это всё поделить. И у нас есть способ демократический только, короче, взять и всем поровну. Но можно и закон джунглей, маршал вац, цо хажа а оьций, соьца договориться дой, тхойшимма оцу Лечини, Удузини, Абазини коьрта гӀажа а тухий, и дерриг бепиг шайна дуттахь, тхойши халифаш хуьлу цаьршинна. Но со визир хир ву, и халиф хир ву. И мы там свою власть устанавливаем. И хӀумаш дийца ца бахана хьоьга, короче, бандитский. Пример ялош, вот идеально хила аса ма ца баху, идеально там, мел ду, идеально там, арара, идеально. Вообще, я, знаешь, что хьажа, закон власти — это не система. Чи хьалос, Нохчаша хьуна хьайн жизни, истори, демократи хега хьайн жизнехь тӀелоцур яц. ХӀунда аьлча уьш дукхахберг 300-400 лет уже бусулба нах бу уьш, хьабохуш бу уьш. Они не примут это, понимаешь? Либо тӀам царна дан деза. Демократи тӀелоцуш яц. Понимаешь? Ахь царна и тӀелаций, ца лаций выбор елча, хьо уже демократи луш ву царна. Хьуна выбор луш ма ву хьо царна. Демократия и есть выбор, инструмент выбора аьлла хьоьга. Кхетий хьо? Хьо цхьана нохчичу тӀе а вахана олу, хьуна хьайн Ӏедал харжа а хоржуш, контролировать деш, и цо, и коррупция хилча, провороваться деш, дӀа а доккхуш, лей, аьлча ахь баккхуш, хӀа, Нохчичо, свобода. Ибрахим. ХӀун эр ду хаьий, нохчичо хӀун эр ду хаьий? ХӀа, хӀа, ца лаьа, суна сайн тӀехӀоттийна барин я, суна сайн хуур дац. Демократия цхьа и кхетча, и хӀун ю, короче, и всё равно, что ас хьуна цхьана куьйга буьззина деши ло, и другой куьйга ас хьуна кусок говна олуш хаза дац, навоза даю. Вот иштта разница между демократией и диктатурой, захватом власти. Давай, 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 формат демократический, там такой-то, что ши апостол, мила ши, Ибрахим, Тесла, давай, давай. Они разрешают, типа, свободные, примерно, и партии, именно бусул, как вот, закон сами, да, деза. Вы просто По нашей, смотри, смотри, собр де, собр де, собр де. По нашей конституции все идеологии, во-первых, идеология во главе государства устанавливать официально ни одну идеологию нельзя. Во-вторых, идеологии, которые, партии, которые призывают к национальной, межрасовой и межрелигиозной розни, короче, полностью запрещены. И Ибрахим си, Тесла си, Дудаев ши, цер магуш дац. Цер магуш. Собр де, собр де, собр де, собр де, собр де, собр де. Ты вопрос задал, тебе отвечают. У нас по нашей существующей конституции, которую наш народ принял, там нету таких каких-то возможностей, чтобы в этом государстве устанавливали идеологии и создавали партии, которые призывают к национальной, межрасовой, межрелигиозной вот этой, ну, короче, разногласия. Шовинизму, короче. Розни, розни, розни. Да, да, розни. Основная статья одна из них: никакая идеология не может быть во главе государства. То есть никакой ЛГБТ, никакой ислам, никакой коммунизм, никакая идеология не может быть во главе государства. Да, да, и также прописано, что религиозные объединения отделены от государства, занимаются своими там молебными, своими полезными для общества делами. А точно так же в статье 43 в Конституции у нас прописано, что гражданин Чеченской Республики имеет право исповедовать любую религию, какую он хочет, или не исповедовать никакой. То есть и ма дуй хьоьга дуьйцург, хьо любой хахла битти, кхакха бисти, хӀунадин битти, митти, хьо милла а валахьа, а хьайна иза лела а деш, нахана навязывать ца деш. Хьуна Ӏа тӀехь, хьоьга цхьаммо хӀума а ца баха вовшах. Хьо нагахь санна дӀавола, хӀара массарна а сакхетам установить бен, кхузахь цхьа хӀунадинарг бен, са хӀунадин Ӏеламнах, цхьа хӀунадин мила ву иза, Хьабаша вуй, Къашкъалани вуй, Ишкъулани вуй, короче, Фиккул вуй, Миккул вуй, Сазан вуй бохуш, хьо дӀавола, тӀаккха цигахь уже дов долу вай. И если ты не знаешь, у нас с 90-го, можно сказать, уже, ну, в 91-м уже сформировалось полностью государство. С 91-го по 4-й чеченцы прожили в нормальном демократическом государстве, пока русские на нас не напали и потом нас, короче, не радикализировали. Свобода, мудар ас дӀагойту при демократии, цхьана минотан ас сатво. ХӀа, нефть лечкъош, и уже шарӀ дӀахӀуьттича дара. И после Первой русско-чеченской войны ши жамаӀат ши, шариӀат ши. Абсолютно не важно. Не надо на какой-то конкретный пример пускать. ХӀа-хӀа. Демократия ахь лела ца йича, ахь демократия соблюдать ца йича, демократия бехк бац. То есть не надо вообще про людей говорить. Мы говорим о системах. Демократия хӀокху хенахь хилла хьуна. Ас бах, муха хилла, извини меня, когда цхьамма стаг отдельно меттиг хьал. Свободно, дӀагайтитиш, Чеченский республики. Это не играет. Демократически. Демократия, а и соблюдать йича, ца йича, это она вне этого вообще. Ха-ха. Тесла, дӀагайтита цунна просто при демократии. Да, площадка для спекуляций не нужно.